א גוטן מועד יעדער איינער. קודם כל ברשות און ס'איז א כבוד צו רעדן פאר אזא חשוב'ע ציבור. שטיי מיר יעצט אין פסח, זמן חירותינו, אין די צייט ווען כלל ישראל איז געווארן אויסגעלייזט פון מצרים. ס'זענען אבער דא אידן וואס היי יאר תשפ"ה האבן זיי זייער אנדערש געזאגט דעם חייב אדם לראות את עצמו, ווייל זיי האבן עס ממש געזען ביי זיך. כ'האב געהאט די געלעגנהייט די יאר צוויי מאל אראפצוגיין צו גואטעמאלע און זען וואס גייט דארטן פאר מיט לב טהור, מיט די ילדי לב טהור, אלעס וואס איז פארגעגאנגען, די קינדער וואס זענען יעצט אין די shelters, צוטיילט פון די עלטערן, די קינדער און די משפחות מ'באקומט בסייעתא דשמיא ארויס. כ'האב געהאט די געלעגנהייט צו זען פון די נאנט די געוואלדיגע ארבעט וואס די עסקנים וואס שלאפן נישט יום ולילה, רבי משה העשל שליט"א, רבי אברהם גרינהוט און אנדערע לייגן אריין כדי צו קענען זיכער מאכן אז יעדן קינד און יעדע משפחה זאל קענען ווערן באפרייט פון די הענט פון לב טהור און קענען אנקומען אל המנוחה ואל הנחלה צווישן היימישע אידישע קינדער. די נושא איז געווארן זייער אויפגעשטורעמט ביי כלל ישראל איבער די לעצטערע חדשים, און בסייעתא דשמיא היינט וועט מען אביסל צולייגן סיי איבער ווי אונז שטיי מיר יעצט, און אויך אביסל איבער די היסטאריע וואס ס'גייט פאר דארט און אלץ וואס איז אריבערגעגאנגען. סאו האמיר דא היינט מיט אונז טאקע העסקן הדגול ר' אברהם שי' העשל בלום שליט"א, וואס איך קען מעיד זיין פון די נאנט, אפילו ער האט מיר אריבערגערופן דארטן און האט מיר געברענגט דארטן, וואס מיט דעם וואס ער איז זייער א ווארעמע מענטש און איך שטעל מיך פאר ער האט מיר זייער שטארק געוואלט מכניס אורח זיין און מיך מאכן פילן היימיש האט ער נישט געהאט די צייט פאר דעם, פון די מינוט כ'האב געלאנדעט האב איך געזען דעם איד פון איין case צום צווייטן לויפנדיג פון איין טיר ביזן צווייטן אין געריכט הייזער זייענדיג פארנומען, ווערנדיג נאכגעשריגן נאכגעשטופט נישט קיין חילוק ס'גייט אים נישט אן ער גייט אן מיט זיין עבודת הקודש. און פון דא האבן אונז צוויי חשוב'ע יוצאים וואס זענען געווען אין דעם מקום. אונז האבן דא ר' מענדל לאווער און שלום שכנא האראוויץ, צוויי חשוב'ע יוצאים וואס זענען ארויסגעקומען פון דער פלאץ, און פון זיי וועט מען קענען הערן אביסל איבער די היסטאריע און וואס זיי אליינס זענען אריבער. כ'וויל אנהייבן מיט ר' שי' העשל. איידער איך גיי סיי וואס איבער היסטאריע אדער איבער די שלשלת, וויל איך פרעגן דאס וואס זייער אסאך פרעגן יעצט, ווי שטייט מען יעצט? זעט מען טאקע דען יוצאי לב טהור אזוי ווייט אויף די גאסן? ווי האלט מען? וואס גייט יעצט פאר? ברענגט מען זיי ארויס? קומען זיי ארויס איינער נאכן צווייטן? איז האט זיך עס אפגעשטעלט? איז געווארן עפעס פארפלאנטערט? ווי שטייט מען היינטיגע טעג? צוגיין גראד צו די תשובה, ס'איז נישט קיין זמן יעצט נאכצוזאגן דברי תורה מיט אלעס, א קליינע הקדמה וועל איך מאכן אפילו די שואל האט נישט געפרעגט. באמת ס'איז נישט קיין, ס'קען זיין ס'איז פאר מענטשן אין א געוויסע זין א, מ'רופט עס א אונטערהאלטונג, כ'ווייס פאר חול המועד, ס'איז שיין צו הערן, ס'איז אינטערעסאנט צו הערן. ליידער ליידער איז די מעשות וואס מ'רעדט יעצט נאכנישט קיין history, ס'איז נאך מעשות וואס ס'גייט נאך אן מדי יום ביומו, ס'איז מעשות וואס כלל ישראל עכ"פ פון נאכן צווייטן וועלט קריג איז נאך נישט געווען אזא זאך אז מענטשן, כ'גיי אויסרעכענען נעמען, צורר היהודים, משה חיים צבי מלכה, ימח שמו וזכרו, א אינגערמאן וואס איז 24 יאר אלט, ושותפו עמו יואל גאלדמאן וואס איז אויך נישט קיין סאך אויך די עלטער, און זיין דריטע שותף משה יודא לייב אלתר. בצירוף מיט א איד וואס זיצט אין תפיסה דא אין אמעריקא הייסט יעקב נחום וויינגארטן, פיר אינגעלייט וואס ס'איז נאך נישט דא א מענטש עכ"פ זייט די צווייטע וועלט קריג וואס האט פארגאסן אזויפיל אידיש בלוט, וואס האט אויסגעפייניגט אזויפיל נפשות, און מ'רעדט נישט יעצט אז ס'איז אריינגעגאנגען, מ'האט געהאט א סכסוך, מ'האט זיך צוקריגט, מ'האט זיך צואמפערט, און א מענטש פארלירט זיך, ער טוט ווילדע זאכן, מ'רעדט פון נעמען קינדער, באלד הערן אביסל, מעט מן המעט, נעמען קינדער פון קליינווייז אן, זיי אויספייניגן מיט עינויים קשים ומרים וואס איז נישט דערהערט געווארן ביי כלל ישראל, איך זאג עס בלתי שום ספק. ס'איז מיר אויסגעקומען צו הערן איבער דרייסיג מיינערס אונטער אכצן יאר וואס זיי פארציילן וואס מ'האט מיט זיי געטון, וואס זיי זענען דורך, און א חלק דערפון זענען נאך נישט ליידער ארויסגעקומען לחירות. במשך די תקופה וואס מ'איז עוסק אין די ענין האבן, פארשטייט זיך אלעס איז געגאנגען מ'וועט שוין באלד רעדן מצד הרבנים, איז געווען זייער אסאך רבנים וואס האבן זיך פארבינדן, ס'איז געווען א שטורמישע זאך, די גאס איז געווארן אויפגערודערט, די רעגירונג האט אוועקגענומען קינדער פון עלטערן, מענטשן האבן נישט געוואוסט וואס גייט פאר, און זייער אסאך רבנים האבן גערופן אז זיי ווילן הערן וואס ס'גייט פאר. ווער ס'האט גערופן איז די תשובה געווען איין זאך, אויב זאל אני הקטן פארציילן וואס דארט גייט פאר, עט יעדע מענטש אראפשניידן דערפון לכל הפחות פופציג פראצענט. און איך וואלט אויך אזוי געטון ווען איך הער די מעשה פון א צווייטן אפילו יענער זאל מיר זאגן איך בין דארט געווען כ'האב עס געזען בשעת מעשה. ס'איז נישט מעגליך פאר א מענטש א בר דעת אז ער זאל קענען באגרייפן און גלייבן וואס מען טוט דארט מיט די קינדער, נישט קיין מקריות מדי יום ביומו וואס מען פייניגט אויס קינדער, נישט ווייל זיי האבן חס ושלום עובר געווען עפעס א מנהג פון כלל ישראל, צו חס ושלום עפעס א לאו, מען רעדט פאר על לא עוול בכפם, גייען זיי דורך עינויים וואס ערוואקסענע מענטשן וואלטן נישט דערהויבן דורך צו גיין, און יעדעס קינד וואס קומט ארויס פון דארט און ער איז געזונט פיזיש און גייסטיש איז איין תשובה אז דער רבונו של עולם האט אים אפגעשוינט, און ליידער איז עס טאקע נישט ביי יעדעם מקוים געווארן, ליידער, ס'איז דא נעבעך קרבנות וואס זענען נעבעך יא בארירט געווארן. איז פאר איך גיי צו צו די שאלה וואס ער האט געפרעגט וויל איך זאגן, ס'איז חול המועד, ס'איז נישט קיין זמן אבילות אויך נישט, אבער די סיבה פארוואס איך האב, מ'האט מיך געבעטן פאר יום טוב אז מ'זאל מאכן די שמועס, איך בין נישט דער מענטש וואס זוכט וויאזוי מ'זאגט זיך אויפצושטעלן צו רעדן מיט אלעס, אבער איך וויל איין זאך וויסן, דער רבונו של עולם מסבב כל הסיבות האט אזוי געפירט אז איך זאל אנקומען אויף גוואטעמאלע, איך בין מיין לעבן נישט ארויסגעפארן פון די לאנד פון אמעריקע, איך בין איין מאל אין מיין לעבן יארן צוריק געווען אויף א פליגער אויף א קורצע נסיעה אין אמעריקע, איך בין די לעצטע זעכצן וואכן געווען אין גוואטעמאלע א גאנצע וואך משבת לשבת, און אזוי ווי איך האב געזאגט, איך האב אויסגעהערט לכל הפחות דרייסיג מענטשן וואס זיי האבן מיר פארציילט בדידי הוה עובדא. וויל איך זאגן פאר כלל ישראל איין זאך פאר איך גיי אריין צו די שאלות וואס ער האט געפרעגט. איך וויל נישט אפגעבן קיין דין וחשבון פארן רבונו של עולם אז איך האב נישט מודיע געווען פאר כלל ישראל וואס דא גייט פאר. די התחייבות, די. די מעשות וואס מען קען טון און מען טוט צו ראטעווען די קינדער איז נישט אין גענוג הענט. איך וויל מודיע זיין פאר כלל ישראל, ס'דא א לאנד אויף די כדור העולם וואס הייסט גואטעמאלע. אין גואטעמאלע איז דא א קהילה וואס רופט זיך לב טהור און זיי האבן נאך נעמען וואס זיי רופן זיך, ס'איז נישט נוגע. איך וויל מודיע זיין פאר אידן, איך זאג עס כלי ראשון, און יעדע איד וואס וויל זיך עס איבערצייגן קען זיך אויפהייבן, די border איז אפן, מען לאזט אריין יעדע איד אין גוואטעמאלע, און איך וויל טאקע ארויסברענגען לשבח, כאטשיג איך בין אפשר נישט ראוי דערצו, אבער אנהייב איז לב טהור ארומגעגאנגען צו אלע רבנים און אנגעדרייט אז מען האט אוועקגעכאפט קינדער, גארנישט, אומזינסט, מען כאפט אוועק קינדער פון עלטערן, און זיי האבן ארומגערופן רבנים, איז געגאנגען הגאון הצדיק דער סאטמאר דיין אין אנטווערפן וואס איז באקאנט טוט שוין אזויפיל יאר, ער האט באקומען די call, ער האט אונז געקאלט אינמיטן די נאכט, ביי אים איז עס דארט אין אנטווערפן געווען טאג, ער האט אונז אויפגעוועקט אינמיטן נאכט פיר אזייגער, האט ער זיך גענומען באמבערן די טעלעפאן, עס איז געווען נאך א נאכט וואס מען איז אויף געווען א גאנצע נאכט פארנומען מיט געוויסע השתדלות פאר די קינדער, און ער האט אונז אויפגעוועקט פיר אזייגער פארטאגס אז מען האט אים געזאגט אוועקגענומען קינדער מיט אלעס, ער פארט אויפן פליגער, ער וויל וויסן, ער וויל קומען, ער וויל זען וואס דארט טוט זיך, ער איז אהינגעקומען, ער האט נישט ער איז נישט געקומען, די call האט ער נישט באקומען פון אונז, ער האט באקומען די call פון לב טהור אזוי ווי זיי האבן ארום געקאלט כ'מיין צענדליגע רבנים וואס וואס איך ווייס, איך ווייס נישט וויפיל נאך. ער איז אנגעקומען אהין, ער איז געזעצן און ער האט פארברענגט מיט פינף בחורים, אינגעלייט, בחורים, ס'איז איינס. ער האט זיך אויפגעהויבן פון דארט, אונז האבן אים געזאגט, גיי לב טהור איז דא, גייט שמעו בין אחיכם, גיי אריבער צו זיי, איך גיי נישט צו זיי אריבער, איך וויל נישט הערן פון זיי גארנישט, און פון דארט איז ער ארויסגעקומען צום ציבור, וואס האט באמת שטארק אויפגעוואכט דעם ציבור אז מ'זאל וויסן וואס דא גייט פאר. איך וויל זאגן פארן ציבור, און כ'האף מיט דעם וועל איך יוצא זיין מיין חיוב כלפי שמיא, מ'טוט נישט גענוג וויפיל מ'קען טון און וויפיל מ'דארף טון. מ'רעדט נישט דא, נישט אז ווען מ'רעדט פון פרעמדע, צו ס'איז פון אנדערע קהילות, קינדער וואס קומען פון. נישט קיין חילוק, ס'האט זיך שוין געווען ביי כלל ישראל, ס'איז געווען אין צרפת און מ'האט איבערגעדרייט צוזאמגענומען געלט און געמאכט און געטון, נישט אז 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 זיי זענען עפעס ווייניג, כ'וויל אבער זאגן אז א גרויסע חלק פון די קינדער רעדט מען פון היימישע ערליכע חסידישע פרומע שטיבער, אונז האמיר דא א א בחור וואס זיצט דא, שלום שכנא, א בן אחר בן פון די הייליגע של"ה הקדוש, ער איז א האראוויץ, ער איז א לוי, בן אחר בן פון די הייליגע של"ה הקדוש, ער איז א אייניקל פון די בעל שם טוב הקדוש, וכו' וכו', איז דא דארט משפחות פון ערליכע שטיבער, ליידער איך האב אויך דארט משפחה וואס זענען דארט, ס'איז דא פון די שארמשע משפחה וואס זענען דארט, וכו', אז דא נאך פיל מיט ערליכע משפחות, וואוילע משפחות, וויפיל מאל מאכט זיך ביי כלל ישראל ליידער אז מ'דרייט איבער א שטאט, ס'מאכט זיך א נעבעך איינער גליטשט אוועק און מ'דארף אוועקנעמען די קינדער פון די עלטערן, צו ס'איז א מאמע צו א טאטע דער אייבערשטער זאל אפהיטן און מ'דרייט איבער א וועלט. כ'וויל זאגן פאר כלל ישראל, קיינער זאל נישט טראכטן אז יא ס'דא א סכנה מ'טוט, מ'טוט נישט גענוג, ס'איז נישט מעגליך נאכצוקומען די ארבעט וואס מ'דארף טון צו ראטעווען די קינדער. יעצט זאל איך צוריקגיין צו די שאלה, דערמאן מיך נאר די שאלה. די שאלה איז ווי אונז שטיי מיר יעצט ווייל אזוי ווי איר האט יעצט דערמאנט אז ס'איז נישט מעגליך אנצוקומען ווייל נישט קיין חילוק ווי פרימיטיוו זיי זענען און ווי צופלויגן זיי זענען, ווען ס'קומט ווען מ'וויל זיך מיט זיי שלאגן שטעלן זיי זייער א שטארקן קאמף קעגן, איז ווי שטיי מיר אונז טאקע יעצט אין די די קאמף מציאות קעגן איז אזוי, לב די טהור? מציאות ווי ס'שטייט יעצט, כ'על גיין א ממש אויפן שפיץ גאפל, ס'איז זייער שווער, ס'האט אונז אויך זייער לאנג געדויערט ביז אונז האמיר פארשטאנען וויאזוי די סיסטעם, די יעדע לאנד האט זיך זייער דזשאסטיס סיסטעם פאר יעדע זאך וויאזוי ס'גייט צו, אין גואטעמאלע איז עס, זיי האבן א דזשאסטיס סיסטעם, זיי האבן געזעצן, זייערע געזעצן זענען נישט נישט אזוי ווייט רחוק פון א נארמאלע ציווילע לאנד, ס'איז מער די ביוקראטישקייט, די צוקראכנקייט און די שטאטקייט ווילאנג זיי נעמען טריט צו נעמען זאכן אין די הענט, אבער נישט אז זיי האבן נישט קיין געזעצן אדער זיי קוקן אוועק פון זאכן. כ'וועל געבן א דוגמא. ווען ס'קומט אריין א א קינד און פארציילט פאר די דא איז די טשיילד פראטעקשאן דא אין אמעריקא, ער פארציילט וואס ער גייט דורך אין שטוב, קינדער פון דארט זאלן עס פארציילן דא אין אמעריקא, וואלט אויפן פלאץ די עלטערן ארעסטירט געווארן, און די קינדער וואלטן אויפן פלאץ געגאנגען צו די גאווערמענט, די גאווערמענט וואלט אפירגעזוכט פארשטייט זיך א משפחה צו ס'דא ווער ס'קען נעמען דעם קינד. דארט, זייער סיסטעם, דארפן זיי דורכגיין זייער א לאנגע אינוועסטיגעישן עס מברר צו זיין על בוריו, און זייער סיסטעם איז בעצם אוועקגעשטעלט שטאט, און דאס שלעפט זייער אסאך צייט, יעדער איינער ווייסט די קינדער זענען שוין אין שעלטער פון פרייטאג ערב שבת חנוכה ביז יעצט. וואס דאס איז זייער א ווייטאגליכע זאך, ס'איז א זאך וואס קיינער זוכט נישט די קינדער זאלן זיין, ס'איז נישט קיין פלאץ פאר די קינדער צו זיין, און די קינדער זענען נאר דארט מיטן אייבערשטנ'ס הילף אז זיי זאלן קענען אנקומען צו די צו א נארמאלע לעבן, און ווי מען שטייט יעצט אויף די מינוט אויף די שאלה וואס האסט געפרעגט איז אזוי, מען האלט יעצט אינמיטן די קאורטס דארט, דאס איז אויך א חלק פון די גואטעמאלע חלק, נאכאמאל, אזוי ווי איך זאג, די לאנד שטעלט זיך פון זייער זייט אויס, לויט זייערע פרינציפן, שטעלן זיי זיך מורא'דיג שטארק אוועק פאר די גאנצע זאך, זיי זענען באמת דא, זיי ווילן די זאך זען צובראכן עד לעפר, זיי ווילן די זאך זאל זאל אונטערגיין, זיי ווייסן אלע קריימס וואס דארט גייט פאר, זיי זענען נישט מסופק דערין. אין אמעריקא און אין בדרך כלל אין די ציווילע לענדער איז דא געזעצן אויף א קולט. ווען ס'איז דא א קולט אין אמעריקא אליין איז דא יעצט ווי מ'שטייט יעצט הונדערטע קולטס, מ'רעדט אין די גויאישע גאס, א קולט קען זיין אויף די אופן אויף יענע אופן, נישט קיין חילוק וואס די פרינציפן אין די קולט איז, אבער הכוונה ס'איז דא געזעצן אוועקגעשטעלט איז ווי למשל אז איינער, לאמיר זאגן אז די קולט ווערט אנערקענט ביי די רעגירונג אלס א קרימינאל פלאץ, אלס א פלאץ ווי מען טוט נישט געזעצליכע זאכן, לאמיר זאגן מען פייניגט אויס קינדער, נישט קיין חילוק וואס זאל זיין, איז על הכלל כולו יצא. מען דארף נישט גיין יעצט טרעפן עווידענס אויף יעדע טאטע וואס איז א חלק פון די קולט אז ער האט געטון עפעס א קרימינאל זאך. יעדע טאטע וואס איז א חלק פון די קולט ווערט ווי א חלק פון א קרימינעל זאך, ער פארלירט זיינע רעכטן אויף זיינע קינדער, פארשטייט זיך אויסער אויב ער נעמט די סטעפ און ער לאזט איבער די קולט. גוואטעמאלע רעגירונג האט אין זייער היסטערי נאכנישט געהאט אזא זאך ווי א קולט. דאס איז געווען די שווערסטע חלק אנהייבן מסביר צו זיין, ווייל פונקט אזוי ווי מ'עט באלד הערן מ'עט אריינגיין טיפער, מ'עט באלד הערן וואסערע רציחות, אבער רציחה, שפיכות דמים, וואס מ'טוט מיט אומשולדיגע קינדער, מ'רעדט נישט אז מיט ערוואקסענע מעג מען יא, באט מ'רעדט דא פון קליינע קינדער על לא עוול בכפם, וואס מ'טוט מיט זיי אזעלכע זאכן, ס'לייגט זיך נישט אויפן שכל. נאר וואס דען? איינער וואס ווייסט וויאזוי א קולט ארבעט, למשל די אמעריקאנער רעגירונג, צו די אנדערע רעגירונגען וואס אונז דיעל מיר מיט, וואס זיי האבן אויך סיטיזענס וואס זיי האבן מענטשן דארט, וואס איז די ארץ ישראל'דיגע רעגירונג האט סיטיזענס דארט, און די קאנאדישע רעגירונג, זיי זענען זייער אויסגעקאכט אין א קולט, וואס זיי פארשטייען די גאנצע זאך. איז די גואטמאלע גאווערמענט אזוי ווי זיי האבן נאכנישט קיין געזעץ אויף דעם, מוזן זיי אנקוקן יעדע טאטע, יעדע קאורט, אלס א באזונדערע זאך. סאו אפילו לאמיר זאגן שוין דא לאמיר זאגן לדוגמא זיי האבן שוין צוואנציג קינדער וואס האבן פארציילט וואסערע פייניגונגען זיי זענען דורכגעגאנגען, אבער די צוואנציג קינדער געהערן נישט צו איינע פון א געוויסע משפחה, און ווען עס קומט צו א קאורט פאר די געוויסע משפחה הייבט זיך אן א פרישע דיון צו די עלטערן קענען צוריק באקומען די קינדער. און וועגן דעם קען מען הערן אמאל עלטערן האבן צוריק באקומען קינדער, ווייל דאס איז זייער א דקות'דיגע זאך, ווייל דו מוזט האבן אויף יעדע משפחה, יעצט אזוי, בעצם איז דא אויף יעדע משפחה וואס מען קען זאגן קריימס אויף יעדע משפחה, ס'טייטש, כ'וויל זאגן א וויכטיגע זאך וואס כ'האב געהאט צו זאגן פארדעם, מ'זאל קיינמאל נישט דזשאדזשן און טראכטן אז די עלטערן זענען דא שולדיג עפעס. די קינדער גייען פארציילן עפעס, נישט קיין חילוק וואס זיי פארציילן, מען זאל וויסן זייערע עלטערן זענען באמת אומשולדיג. מ'וועט באלד אביסל אריינגיין וואס ס'ליגט זיי אין די מח וויאזוי זיי לאזן צו אז מ'זאל טון מיט זייערע קינדער אזעלכע זאכן, אבער באמת זענען שולדיג די פיר רשעים, די רוצחים וואס מ'האט פריער אויסגערעכנט. זיי זענען שולדיג אין אלעם. די עלטערן מיינען אז זיי טוען די רצון השם. וויאזוי? דארף מען אביסל פארשטיין וויאזוי א קולט ארבעט, וואס מ'גייט נישט אריינגיין דערין ווייל די הזמן קצר און מ'וועט נישט אנקומען דערצו. אבער על כל פנים איז ווי מ'שטייט יעצט איז דא פעמילי קאורטס וויאזוי ס'רופט זיך, מ'גייט אין פעמילי קאורט, וואס דאס איז אויך א חלק פון די שוועריקייט, בעצם וואלט אזא זאך בכלל נישט געדארפט באלאנגען אין א פעמילי קאורט, ווייל א פעמילי קאורט איז מער געווידמעט ווען ס'איז דא א סכסוך צווישן די טאטע און די מאמע ווער זאל האבן די קינדער, נישט ווען ס'אינוואלווד אזעלכע קרימינעל זאכן, אבער דאס איז די מציאות ווי מ'שטייט יעצט. און נאכאמאל, אזוי ווי מ'וועט אם ירצה השם מערערע מאל איבער'חזר'ן, די רבונו של עולם, מ'זעט מ'האט געטון אסאך השתדלות, מען קען זאגן רובא דרובא פון די השתדלות וואס מען האט געטון האט זיך גארנישט אויסגעלאזט, אבער ס'איז געקומען פון אנדערע זייטן איז געקומען אפענע ישועות ווי מען האט געזען ממש ווי ס'עפענען זיך טויערן אז מען זאל קענען ארויסנעמען קינדער, און נאכאמאל מען קען קוקן וויפיל קינדער מען דארף נאך ארויסנעמען, אבער מען קען קוקן פון די אנדערע זייט אז בסייעתא דשמיא געפינען זיך שוין דא אין ניו יארק, ס'איז דא אין אנטווערפן, ס'איז דא אין ארץ ישראל, משפחות, אידישע קינדער בלוט און פלייש, ממש אזוי ווי אונז, גארנישט אנדערש, געבוירן געווארן ביי אידישע עלטערן, זיי האבן משפחות, גרויסע משפחות ארום, צו ס'איז פון אונזערע, צו ס'איז פון די ספרדישע גזע, איז נישט קיין נפקא מינה, באט מען רעדט פון געהעריג ערליכע פרומע ירושלימ'ע צו אנדערע משפחות, וואס זיי האבן זיך צוריק געקערט און זייערע קינדער באקומען יעצט א נארמאלע חינוך, און מען גיבט זיי די געלעגנהייט, נו וואס דען, אזוי ווי איך זאג, מען זיצט נאך יעצט ווייטער אין פעמילי קאורטס, ס'איז קאורטס פאר יעדע משפחה, ווייטער און ווייטער, ממשיך צו זיין, יעצט איז דא נאך זייער אסאך זאכן וואס מען ארבעט, אבער איך וועל געבן פאר די שואל. נאר אין קורצן ממש, ווייל דאס איז א קשיא וואס אסאך פרעגן, מען קען, אונז קענען עס אביסל צולייגן פארן ציבור צו פארשטיין אין נאמבערס אביסל, וויפיל רעדט מען, וויפיל מענטשן זענען נאך אין לב טהור, וויפיל קינדער געפינען זיך אין די שעלטער, וויפיל האט מען שוין ברוך השם מצליח געווען ארויסצונעמען, עס אביסל צו קענען צולייגן. די בשעת די איבערפאל, בשעת זיי האבן אוועקגענומען די קינדער, האבן זיי אוועקגענומען 160 קינדער, קינדער מיינט אונטער אכצן, פון דעם זענען געווען א שיינע ציבור וואס זענען חתונה געהאט, און ס'איז געווען חתונה געהאטע וואס זיי זענען געווען דארט צוזאמען מיט זייערע קינדער ווייל זיי האבן שוין אליין קינדער דארט, אבער ווילאנג מ'איז אונטער אכצן איז מען דארט געווען. למעשה אויך א חלק פון די, נאכאמאל, די גואטעמאלע רעגירונג האט נישט האט נישט געמיינט קיין שלעכטס, אבער עס איז געווען זייער אסאך ראיאטן דארט אינעווענדיג אין די שעלטער, זענען. זענען זיי געגאנגען איין טאג, לכתחילה ווען זיי האבן באפאלן די פלאץ האבן זיי גענומען עלטערן אויך, ס'טייטש די פרויען, נישט די מענער, די פרויען האבן זיי גענומען אפילו די עלטערע אויך, זיי האבן געזען זיי האבן צופיל ראיאטן אינעווענדיג, מ'האט אריינגעפירט אסאך סאושעל ווארקערס וואס ארבעטן אין די שעלטער האט מען אריינגעפירט אין שפיטאל, זענען האספעלייזד געווארן פון וואס מ'האט קינדער האבן געווארפן און צעביסן, 12 סאושעל ווארקערס זענען אריינגעגאנגען אין שפיטאל פון זענען צעמזיקט געווארן פון קינדער. און פארשטייט זיך אויף די אנווייזונגען פון די פון די אנפירערס וואס מען זאל טון, און דעמאלטס זענען זיי געגאנגען איין נאכט זיי האבן ארויסגעווארפן די עלטערן, איז ווען זיי האבן ארויסגעווארפן די עלטערן איז אזוי ווי זיי גייען דאך אנגעטון מיט זייערע בגדים אזוי זיי גייען אנגעטון איז זייער שווער צו אידענטיפייען ווער ס'איז אלט ווער ס'איז יונג, איז זיי זענען געגאנגען זיי האבן געפרעגט ווי אלט מען איז, איז דא אכט יונגע מענטשן וואס האבן געזאגט זענען שוין העכער אכצן, זענען דעמאלטס ארויסגעגאנגען, און זיי ווערן באהאלטן דורך לב טהור, דאס וועט מען שוין שפעטער צוריקקומען. איז למעשה איז עס א סך הכל פון 160, ס'איז ארויסגעקומען כהיום ווי מען שטייט יעצט, כ'רעד וואס זענען שוין ארויסגעקומען, ס'דא משפחות וואס מען האלט יעצט אינמיטן ארבעטן, מיטן אייבערשט'ס הילף זאלן ארויסקומען, ארויסגעקומען איז ארויסגעקומען א טאטע מאמע מיט זעקס קינדער איז ארויסגעקומען, א טאטע מאמע מיט צוויי קינדער, טאטע מאמע מיט א קינד, א טאטע מאמע איז ארויסגעקומען מיט א קינד און האט נאך פינף קינדער וואס זענען אין שעלטער, די קאורט איז אסרו חג, מיטן אייבערשט'ס הילף אסרו חג גייט מען ארויסברענגען די קינדער קיין ניו יארק, די טאטע מאמע זענען שוין אבער דא אין ניו יארק. נאכדעם איז דא נאך א משפחה וואס מען האלט יעצט אינדערמיט, וואס מען ארבעט אויך יעצט ארויסצוברענגען. און בעצם אויב מען וויל אריינגיין אין די כנישתא חדא וואס דאס מיינט די גאנצע זאך, רעדט מען פון, בקיצור ס'איז אסאך, די לעצטע יאר איז ארויסגעקומען 85 נפשות וואס מ'האט ארויסגענומען אין סך הכל, וואס א חלק דערפון איז מיט די רעגירונג. געוואלדיג. איז בעצם דאס איז נאר געווען כדאי צו פארשטיין אביסל ווי אונז שטייען מיר יעצט. ר' שיעשל האט דערמאנט זייער א שטארקע נקודה די ארויסקומען פארוואס ס'איז אזוי קאמפליצירט. ס'איז בכלל, ס'איז דא די מהלך וואס מ'האט דערמאנט דא יעצט, די לעצטע ווארט וואס איז זייער וויכטיג, דורך די רעגירונג, ווייל ס'איז דא דורכאויס די יארן די וואס האבן מצליח געווען צו אנטלויפן מעבדות לחירות, און אין דעם איז פארהאן צוויי זייער שווערע חלקים. דורכאויס די שמועסן וואס איך האב געהאט מיט יוצאי לב טהור דארטן אין גואטעמאלע, וואס מ'רעדט ביז די שפעטע נאכט שעות און באמת, און ס'איז א זאך וואס מ'דארף פארשטיין, מ'רעדט נישט דא ווען מ'הערט זייערע געשיכטעס, מ'רעדט נישט דא פון יא מענטשן וואס זענען אביסל עקסטרעם אדער דעם, מ'רעדט פון געשיכטעס וואס מ'הערט ווי כאילו מלחמה איבערלעבער זאלן דאס האבן פארציילט, און דו הערסט עס פנים אל פנים. ס'דא צוויי זייער שווערע חלקים אין אנטלויפן און אוועקגיין פון אזא פלאץ. די ערשטע קאמפליצירטע חלק איז די טעכנישע, און דאס איז, אלעס דארטן איז אונטער זייער א שטארקע קאנטראל, ספעציעל איינער וואס מ'איז חושד אז ער האט נישט ליב די מקום און ער האט א חשד ביי זיך אין קאפ צו אנטלויפן, מאכט מען זיכער אים ארומצונעמען אים נישט צו געבן קיין איבריג צייט ער זאל קענען טון דאס וואס ער וויל נאר, און פון די און מ'מאכט זיכער אים ענג צו מאכן גענוג און אים נאכצוקוקן גענוג ער זאל עס נישט קענען טון. באט מער ווי די טעכנישע חלק פון קענען אנטלויפן איז די דאס אין מח. מ'דארף פארשטיין פאר יעדעם איינעם איז שווער אוועקצוגיין פון א משפחה, פון ברידערס, שוועסטערס, טאטע מאמע, ספעציעל ווען דארטן ווייסט מען אז על פי רוב האט מען ווייניג קשר מיט צוריק, ס'דא געוויסע יוצאים וואס האבן מיר פארציילט אז די עלטערן זענען לא עלינו ולא עליכם געזיצן שבעה אויף זיי נאך וואס זענען אנטלאפן פון דארטן, און מ'רעדט פון א עכטע שווערע זאך וואס א מענטש דארף קענען מחליט זיין, ספעציעל אזוי ווי אונז וועמיר בקרוב הערן אז די וועג וויאזוי מ'לערנט זיי אויס איז אז אונז אלע דא בעצם זעמיר נישט קיין אידישע קינדער, אונז זעמיר אלע חלקים וואס האבן אפגעלאזט דעם אייבערשטן חס ושלום, און זיי זענען די איינציגסטע אמת'ע אידן וואס זענען דא אויף אונזער וועלט. כ'האב דא צו מיין רעכטע זייט צוויי חשוב'ע יוצאים וואס האבן יא מצליח געווען ארויסצוגיין, כ'וויל אנהייבן מיט דיר מענדל, וואס אונז וועמיר שפעטער צוריקגיין צו דיין השתלשלות, אבער כ'וויל הערן פון דיר וויאזוי איז עס צוגעגאנגען, וויאזוי האסטו אנגעהויבן די ארויסגיין, פארוואס האסטו געטראכט ארויסצוגיין, וואס איז געשען, לאמיך הערן פון דיר אביסל. די ערשטע זאך אז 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 ס'איז געווען א ס'איז געווען א גר דארט וואס מ'האט אים מ'האט אים געלייגט שטעלן אויף מיך און ער און ער האט געפלעגט אסאך ער האט מיך געפלעגט אסאך פייניגען ער האט געפלעגט זאגן זאכן פאר די הנהלה וואס איז נישט אמת און. כ'האק איבער איין רגע, כ'האב אפגעשמועסט מיט מענדל אז מ'וועט נישט אריינגיין פונקטליך וואס ער האט אויסגעפייניגט אים, כ'קען אזויפיל זאגן אז ווען ער האט פארציילט אין קאורט וואס מ'האט אים אויסגעפייניגט, האבן אלע גוים וואס זענען געזעצן אין די שטוב געוויינט. זיי ממשיך. איז איז ביז האב איך געזען אז אזוי לאנג אז מ'פייניגט אויס און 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 כ'האב געגאנגען צו די הנהלה. צו איך האב געגאנגען צו מיין טאטע איך בין געגאנגען צו זאגן אז אז ס'איז נישט אמת וואס מען זאגט און און זיי האבן מיך געגעבן תיקונים פארשטייט זיך למשל שלאפן אין ווייבער שול פאר א האלבע יאר און די נישט נישט קענען א אהיים ווייבער גיין. שול נישט קענען אהיים גיין ס'איז נישט א ווייבער שול אזוי ווי דא ס'איז יעדע צווייטע מאל איז די די פייפ דארט צוברעכט זיך ס'איז אזוי ווי קריעת ים סוף דארט און ס'איז דא ראטן מייזן אלע מיני חיות. שלאפן אין און ווייבער שול מיינט סתם שלאפן און בייטאג קענסטו אהיים גיין? מעגסט האסט געמעגט האבן ניין קשר מיט דיין משפחה? ניין נאר בייטאג דארף מען זיין אין בית מדרש אדער טון וואס זיי האסט זאגן געמעגט האבן ארבעטן. קשר מיט מיט מענטשן? ניין. און מיט זיי דעם ממשיך. גר? דעם גר האט מען געשטעלט אויף מיך. אהא. סאו איך וויל פארשטיין נאר, סאו א איך האלבע וויל זיכער יאר, מאכן אז די ציבור א האלבע פארשטייט. יאר הייסט אז ביסטו געווען אין ווייבער שול וואס דו האסט נישט געמעגט האבן קיין קשר מיט קיין מענטשן. יא. איך וויל נאר זיכער מאכן אז איך פארשטיי, עס איז געווען די גר א געשיכטע וואס וואס ער האט דיך לא עלינו ולא עליכם געטון וואס ער האט געטון, און ביסט געגאנגען זיך אפרעדן צו דיין הנהלה, צו דיינע עלטערן, און אנשטאטס דעם האט מען דיר געגעבן א תיקון אז נישט נאר וואס מ'וועט זיכער מאכן אז ער איז שוין נישט לעבן דיר, האט מען דיך אפגעהאקט פון יעדעם איינעם ארום, אבער מיט דעם גר ביסטו נאך געווען. שטימט? יא. אקעי. איך האב פארציילט באט נישט יעדער איינער זיי האבן מיך נישט געגלייבט זיי האבן געזאגט אז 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 איך זאל זיי אז זיי געבן מיך א תיקון זאל איך עס ביישטיין און און טאמער טאמער איז מ'שטייט נישט ביי די תיקון ווערט מען מגולגל נאכאמאל זאל אריינכאפן ביי די וועלט ביי די געלעגנהייט און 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 שפעטער ביז האב איך געזען געווען אזוי א א א כמעט א יאר ס'איז געווען אזוי וואס ער האט מיך געפלעגט פייניגען און איך האב פארציילט איך האב נישט געהאט צו וועם צו רעדן איז איז די די קהילה דארט האבן גוים וואס ארבעטן דארט איז האב איך געזען איך האב נישט קיין וועג זיי האבן מיך זיי האבן זיי האבן געטראכט אז טאמער פייניגט מיך אזוי סאך גייט מען גיי איך וועלן ארויס זיי האבן געמאכט זיכער אז ערשטע זאך איך האב וואס צו טון זיי האבן מיך געשטעלט מלמד און זיי האבן מיך געשטעלט צו זיין א גבאי זיי האבן מיך געשטעלט אפאר זאכן צו מאכן זיכער אז כ'האב וואס צו טון און נישט האבן איבריגע צייט, און זיי האבן מיך געפלעגט אסאך נאכקוקן, איז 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 כ'האב נישט געהאט צו וועם צו רעדן האב איך געגאנגען פארציילן פאר אים, פאר וועם? און פאר וועם? פאר פאר א גוי דארט וואס האט געארבעט, זיי האבן געהאט גוים וואס האט געארבעט פאר אלעס זיי. וואס איז פארגעגאנגען. וואס איז פארגעגאנגען, און נישט אפאר חדשים האט האט די קהילה האט אים געסטראשעט, זיי האבן זיי האבן געוואר געווארן אז כ'האב גערעדט צו אים, דורך געוויסע מענטשן, למשל די גר האט געגאנגען פארציילן אז כ'האב גערעדט צו אים, און ער האט, זיי האבן אים גענומען זיין טעלעפאון, אויסגעמעקט זיין זאכן, זיי האבן אים אויך געפייניגט אסאך, און זיי האבן אויסגעפונען אז כ'וויל ארויסגיין אבער אים זיי האבן געסטראשעט אז זיי האבן געסטראשעט אויף די לעבן טאמער ער גייט מיך העלפן, און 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 למעשה האט ער האט ער האט ער געזען אז למעשה האט ער געגאנגען פארציילן פאר פאר מיין פעטער אין כנישתא חדא. דער גוי. די גוי, און ער געארבעט דארט, ער האט זיך געדרייט דארט, און און מיין פעטער האט גערופן מיין מומע, מיין מומע צו צו מיך קומען העלפן, סאו איז איז ס'איז געווען ס'איז אריבערגעגאנגען אזוי צוויי חדשים, ביז די די גוי האט מיך געגעבן צו רעדן צו מיין מומע שטילערהייט, זיי האבן אויסגעפונען, אבער ער האט מיך אלעס געגעבן וואס צו גייט רעדן, פאר. כ'האב כ'האב פארציילט, כ'האב גערעדט צו איר צוויי מינוט, און זי זי האט מיך געזאגט אז טאמער טאמער איך וויל, איך זאל איבערטראכטן, איך זאל טראכטן וואס איז רצון השם, און טאמער זי וויל קען זי מיך קומען העלפן צו ארויסנעמען פון די קהילה. פארשטייט זיך פארשטייט זיך זיי האבן אויסגעפונען פון דעם, און אין אפאר חדשים האבן זיי מיך געפלעגט רעדן צו מיך טאג און נאכט, למשל ביי די סעודה מיין טאטע האט מיך געפלעגט זאגן אז די מענטשן פון לב טהור יעדער איינער וויל זיך נעמען דאס לעבן, און מענטשן אין לב טהור? די מענטשן וואס גייען ארויס, זיי יעדער איינער וויל זיך נעמען דאס לעבן, און און ס'איז נישט גוט צו ארויסגיין, קיינער האט נישט, יעדער איינער זוכט צו באגראבן די צווייטע, האט מסביר געווען וואס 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 ליידן די מענטשן וואס גייען ארויס פון לב טהור, האט מיר געזאגט אפילו בגשמיות איז איז אסאך בעסער דארט, און מיך געפלעגט אריינלייגן טאג און נאכט אלע אלע זאכן אז איך זאל נישט ווילן ארויס, סאו ס'איז אריבערגעגאנגען צוויי חדשים, האב איך באקומען א א קאל פון מיין מומע אז זי איז דא, איז איז כ'האב מורא געהאט צו קומען, האט מיר געזאגט אז זי ס'איז געווען א ווייט א בערך א צען מינוט פון דארט, נישט אין כנישתא חדא, ס'איז געווען א הויז דארט, און זי האט מיך געזאגט זי גייט מיך טרעפן דארט, און מיך געזאגט א שעה זי גייט מיך טרעפן דארט, איז איז בין איך געגאנגען, כ'בין געגאנגען פאר צוואנציג מינוט, און זי גערעדט צו מיך אפאר ווערטער אז כ'זאל ווילן ארויס, און זי געזאגט אז ס'איז נישט קיין וועג, דאס איז נישט אידישקייט אז מ'פייניגט אויס און מ'געבט אזא חינוך, און און זי האט מיך געזאגט אז כ'זאל כ'זאל געבן פאר די גוי וואס האט געהאלפן זאל איך אים עפעס געבן, די קהילה האט אים ארויסגעווארפן וועגן ער האט געהאט צו טון. און און זי גייט מיך נעמען קיין אמעריקא האב איך געווארן זייער דערשראקן. וואס ביסטו געווארן דערשראקן פון? אז זי גייט מיך נעמען און כ'גיי וויאזוי גיי גיי פארלירן מיין טאטע און מאמע כ'גיי פארלירן מיין טאטע און שוועסטערס און און כ'גיי נישט קענען רעדן מיט די משפחה און און אויך אביסל זיי האבן מיך אריינגעלייגט וואס וואס גייט פאר מיט מענטשן וואס גייען ארויס וויאזוי קוקט אויס די וועלט וואס וואס טוט מען און און. למשל איך ווייס איך בין נישט זיכער ווי ווייט איך ווייס אין לב טהור ווייסט מען אז משיח קומט נאר צו לב טהור. שטימט? יא. דאס אויכעט ווייל איך האב פריער געהערט ווי דו זאגסט א ווארט מען זאל נישט פארפאסן די לעצטע געלעגנהייט, לעצטע געלעגנהייט דארט נעמט מען אסאך די זאגט לעצטע אז געלעגנהייט אז פאר ביאת המשיח. אז די גאנצע וועלט דא איז ערב רב, למשל מען זאגט אויף די מנהיגים דא אז אז טאמער מען פרעגט א רב א שאלה און טאמער ער ענפערט נישט סטראשט מען מען סטראשט אים אז אז מען גייט אים הרג'נען און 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 מען זאגט אזוי ווי א איינער האט א ארבעט צו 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 רייניגן די גארביטש איז אויך דא רבנים וואס טוהן עס נאר פאר געלט און זיי האבן געפלעגט חוזק מאכן פון אלעס וואס מען טוט דא און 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 זיי האבן געפלעגט אזוי אריינלייגן, זיי האבן געזאגט אז אז די גאנצע זאך פון ס'איז געווען שוין געווען מענטשן וואס מ'האט גערעדט אז זיי טוען שלעכט, מ'האט געזאגט אז די ציונים טוען אלעס, מ'האט געזאגט אז ס'גייט זיך אנהייבן מיט זיי, ציונים קומען די רודפ'ן זיי, שפעטער גייט עס גיין צו סאטמאר. זיי האבן געפלעגט אריינלייגן משוגעת'ן אז די ציונים קומען, און יעדע פליגער וואס האט אריבערגעפלאגן, יעדע העליקאפטער, יעדע זאך האבן זיי געזאגט די ציונים קומען, ציונים מאכן פיקטשערס, די ציונים זוכן צו אויסשמד'ן, מ'פארלייגט זיך אויף זיי, און און ס'איז געווען אז לאמיר צוריק גיין אז. ס'איז געווען איז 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 מיין מומע האט גערעדט צו מיך דעמאלטס איז איז בין שפעטער בין איך צוריק געקומען זיי האבן נישט אויסגעפונען כ'בין צוריק כ'האב געהאט א באהאלטענע וועג און און זי איז געקומען נאכאמאל איינמאל ס'איז געווען אין די וואלד און זי האט גערעדט צו מיך פאר אפאר מינוט און נאך אלץ האב איך מורא געהאט שפעטער שבת בין איך ארויס געגאנגען צו כנישתא חדא ס'איז געווען א שעה ווייט פון דארט און כ'האב פארברענגט דארט בערך א שעה און און זיי האבן גערעדט, מיין פעטער גערעדט דארט, רבי יואל העניך האט גערעדט דארט, אפאר מענטשן וואס האבן ארויסגעגאנגען האבן גערעדט צו מיך איך זאל ארויסגיין, דעמאלטס האב איך שוין אנגעהויבן טאקע צו טאקע צו, דעמאלטס בין איך געווען זייער געפייניגט, און דעמאלטס האב איך אנגעהויבן טאקע צו טראכטן אז ס'איז נישט די פלאץ דא, זיי האבן מיך מסביר געווען אז כ'גיי ארויסגיין, כ'גיי נישט האבן די פרעשור, און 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 צוביסלעך מיין טאטע גייט אנהייבן צו רעדן צו מיך, און ס'איז נישט אזוי נישט אזוי נישט אזוי וויאזוי איך מיין אז צו ארויסגיין און און די די קהילה האט אויסגעפונען זיי האבן אז ביסט דארט געווען. אז איך בין דארט געווען. סתם אזוי יעדע צופרי יעדער איינער שלאפט און און ווען איך בין געקומען געשטאנען אפאר מענטשן גרייט ביי די ביי די ביי די טויער זיי האבן א טויער דארט אז אז צו צו זעהן וואס האב איך געטון. איז געווען יענע מוצאי שבת האבן האבן זיי געהאט א מיטינג מיט מיך, ס'איז געקומען אלע די הנהלה פיר די פיר די פיר חברה וואס מ'האט פאר אים גערעדט, ס'איז געווען דארט מיין טאטע דארט, זיי האבן מיך זיי האבן מיך געזאגט אז טאמער כ'גיי ארויסגיין די ערשטע מינוט גייט מען ווערט מען א גוי, און ס'לוינט זיך נישט כ'זאל נישט ארויסגיין, און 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 אין כנישתא חדא טוט מען אלע מיני עבירות, זיי מיינען גארנישט צו מיך העלפן, זיי זוכן זיי זוכן נאך מענטשן צו מאכן צו מאכן שלעכטס, איז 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 א האלבע שעה נאכדעם וואס יעדער איינער געגאנגען שלאפן, זיי האבן מיך אויפגעהאלטן ביז דריי אזייגער, און און א האלבע שעה נאכדעם האבן זיי געגאנגען שלאפן, האב איך מחליט געווען אז איך האב געהערט צופרי וואס וואס מען האט מיר גערעדט צו מיך אין כנישתא חדא, און יעצט האב איך געהערט פון זיי, האב איך אפגעמאכט אז דא איז נישט די פלאץ, אבער נאך אלץ איז מיר געווען זייער שווער, און און בין איך געגאנגען צו בין איך געגאנגען צו כנישתא חדא, פון דארט האט מען מיך געטראגן צו די טשיילד פראטעקשאן פארציילן וואס האט מען געטון, שפעטער צוויי טעג נאכדעם בין איך געקומען קיין אמעריקע. נאר א קלייניקייט וואס ער האט פארפעלט, ער איז געגאנגען וואס ער האט געזאגט אז ער איז געגאנגען וויינען צו א גוי אלעס וואס ס'גייט פאר מיט אים, און די גוי האט זיך פארבינדן טאקע, איך בין דארט געווען, און למעשה די וועג וויאזוי מ'האט אים ארויסגענומען, וואס ער אפשר האט ער נישט מיטגעהאלטן, אז מ'האט געגעבן דריי טויזנט דאלער פאר די גוי וואס ארבעט אין לב טהור זאל דיך אויפוועקן זונטאג פארטאגס און ער זאל דיך ארויסברענגען אז מ'זאל דיך קענען ארויסנעמען. איך וויל א קלייניקייט צולייגן צו וואס ער האט געזאגט. ס'איז שווער צו גלייבן, איך מיין ס'איז שווער צו פארשטיין, אבער נאכאמאל מ'קען נאר זאגן פאקטן און מציאות'ן, און בנוסף לזה וואס וואס מ'האמערט דארט זייער שטארק, און ס'איז נישט מ'האמערט און מ'האט ספיקות דערין, מ'איז באמת קאנווינסד, ממש מיט אמונה פשוטה, אז משיח קומט אויף איין פלאץ אין די וועלט, נישט דא נאך איין מקום וואס גייען אויסגעלייזט ווערן משיח גייט קומען, זענען באמת, ס'נישט אזא אזא א מענטש רעדט זיך איין ער טרייט זיך אליין צו פאפן. כ'רעד נישט יעצט די אנפירערס וואס כ'האב פריער דערמאנט, זיי זענען קלים וריקים, זיי היטן נישט קיין שבת, זיי היטן נישט גארנישט קיין תורה ומצוות, זיי נעמען עדווענטעדזש וואס זיי פאר זיי איז עס א ליידער טרינקן, זיי לעבן פון פון בלוט. כ'רעד אבער די סתם פשוטע עם דארט, סתם מענטשן דארט האלטן באמת אז משיח קומט נאר צו זיי. יעדע שוועריקייט וואס זיי האבן איז דאס די לעצטע נסיון וואס דו האסט פאר ביאת המשיח, און ממש ווי אזוי מ'זאגט די מענטשן וואס גייען אוועקפאלן פאר משיח וועט קומען, דו קענסט זיין פון די מענטשן גייען אוועקפאלן, ווארט נאך אויס די קליין ביסל און משיח איז דא. בנוסף לזה שרעקט מען זיי אפ מיט אלע מיני קאנספיראציעס מיט זאכן, לדוגמא, איך גיי אויפשפילן דא א מעסעדזש, די איד הייסט ר' יודל גאלדמאן, דער איד, ער זאגט א מעסעדזש פאר א, עס קומט פון א דרשה פון א וואס ער זאגט פאר לב טהור. יעדער דארף צוגרייטן ביי זיך היינט כ"ח אדר, היינט מען האט געלאזט וויסן אין יוראפ פאר כמעט 500 מיליאן מענטשן אז יעדער דארף זיין גרייט אויף א מלחמה, יעדער דארף צוגרייטן ביי זיך עסן און טרינקען און פארשידענע זאכן אזוי דאקומענטן אין גאנץ יוראפ. קיינער ווייסט נישט פארוואס, אזוי האט מען היינט געלאזט וויסן כמעט 500 מיליאן מענטשן. יעצט יעדער וואס הערט דאס דא לאכט. איך וויל זאגן באמת, ס'איז געווען איינמאל, א קורצע זאך, א יונגערמאן, ער האט געהאלטן פארן ארויס, א משפחה, ס'האט געהאלטן פארן ארויסקומען, די יונגערמאן קאלט מיך אפ פיר אזייגער פארטאגס, ס'איז געווען צוויי טאג פאר ער איז ארויסגעקומען, אז ער הייבט אן טראכטן ער זאל נישט גיין. פרעג איך וואס וואס איז געשען, זאגט ער מיר, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען, פלוני פון לב טהור האט אים געקאלט אז אלע מענטשן אין אמעריקע האבן יעצט באקומען א בריוו אז ס'גייט אויפרייסן א אטאם באמבע אין אמעריקע און די גאנצע עולם גייט שטארבן, טאמער א מענטש זעהט נאכן באמבע, אין די בריוו שטייט, טאמער ער זעהט נאכן באמבע אז ער האט איבערגעלעבט זאל ער נישט מיינען ער גייט בלייבן לעבן, עס אלעס גייט זיין פארסאמט און די איבריגע חלק מענטשן גייען אויך שטארבן, סאו דו פארסט קיין אמעריקע סתם לשחיטה צו שטארבן, די אינגערמאן זיך הענט און פיס געווארפן באמת געוואלט חוזר זיין פון ארויסגיין קיין ניו יארק. און די זאך וואס מאכט עס זייער ענליך ווייל ס'דא יעצט אפאר נקודות מ'האט דערמאנט אין די לעצטע צוויי מינוט איז ס'איז דא א לאנד ס'הייסט צפון קאריע און דארטן אויכעט אלע בירגער זענען ווייסן זייער גוט אז אין די גאנצע וועלט שטארבט מען א גאנצן טאג יעדער ווערט באהאגלט און נאר ביי זיי לעבט מען אזוי רייך און געשמאק ס'דא נאך א אינטערעסאנטע נקודה דארטן אז דארטן די פירער קען מען זעהן ער עסט קיין עין הרע די עולם נישט. די פירערס דארט אין די פלאץ האבן טעלעפאונס אן קיין פילטערס און נישט איינס, איך זאג אייביג מענטשן פרעגן אסאך מאל מען זעט פון בילדערס פון זאכן מען וויל וויסן ווער ס'איז א פירער און ווער ס'איז סתם א מענטש זאג איך זייער א פשוטע סימן טאמער זעט מען די מענטש האט נישט קיין טעלעפאון אדער האט ער א פליפ פאון ער איז סתם א ציווילע בירגער פון די קהילה ער איז א וויקטעם אזוי מען רופט עס טאמער זעט מען איינער דרייט זיך ארום מיט לכל הפחות צוויי אדער דריי סמארטפאונס דער איז פון די הנהלה יעצט, אין די הנהלה אליין איז דא מדריגות. מדריגות, אבער די ערשטע סימן צו וויסן אז איינער פון די הנהלה אז ער קען האבן א סמארטפאון, זיי דרייען זיך אלע ארום, יעדע לב טהור מענטש וועט מען אייביג טרעפן מיט אזא בריעף קעיס אויף פארנט פון זיך, דארט ליגט דריי סמארטפאונס מיט דריי פאוער בענקס, זאל זיך קיינמאל נישט מאכן בטעות אז זאלן זיין סטאק אן א סמארטפאון, ווייל טאמער מען דארף אפכאפן א פיקטשער א זאך א רעקארדינג, זאל יעדע זאך זיין פאטאגראפירט. צוריק צום ענין וואס איך וויל יעצט זאגן, איך בין געווען ביי די קינדער דארט וואס מען ווארט נאך מיטן אייבערשטנ'ס הילף זאלן ארויסקומען וואס מען ארבעט יעצט, האבן מיר די קינדער געזאגט אז זיי האבן באקומען א מעסעדזש פון משה חיים צבי מלכה ימח שמו וזכרו אז זאלן וויסן אז מען גראבט יעצט היילן אין אמעריקע, טעראריסטן אונטער אמעריקע, און איין שיינעם טאג גייט קאלעפסן די גאנצע ערד גייט צאמפאלן און גאנץ אמעריקע גייט מען שטארבן, און די קינדער זענען געווען, דא לאכט מען, די קינדער זענען געווען באמת ס'טייטש, ס'טייטש, נאכאמאל, אוודאי זיי זענען נעבעך אויף צרות דארט אויך, אבער זיי פילן אזוי ווי, ווייסט ווי מ'זאגט, גיין פון טויט צו טויט, זיי זענען געווען באמת דערשראקן. איך האב זיי געזאגט למעשה אז פאר פיר חדשים צוריק האב איך באקומען די קאל וואס איך האב פריער אנגעהויבן וועגן די אטאם באמבע וואס דארף קומען, איך האב זיי געזאגט אז קוקטס אן, איך ווארט נאך אויף די אטאם באמבע, גראד נאך די אטאם באמבע העט מען אנהייבן רעדן וועגן די לעכער וואס מ'גראבט, מ'קען נישט אזויפיל זאכן אויף איינמאל, לאמיר קודם ווארטן די אטאם באמבע זאל אראפקומען, נאך די אטאם באמבע וועט מען אנהייבן דן זיין וואס ס'טוט זיך מיט די לעכער וואס מ'גראבט אונטער אמעריקע, מ'קען נישט יעדן טאג קומען מיט א נייע מיט א נייע זאך, אבער באמת זיי רעדן. איינע פון די הויפט זאכן וואס זיי טוען דארט, יעדער וואס איז דארט איז אפגעהאקט פון די וועלט, אבער ממש מיט אויף יעדע מין אופן, נישט דא אזא זאך אז א מענטש זאל האבן א דאלער ביי זיך, די מענטשן זענען געבינדן, איך גיי נישט אריין אין די ענינים, דאס רעכן איך נישט אויס אלס די זאכן וואס מען פייניגט, איך רעד יעצט די וועג ווי אזוי מען קען האלטן אזא ציבור און מען זאל קענען פארקויפן וואס מען פארקויפט זיי און זאלן נישט ווערן אינפארמירט מיט אינפארמעישן, איז די זיי האבן נישט קיינער טאר נישט האבן קיין טעלעפאן, קיינער נישט, מען דארף דאך אבער שנארן, מאכן געלט, ארומקאלן קיין אמעריקא מאכן געלט, צו אנדערע לענדער בעטן מענטשן געלט, איז אויף דעם קען מען האבן א טעלעפאן, וואס אין די טעלעפאן ליגט אריינגעלייגט א קארטל וואס רעקארדט יעדע ווארט וואס האסט גערעדט אויף די טעלעפאן, סאו זיי קענען האבן א פונקטליכע קאנטראל טאמער דו האסט בטעות גערעדט עפעס צו א מענטש אויסער צו מאכן געלט. קיינער קען נישט האבן קיין געלט דארט, מען כאפט א מענטש מיט געלט באקומט ער א גרויסע עונש, וואס מ'וועט באלד הערן וואסערע עונשים מ'רעדט דארט. קיינער טאר נישט האבן קיין טעלעפאן צו רעדן צו סיי וועם, פארשטייט זיך אויסער די הנהלה, און פארשטייט זיך נישט האבן קיין שום קשר מיט די דרויסנדיגע גאס. די קינדער וואס זיי קומען ארויס כ'וועל געבן א דוגמא, שלום שכנא, ער איז ארויסגעקומען פרייטאג צופרי, זונטאג איז איינער פון אונזערע חשוב'ע מתפללים אין בית מדרש האט חתונה געמאכט, יואל קרויס, האב איך געטראכט לאמיך אים טראגן צו א אידישע שמחה, כ'האב קיינמאל נישט געזען וויאזוי עס קוקט אויס, וויאזוי זייערע חתונות קוקט אויס, ס'איז בערך אזוי ווי אונזער סעודת המפסקת תשעה באב נאכמיטאג, האב איך אים געטראגן צו די חתונה, פרעגט ער מיר ווען קומען די פרויען אריין צו די מענער? פרעג איך אים וואס הייסט די מענער ביי די מצוה טאנצן? ניין, ווען זיצן די מענער און די פרויען אויסגעמישט? זאג איך אים וואס הייסט? וואס רעדסט? וואס הייסט? אונזער לב טהור ווייסט מען קלאר, וועסט באלד הערן פון זיי, אז אלע חתונות אין אמעריקע זענען די מענער און די פרויען אויסגעמישט, תערובות, אלעס איז גוים דא, די איינציגסטע פלאץ וואו ס'איז אידן איז דארט ביי זיי. שבת, די ערשטע שבת ער איז דא געווען, האט טאקע געדאווענט דא אין בית מדרש, פרעגט ער מיך ביים ליינען, לב טהור זאגט מען אז קיינער הערט נישט אויס קיין ליינען אין אמעריקא, מען פרעסט אין בית מדרש, מען שיכור'ט, מען זויפט, ער פרעגט מיך ווי די עסן, ווי די שומר, ער זעט קריאת התורה, מען ליינט, ער האט נישט געוואוסט, איך גיי נישט אריין דאס אז מען קען נישט לערנען, מען דארף, איך רעד יעצט, זיי זענען באמת משוכנע צו זאכן וואס מען וואלט נישט געקענט דא איינרעדן פאר א דריי יעריג קינד דא ביי אונז וואלט מען נישט געקענט איינרעדן, זענען דארט איינגערעדט צוואנציג יעריגע, פינף און צוואנציג, דרייסיג, און אפילו נאך עלטערע. יעצט, סתם אונז האמיר גערעדט איבער אזוי די פירער צעטיילן צווישן זיך און צווישן דעם ציבור, לאמיך דערמאנען עפעס, ווען איך בין דארט געווען האבן זיי נאך געהאלטן אינמיטן די ימי אבילות פאר דעם האבן זיי צוגענומען די קינדער, כ'האב זיי געטראפן אפאר גאסן ארויף פון ווי די שעלטערס זענען, און זענען געשלאפן אזוי, ס'איז געווען זיי האבן אפגעשפארט צוויי גאסן מיט אזעלכע שלאקס, און די גויאישע סטאר אונערס לכאורה האבן נישט געמאכט קיין ביזנעס יענע פאר יענע צוויי חדשים בערך, און זיי האבן געהאט עינויים, מ'איז געשלאפן אויף די סיידוואלק פאר די צוויי חדשים, מען האט זיך נישט געטוישט קיין קליידער, מען איז נישט געגאנגען אין שאוער, און אפילו די פירערס פון די פלאץ זיי זענען אויך געשלאפן מיט יעדעם אויף די סיידוואלק, נישט נאר דעם, זיי האבן זיך אזוי שטארק געפייניגט פון ווייטאג אז זיי האבן געשלאפן דארט ממש נאר א האלבע שעה אדער 45 מינוט, נאכדעם זענען זיי אריינגעגאנגען פאר מיטינגען אין א דערנעבעדיגע האטעל פון צען שעה, זיי האבן דארטן געהאט ערנסטע מיטינגען, יעצט פארשטייט זיך מען האט נישט געטארט גיין קוקן וואו די מיטינג האלט, דאס איז א פראבלעם ווייל מען קען זיי טרעפן שלאפן, אבער אבער יא דאס איז וויאזוי ס'איז געווען, אבער יעצט האט מען דערמאנט די קינדער אין שעלטער, און איך בין געווען דארטן ביי די קינדער אין שעלטער, און איך בין געווען ביי פיר יעריגע קינדער, ס'איז שווער צו גלייבן די שנאה וואס פיר יעריגע קינדער וואס מ'קען אויפבויען אין א פיר יעריג קינד זאל האבן פאר א מענטש. ס'איז דא דארט ווען מ'קומט אריין אזא האלבע טיר וואס צווישנשייד צווישן די וואס קומט באזוכן און די קינדער. אזוי ווי רב שרשת האט פריער געזאגט פאר וואכן האט מען דארט נישט אריינגעטראטן קיין סאושעל ווארקערס ווייל מ'האט מורא געהאט וואס זיי קענען טון. אפילו פון די טיר האבן זיי געטרייט מיט ציצית צו מיט די הענט צו מיט די מויל בייסן וואס האבן מיר נאר געקענט טון. איך האב געפילט אזוי שלעכט ווייל דאס איז געווען. בין איך געשטאנען דארטן פאר א לענגערע צייט. און כ'האב גערעדט צו זיי ביז איך בין למעשה יא אריין דארטן אינעווענדיג, און ס'איז ארויסגעקומען אסאך זאכן, זייער ווייטאג פון ווי לאנג זיי זענען דארטן, און די קינדער עסן כמעט גארנישט ווייל זיי ווייסן אז קיינער רירט נישט קיין טרייפות, מ'האט זיי געברענגט, מ'האט זיי פרובירט אויפצואווייזן די וועג יענע וועג, איז רבי הערשל, מענטשן מיינען מיין איך זענען זיך אביסל טועה, מענטשן הערן אסאך מאל ווי כאילו יא מ'נעמט צו עלטערן פון קינדער כאילו איינער איז בשמחה דאס צו טון, כאילו איינער פרייט זיך אז מ'טוט אזא זאך, איז לאמיר א מינוט רעדן איבער די נושא, ווי לאנג גייען די קינדער למעשה זיין אין די שעלטערס, זיי זענען דארט שוין א לענגערע צייט, ווי לאנג קען מען עס למעשה צולאזן אידישע קינדער זאלן זיין אזוי פארשמאכטעט ווי מען זאגט? למעשה אזוי ווי איך האב געזאגט אז אנהייב האט מען זיך ווען מען האט אנגעהויבן צו זען וואס מען קען טון דא, מען האט געטון אסאך השתדלות און זאכן האבן זיך נישט גערוקט, וויאזוי מען זאגט, מען האט נישט געזען קיין פירות. אבער אזוי ווי איך האב שוין פריער דערמאנט אז דער רבונו של עולם האט געהאלפן אז ס'איז געווען אז מכם ובכם אז זיי האבן ברוך השם געמאכט אליין מיט די צוויי הענט אז ס'זאל געשען וואס ס'איז געשען אז די רעגירונג האט אוועקגענומען די קינדער. פאריאר פאר חנוכה, נישט די חנוכה וואס איז געווען, א יאר פארדעם, האט מען געעפנט א קהילה, איינע פון די שטארקע פראבלעמען וואס מ'האט געהאט איינגעזען איז אז ס'איז נישט דא קיין מעגליכקייט פאר א מענטש וואס וויל אנטלויפן זאל קענען אנטלויפן פון דארט, איך רעד שוין נישט, איך גיי נישט אריין די חלק אז די הויפט חלק יעדער איינער ווייסט מ'מאכט חתונה די קינדער ביי די דרייצן און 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 די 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 מיידלעך זענען צוועלף יאר אלט, מענדל לאווער וועט באלד פארציילן ווי אלט ער איז געווען ווען ער האט חתונה געהאט. איז על כל פנים איז די וואס איז די נקודה דערפון? וואס וואס איז זייער מטרה וואס זיי טוען דאס? זיי ווילן האבן יעדע מענטש אין די האנט נישט צו קענען אנטלויפן. ווען א בחור ווילאנג מען איז קליין איז מען דאך אנגעוויזן די עלטערן א קינד וועט זיך נישט אויפהייבן צו אנטלויפן. ווען א בחור קומט אן צו דרייצן פערצן פופצן יאר און מען טוט מיט אים וואס מען טוט מיט אים וואס מען וואס מען האט נאך בכלל נישט בארירט דא, פארוואס זאל ער זיך נישט אויפהייבן און אנטלויפן? טוען זיי אלע מיני טצדקה בעולם אז מען זאל נישט קענען אנטלויפן. איז למשל, זיי זענען אין א שטח וואס איז אפגערוקט פון יעדע באוואוינטע געגנט זייער ווייט אוועק. קיינער האט נישט קיין געלט, קיינער האט נישט קיין טעלעפאן. יעצט ווען איינער מאכט אפ, ס'מיר גענוג, איך וויל אנטלויפן, וואו גייסטו? גייסטו לאמיר זאגן א געיט ארום זייער שטח, טאנצט ארויס פון די געיט, פיין, ביסט אויפן ראוד, וואו גייסטו יעצט? האסט נישט קיין טעלעפאן צו קאלן פאר הילף, משפחה, סיי וועם אימער, האסט נישט קיין געלט צו נעמען א טעקסי צו פארן ערגעץ אין א שטאט אריין וואו ס'איז דא מענטשן, קענסט בלייבן שלאפן אויפן ראוד, ס'איז נישט דא וואו צו גיין. צוליב דעם איז דעמאלטס זענען ארויסגעקומען פיר משפחות, מ'וועט נישט אריינגיין אין די אריכות דערפון, ס'איז שפעטער צוגעקומען נאך פינף זעקס זיבן, על כל פנים האט מען געמאכט אזא קליינע שטעטל וואס איז געווען וואקינג דיסטענס פערציג מינוט אוועק פון די פלאץ ווי לב טהור איז געווען, וואס דאס קען מען זאגן איז געווען בסייעתא דשמיא די יסוד פאר די הצלחה פאר אלעס ביז אהער און מיטן אייבערשט'ס הילף ביזן ענד. וואס איז געשען איז אז ס'איז געווארן אזא זאך אז א קינד האט זיך געקענט אויפהייבן און אנטלויפן. כ'האק איבער א מינוט, ס'איז געווען א קאפל וואס איז ארויסגעקומען און מ'האט געפרעגט די פרוי, די פרויען זענען בדרך כלל, נשים דעתן קלות, די פרויען זענען דאך בדרך כלל מער תמימות'דיג, איז די פרויען זענען בדרך כלל סאך שטערקער מיט די חלק נישט ארויסצוגיין אפילו ווען די מענער ווילן ארויסגיין, זיי ווילן נישט ארויסגיין, איז געווען א קאפל מיט זעקס קינדער וואס איז ארויסגעקומען, און מ'האט געפרעגט די פרוי, האסט געוואוסט דו גייסט ארויס, דו געסט אויף דיין עולם הבא, משיח, כ'מיין, האט זי געזאגט אזוי, די איינציגסטע זאך וואס איך גיי באקומען מיטן ארויסגיין איז גיהנום. זאגט זי, וויפיל כ'האב מיטגעמאכט, איך זע שוין נישט וואס וויפיל ערגער די גיהנום קען זיין. סאו כ'האב שוין סייווי די גיהנום, לאמיך ארויסגיין כאטש, ווי מ'זאגט, וואס וואס אפשר וועט זיך דארט עפעס טוישן, אבער ממש אין די מציאות לעבט מען דארט. על כל פנים, צוריק צו די חלק פון די קינדער אין די שעלטער, וואס איז געשען איז אז סיי ס'איז געווען קינדער וואס זענען אליין אנטלאפן צו די אנדערע אפטיילונג, און סיי הושענא רבה נאכמיטאג שמיני עצרת, כ'מיין ערב שמיני עצרת, צוויי שעה צום זמן, האט לב טהור ארויסגעווארפן פינף יונגעלייט, בחורים יונגעלייט. ארויסגעווארפן. פארשטייט זיך, ערשטע זאך, אן די ווייבער, אז נישט איז דאך עס נישט קיין עונש, וועט דאך א צווייטער מיטגיין, ארויסגעווארפן די בחורים אליין, חתונה געהאטע יונגעלייט, ארויסגעווארפן, וואו זענען זיי געגאנגען? צו כנישתא חדא. יעצט, מען האט געזען וואס מען קען פאר יום טוב מסדר זיין, עסן מיט זאכן, איז תיכף נאך יום טוב, זענען מיר געווען פארבינדן מיט א לויער דארט אין גואטעמאלע, האט די לויער אויפמערקזאם געמאכט אז זאלסט וויסן אז די כנישתא חדא קען אריינגיין אין טראבל פאר קידנעפינג ווייל מען איז נישט בארעכטיגט ווען א קינד איז פארלוירן אפילו א קינד אנטלויפט פון אייגן ווילן און די קינד וויל דארט זיין איז מען נישט בארעכטיגט אליין צו נעמען די געזעץ אין די האנט און האלטן דעם קינד. א קינד קומט אן צו דיר דארפסטו נעמען דעם קינד גיין צו די טשיילד פראטעקשאן און די טשיילד פראטעקשאן קען דיך איבערגעבן די בעלות בעיסד אויף די אינפארמעישאן וואס די קינד געבט אז דו זאלסט קענען איבערנעמען דעם קינד. איז דעמאלטס זענען אריבערגעגאנגען די פיר קינדער כדי מען זאל קענען נעמען קאסטעדי אויף זיי, זאלן קענען בלייבן ביי כנישתא חדא, האבן זיי געדארפט אריבערגיין צו די טשיילד פראטעקשאן און זיי האבן פארציילט פאר די טשיילד פראטעקשאן פארוואס זיי זענען אנטלאפן און וואס איז געשען מיט זיי. דאס איז געווען די ערשטע התחלה ווי די טשיילד פראטעקשאן האט געהערט ערשטהאנטיג פון קינדער וואס מען טוט מיט זיי. די מכה בפטיש איז געווען ווען מען האט געדארפט נעמען קאסטעדי אויף דעם צדיק אויף מענדל לאווער. מ'האט געדארפט נעמען קאסטעדי אויף אים מ'זאל אים קענען ארויסנעמען קיין אמעריקע, און ער האט פארציילט, ווי כ'האב שוין דערמאנט, אז די גוים האט עס געקאסט טרערן וואס מ'האט געטון מיט אים. תיכף נאכדעם האבן זיי אפגעמאכט עד כאן, און זענען באפאלן די פלאץ און אוועקגענומען אלע קינדער. יעצט תיכף ווי ס'איז דאס געשען, זיי האבן אוועקגענומען אלע קינדער, ס'איז געווען א פרייטאג, אונז האבן פרובירט אפאר עסקנים צו נעמען א פלייט און פארן אויף גואטעמאלא זיכער מאכן אז די קינדער האבן אלעס, ס'איז פרייטאג, אזוי ווי עס איז געווען די וויקענד פון קראצמעך, איז נישט געווען צו באקומען א זיץ, מיין חשוב'ע ידיד ר' אברהם גרינהוט וואס געבט זיך שוין אוועק פאר דעם יארן לאנג בלב ונפש ומאודו, כאטשיג ער האט נישט דארט קיין שום משפחה, האט געטרייט צו באקומען א פרייוועט פליגער צו קענען פארן, עס איז נישט געווען וואו זיך צו הייבן וואו צו לענדן, ס'איז זייער א פארנומענע פרייטאג, למעשה האט מען געזען פארן קען מען נישט, מען האט נישט געפילט פאר וויכטיג מחלל שבת צו זיין, כאטשיג לב טהור האט יענע שבת געהעריג, נישט אז אנדערש נישט, באט מען רעדט די הנהלה איז חילול שבת א גאנג פון די קלענסטע פראבלעמען, די ציבור בעצם היט שבת, אבער יענע שבת האט מען גע'פסק'נט אז די גאנצע ציבור, אלע מענער דארפן אריינקומען מיט באסעס אין שטאט אריין פראטעסטירן, סאו פרייטאג צונאכטס האט מען אוועקגענומען די קינדער פרייטאג א גאנצן טאג, פרייטאג צונאכטס זענען אלע מענער אריינגעפארן אין שטאט אריין, און פארשטייט זיך געווען אויף די גאס, געטראגן, געטון, בקיצור גאנץ שבת האט מען געמאכט חול פון יענעם שבת, איז על כל פנים איז מוצאי שבת בין איך תיכף ארויסגעפארן, באט פרייטאג אליין האט מען נאך זיכער געמאכט מיט אזא אזא דזשואיש קאמיוניטי דארט אין גואטעמאלא, ס'איז נישט קיין שומרי שבת אבער זיי רופן זיך דזשואיש קאמיוניטי, מען האט זיך אויף זיי פארבינדן זיי זאלן קויפן פרוכט, גרינצייג, זאכן וואס מען עסט בלב טהור, מען האט אהין געטראגן די והותר, די גאווערמענט האט געבעטן הילף אז זיי האבן נישט גענוג קישענעס און דאכענעס פאר די קינדער, מען האט אהין געשיקט דאס אויך, און פון דארט און ווייטער טרייט מען צו העלפן די קינדער זיכער צו מאכן, איך וויל נאר בארירן א קלייניקייט וואס דאס איז געווען ממש על כל פנים אני הקטן, איך האב געהאט א צושטערטע יום טוב דערפון, כאטשיג ס'איז נישט, וויאזוי מ'זאגט, ס'איז נישט מיינע קינדער דארט, באט ס'גיבט א א טיפה מן הים א באגריף וואס ס'מיינט אז זאלן באגראבן זייערע אייגענע קינדער, אבי נישט חס ושלום אז א קינד זאל קומען צום שכל. זיי האבן יעצט א שעלטער, וויאזוי ס'רופט זיך, וואו ס'איז דא בחורים פון 12 יאר, קינדער פון 12 ביז 17, דארט איז דא 15 בחורים, און דער חיים צבי, משה חיים צבי מלכה ימח שמו וזכרו, וואס ער איז שוין ארעסטירט געווארן, ער איז אויף בעיל, ער האט קרימינעל טשארדזשעס, און וואס ער האט שוין, און זיי האלטן אינמיטן, כ'האב שוין מסביר געווען אז ווען זיי אינדייטן א מענטש דויערט זייער לאנג, ס'איז דא זייער אסאך טעסטימאניס וואס האלט נאך אינמיטן די פראסעס וואס ער גייט פריש ארעסטירט ווערן און פריש אנגעקלאגט ווערן. ער דארף אפאר מאל מגולגל ווערן אויסצולעבן די יארן וואס די גואטעמאלע גאווערמענט האט אויף די קריימס וואס ער איז באגאנגען, פון אלע טעסטימאניס וואס איז געווען ביזן היינטיגן טאג, כ'רעד נישט וואס ס'קען נאך נאכקומען. דער משה חיים צבי מלכה ימח שמו וזכרו וואס ער איז דער עומד בראש פון די גאנצע זאך און ער זאגט פאר די עלטערן מ'זאל זיך נישט ברעכן, מ'זאל לאזן די קינדער אין די שעלטער, מ'זאל נישט ארויסגיין קיין אמעריקע, מ'זאל זיך נישט ברעכן, ער שטייט בראש פון יעדע זאך וואס איך קען פארציילן דערפון מעשות מיט רעקארדינגס מיט טעלעפאונס א גאנצע נאכט. ער האט געשיקט א מעסעדזש צו אברהם גרינהוט ידידי אז ער וויל מאכן א משכונות דיעל אזוי ווי אין עזה דא פארכאפטע טעראריסטן און מען מאכט א דיעל איך געב ארויס טעראריסטן דו געסט ארויס דער משה חיים צבי מלכה וואס ער זאגט פאר אלע עלטערן יעדע מאמע יעדע טאטע פאר ער גייט צו א קאורט דארף האבן רשות פון אים וואס צו זאגן 24 יאר אלט דער אינגערמאן האט זיך פארבינדן מיט אונז, מיט אברהם גרינהוט, דורך א שליח, כ'וועל נישט דערמאנען די נאמען פון די שליח, ווייל כ'האב נישט געפרעגט קיין רשות פארדעם, אבער דורך א שליח מיוחד וואס איז אים געווען ביי זיך אין תפיסה, אז ער וויל מאכן א דיעל. וואס איז די דיעל? ער געט ארויס קיין אמעריקא, ער גייט זאגן אכט בחורים זאלן די עלטערן לאזן גיין קיין אמעריקא, און מ'זאל אראפנעמען פון אים זיינע קרימינאל טשארדזשעס. א דיעל. פארשטייט זיך אונז זעמער בכלל נישט געגאנגען באזוכן אזא מענטש אין תפיסה. איז שפעטער ארויפגעגאנגען די אפער, ער געט איבער די גאנצע שעלטער, אויסער דריי בחורים דארף ער, די גאנצע שעלטער געט ער איבער מען זאל נעמען אראפנעמען זיינע טשארדזשעס, דער זעלבע מענטש זאגט פאר די עלטערן ווען מען גייט אין קאורט, גיי נישט אויף, פייט, איי דיינע קינדער גייען צוריק אין שעלטער און זיי זענען דארט מיט גוים, און די מעגליכקייטן וואס מען קען זיי צושטעלן דארט איז זייער באגרעניצט, צוליב אלע געזעצן און אלע זאכן. ער איז געקומען צו אונז בעטן מען זאל אראפנעמען זיינע טשארדזשעס, און ער געט אונז ארויס קינדער קיין אמעריקע, ער פארקויפט אפאר קינדער קיין אמעריקע, איי מיר גייען קיין אמעריקע ווערט מען דאך גוים, ניין ניין ניין, אראפצונעמען זיינע טשארדזשעס האט ער קודם געאפערט אכט קינדער, שפעטער האט עס ארויפגערוקט צו יעדעם איינעם אויסער דריי קינדער, איך וועל נישט אויסרעכענען וועלכע דריי, באט איך האב די דריי, ער האט געזאגט קלאר וועלכע דריי קינדער, כ'מיין בפרטיות קען איך פארציילן אסאך מער, אבער ברבים וויל איך נישט זאגן ווייל כמובן וואס איז נוגע אנדערע מענטשן קען איך נישט זאגן קיין נעמען. ער האט זיך פארבינדן און דאס און דאס געבעטן. איז צוריק צום ענין. ס'איז דא עסקנים וואס זענען אויך וואס העלפן ארויס בנוגע צוצושטעלן די צוגעהערן פאר די קינדער אין די שעלטער. מ'קען אזויפיל זאכן טון פאר די קינדער צוצוהעלפן, לב טהור שטייט אויף יעדע פסיעה ופסיעה וואס מ'טוט צו העלפן, וועם העלפט מען? מ'העלפט אונזערע קינדער? מ'העלפט זייערע קינדער, זייערע קינדער זיצן אין שעלטערס און זיי ווערן קעיר גענומען דורך גוים, און ס'קאסט געלט, ס'קאסט כח, ס'קאסט צייט צוצושטעלן אלע רוחניות'דיגע און גשמיות'דיגע צוגעהערן וואס די קינדער דארפן. זיי שטייען און געבן אריין מסירות, קעגן מיך איז שוין אריינגעגעבן געווארן דריי מסירות וואס איך ווייס ביי די אטערני דזשענערל, דארט רופט זיך עס די MP, וואס זיי האבן אריינגעגעבן קלאגעס, ברוך השם קיינער זאל נישט זיין באזארגט דערויף, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, כ'זאג נאר די מציאות. זיי האבן אריינגעגעבן קלאגעס, כ'וועל זאגן יעצט וואס איך רעד די חלק פון פסח, מען האט ארויסגערופן צו כלל ישראל אז מען דארף הילף, משפחות וואס זאלן אהין גיין, ס'איז קינדער, למעשה מען רעדט דא פון קליינע קינדער, קליינע מיידלעך, קליינע קינדער, ממש די הארץ רייסט אהינצוגיין צו זען די קינדער אינעווענדיג, זיצן צווישן גוים, און די קינדער, יעדעס קינד קען די מינוט זיין אינדרויסן, נישט אין א שעה ארום, נישט אין צוויי שעה. זיינע עלטערן דארפן אפמאכן אז זיי לאזן איבער די כת פון לב טהור, זיי קענען בלייבן מיט אלע שווארצע מלבישים אנגעטון, זיי קענען עסן ווייטער נאר ברויט מיט פאטעיטאס מיט מייערן, זיי קענען ווייטער דאווענען זעקס שעה שחרית, מען דאווענט נישט זעקס שעה שחרית, אבער מען דארף שטיין ביים דאווענען זעקס שעה. מ'וועט באלד הערן פון די קינדער ערשטהאנטיג. מ'קען אלעס. גיי ארויס לאז איבער דעם כת, די דזשאדזש געט דיך צוריק דיינע קינדער אויפן פלאץ, די קינדער זענען אין קאורט ביי יעדע קאורט, זיי קומען אראפ, זענען נישט אין די שטוב, זענען אין א צווייטע שטוב, מ'קען פון קאורט אוועק וואקן מיט די קינדער, זאג פארן שופט כ'לאז איבער, ניין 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 מ'טאר נישט איבערלאזן, דארף האבן מסירות נפש, איך האב געהערט אני הקטן פון מער ווי איין מאמע, עטס קענטס נעמען אלע אונזערע קינדער. אונז האמיר געבוירן פרישע קינדער, אדער עמיר אונז בלייבן חשוכי בנים אן קיין קינדער? אונז גיימיר זיך נישט שמד'ן ווייל די קינדער גייען ארויסגיין קיין ניו יארק. עטס קענטס נעמען אונזערע קינדער, עטס קענטס טון. זענען זיי געגאנגען יעצט, מען האט געבעטן אידן, און אידן האבן זיך אנגעטראגן, אידן וואס האבן נישט קיין שום שייכות מיט די עסקנים א גאנץ יאר, זיי האבן נישט געארבעט קיינמאל, גערעדט קעגן לב טהור, געטון קעגן לב טהור, סתם חשוב'ע אידן, לאו דווקא סאטמאר אידן, פון אנדערע קהילות, סתם חשוב'ע אידן וואס זענען גרייט געווען איבערצולאזן, איך קען איין איד איז מיר אויסגעקומען צו טרעפן נאך פאר פסח, די אידן האבן איבערגעלאזט זייער שטוב, זיי האבן חתונה געהאט די קינדער, זיי האבן איבערגעלאזט זייער שטוב, מען האט נישט געקענט ברענגען מיט קיין קינדער מיט זאכן, מען האט גענומען קאפלעך א מאן און א ווייב, פינף משפחות זענען געקומען צו פארן אויף גואטעמאלא צו פירן די סדרים ביי פינף שעלטערס, זעקס שעלטערס ביי איינס א בעיבי ס'איז דאך נישט שייך, קליינע קינדער, זאל פירן די פסח פאר זיי, מען האט געטראגן מצות די משפחות האט מען געדארפט אהין טראגן פארשטייט זיך פאר זיי טיקעטס פאר זיי, מען האט געדארפט האטעלס פאר זיי זאלן איינשטיין יעדער איינער לעבן די שעלטער ווי ער דארף זיין, מען האט אהין געטראגן הגדות, ספרים, מען האט אהין געטראגן מעשה ביכלעך פאר די קינדער, גארנישט קעגן לב טהור, סתם מעשה ביכלעך וואס אונזערע קינדער ליינען, וואס אונז האמיר אויפגעצויגן, ערליכע מעשה ביכלעך, אלטע מעשה ביכלעך צו ליינען, מען האט אהין געטראגן הגדות, מען האט אהין געטראגן. אלע עסן וואס איז אויסגעהאלטן מיט זיי, מ'איז איבערגעגאנגען מיט זיי אלע זייערע עסן, און איך וויל מוסיף זיין אז לב טהור האט באקומען די עסן אויף פסח פון אונז, אונז האבן מיר זיי צוגעשטעלט, זיכער געמאכט אז זיי זאלן באקומען, ווייל אזוי ווי איך האב דערמאנט אז ס'איז טאקע דא די פיר רוצחים, אבער פון די אנדערע זייט זענען די מענטשן דארט נעבעך אומשולדיגע מענטשן זענען פארכאפט, און די מענטשן דארפן דאך אויך האבן א יום טוב, מ'האט זיי צוגעשטעלט, אונז האבן באצאלט די טרויבן פאר זיי, אלעס איז צוגעשטעלט געווארן דורך אונז עסקנים. איז געגאנגען לב טהור און אריינגעגעבן א קלאגע אין געריכט א טאג פאר פסח אז מ'זאל קיינעם נישט אריינלאזן פסח צו די קינדער. ליידער מוז איך זאגן, קיינער ווייסט נישט וואס די קינדער האבן געגעסן, כ'ווייס נישט, כ'קען אזויפיל זאגן, אין די שעלטער זענען דא גוים אויך, און כ'דארף נישט מסביר זיין פאר קיין שום איד דא אין בית מדרש, ווען קינדער געפינען זיך צווישן גוים, די גוים באקומען זיכער חמץ צו עסן. און מען האט נישט, דער גוי אין די שעלטער פארשטייט נישט אז מען דארף אפרוימען די טיש, לאמיר זאגן אז די קינדער האבן, אונז האבן אריינגעטראגן עסן, ס'איז געווען דארט עסן וואס אונז האבן אריינגעשיקט, די עסן האט מען אריינגעלאזט, אבער ווער איז געווען דארט צו באגלייטן, זיכער מאכן אז די קינדער זאלן באקומען. די פסח'יגע עסן, די טיש זאל זיין אפגערוימט, ס'זאל נישט זיין קיין חמץ, כ'רעד נישט אז די קינדער זאלן נישט עסן די גוי'אישע עסן, ווער איז געווען דארט? קיינער נישט, אונז האמיר עסקנים, מ'האט זיך פארבינדן מיט לב טהור, מ'איז געזעצן אני הקטן בין געווען אויפן טעלעפאון ביזן צווייטן בעל ערב יום טוב איז געזעצן די לויער אין קאורט מ'האט געטרייט מיט לב טהור צו ארבעטן זאלן אריינלאזן די וואלונטירן צום סדר אז די קינדער זאלן מ'רעדט נישט יעצט האבן א סדר פיין לייג די סדר זייט זאלן קענען עסן פלעין פסח'יג זאלן האבן א אדאלט א ערוואקסענע מענטש וואס קען הלכות וואס קען פראקטיק און קענען צושטעלן פאר די קינדער זענען זיי געגאנגען און זיי האבן עס געשטערט און זיי האבן ליידער מצליח געווען עס צו שטערן, מען האט נישט געקענט מצליח זיין אריינצושיקן שלוחים אויף יום טוב, ס'איז נישט געווען ביי די קינדער קיין שלוחים, און ס'איז יעצט אויך נישט דא קיין שלוחים ביי די קינדער, זיי האבן עס אפגעשטעלט, מיט וואסערע אויסרייד האבן זיי עס אפגעשטעלט? ס'איז דא א בחור'ל וואס האט בר מצוה געהאט פאר צוויי וואכן צוריק, אין די שעלטער איז ער געווארן דרייצן יאר, זעמיר אונז געגאנגען, איך דארף נישט מסביר זיין, א בחור אין די שעלטער, ער וויל ארויסקומען, ער איז שלום שכנא'ס יונגערע ברודער, ער איז געווארן דרייצן אין די שעלטער, מ'איז געגאנגען, א בר מצוה קען ער דאך נישט האבן, האט מען געברענגט וואלונטירן, רבי לייביש שליש, נאך אפאר מענטשן וואס זאלן קומען, מ'האט געמאכט דארט א באשטעלט א סעודה דארט אין גוואטעמאלע, די גרים דארט, שטיקל סעודה, און מ'האט געמאכט א שטיקל בר מצוה דארט. זענען דארט געווען מענטשן וואס זענען נישט געווען authorized אריינצוגיין אין די שעלטער. ס'איז דא א געוויסע פראסעס וואס מ'דארף דורכגיין צו קענען אריינגיין אין די שעלטער. די מענטשן זענען נישט געווען authorized דורכגעגאנגען די סיסטעם. ס'איז געווען אזא, ווי מ'רופט עס, אזא פארטי. די אנפירערס פון די שעלטער האבן נישט צוגעלייגט קאפ דערצו אז יעדער מענטש זאל דורכגיין די פראסעס. זיי האבן אריינגעלאזט מענטשן נישט authorized. לב טהור איז געלאפן אין געריכט, מ'האט אריינגעלאזט, פאר וועם האט מען געמאכט די בר מצוה? די בר מצוה האט מען געמאכט פאר א קינד וואס געהערט פאר לב טהור, אים משמח צו זיין, ס'איז זיין בר מצוה טאג, ער האט נישט קיין בר מצוה, ער האט נישט גארנישט, איך וויל זאגן, די בר מצוה איז ניטאמאל געווען די טאג וואס ער איז געווען דרייצן, די טאג וואס ער איז געווען דרייצן איז געווען פראטעסטן דארט אין גואטעמאלע פאר געוויסע געזעצן וואס אין די גוי'אישע גאס פון אינשורענס וואס, בקיצור, ס'איז געווען געבלאקט אלע roads, איך, די פלאץ ווי איך בין איינגעשטאנען איז געווען נאנט, איך בין געווען די איינציגסטע וואס האט געקענט אנקומען, האב איך געקענט תפילין לייגן פאר דעם בחור די טאג פון די בר מצוה, זיין תפילין ניטאמאל אנגעקומען, מ'האט נישט געקענט ברענגען, ס'איז געווען געבלאקט אלע roads, איך האב געקענט נוצן מיין תפילין, ס'איז נישט געווען גארנישט, טאג פון די בר מצוה איז נישט געווען גארנישט, די בר מצוה איז געווען אפאר אפאר טאג שפעטער, כפנים זענען זיי געגאנגען דאס אויסנוצן צו גיין אין געריכט, זיי האבן אונז אפגעטון, יא זיי האבן אונז אפגעטון אז אונז ווייס מיר אז ס'זיצן קינדער צווישן גוים און מ'ספענדט אלפים רבבות וואס אידישע קינדער האבן געגעבן צדקה צוצושטעלן פאר די קינדער, און זיי גייען בשאט נפש, איז וואס האבן זיי געזאגט? אוודאי כ'גיי נישט וואס זיי האבן געזאגט פאר די געריכט, וואס האבן זיי געזאגט? וואס באדערט זיי ס'גייט? וואס שטערט זיי? ס'גייט אריין וואלונטירן, די וואלונטיר גייט דארט זיין יום טוב מיט די קינדער, ס'באדערט זיי ווייל די קינדער ווערן אויפגעקלערט, זיי ווערן געוואר אז ס'איז דא אזא זאך ווי אנדערע אידיש, ווי עכטע אידישקייט, נישט די פאלשע אידישקייט וואס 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 מ'רעדט זיי דארט איין. און דאס קענען זיי זיך נישט מוחל זיין, אזוי ווי כ'האב שוין פריער דערמאנט, ס'איז דא דארט א שעלטער פון פופצן בחורים, וואס די בחורים עסן פלייש, עסן פיש, קיינער זאל נישט מיינען עסן פלייש, עסן פיש, וואס איז די קונץ? יא, כ'וויל זאגן אז פלייש און פיש, איינער וואס עסט, איז א גוי גמור, פלייש און פיש איז בתכלית האיסור, ס'איז בל יראה ובל ימצא, יעדע דבר הבא מן החי איז בל יראה ובל ימצא, די בחורים עסן עס, די בחורים גייען אנגעטוהן מיט געהעריגע חסידישע לבוש וואס אונז גיימער, זיי האבן זיך אויסגעטוהן די לב טהור מלבושים, און זענען ליידער געווארן אויפגעקלערט אז ניין משיח גייט קומען צו נאך אידן אויף די וועלט, און צו זיין א איד און צו מאכן א נחת רוח פארן רבונו של עולם דארף מען נישט דורך גיין און טוהן וואס מען טוט דארט, פארקערט אדרבה ס'איז אינגאנצען נישט די וועג, און זיי קענען דאס נישט הענדלען דאס ווייל די קינדער שלאגן זיך מיט די עלטערן אז זיי ווילן ארויסגיין קיין ניו יארק, זיי ווילן ארויסגיין זיין געהעריגע נארמאלע אידן, ממילא האבן זיי געשטעלט די ווידערשטאנד. אונז האבן געהערט דא אסאך, but ס'דא איין נושא ווי איך וויל גיין יעצט ספעציפיש זיך אנכאפן אויף, ווייל אונז האבן עס דא זייער שטארק דערמאנט. אין לב טהור איז באקאנט אז צום אלעם ערשט די אלף פון די עשרת הדיברות איז פאר די חבורה, פאר לב טהור, גארנישט קומט נישט פאר דעם, אידישקייט זיכער נישט, און נישט משפחה. איך האב געהאט געהערט פון איינער אן עלטערע מענטש פון לב טהור וואס איז ארויסגעקומען, מיט נאנט צו א יאר צוריק, איבער די וועג וויאזוי ער האט געמאכט זיין וועג ארויס האט ער מיר פארציילט אז איין חול המועד פסח דייקא האט ער געהאט געזען די ביכל ס'הייסט סאבאטא וואס רעדט איבער וואס איז געווען אין די סאוועטישע פאראיין אונטער די קאמוניסטן וואס איז דארטן געווען און איינע פון די שטארקע נקודות איז געווען. אז ס'איז נישט דא די גאנצע געדאנק פון א משפחה, טאטע מאמע קינדער ברידערס איז נישט דא, ס'איז סאך מער האט מען געארבעט פאר מאמע רוסלאנד און די זעלבע זאך דא איז די חבורה. פאר דער וואס ווייסט נישט, איינע פון די זאכן וואס האבן עקזיסטירט אין לב טהור איז א צעטל וואס איז געווען יעדן טאג באט ספעציעל איינמאל א וואך איז געווען אויף א לענגערע פארנעם וואס מ'האט געדארפט שרייבן זיך מתוודה זיין אויף אלע עבירות וואס מ'האט געטון. אבער אויסער די עבירות וואס דו האסט געטון האט מען אויך געדארפט רעדן, די מאן האט געדארפט שרייבן וואס די ווייב טוט און די ווייב האט געדארפט שרייבן וואס די מאן טוט. אלע די עבירות האט מען געדארפט אויסרעכענען. יעצט און וואס איז אויב איין וואך איז איינער געווען א צדיק און האט נישט געטון קיין עבירות און די מאן האט נישט וואס צו שרייבן אויפן ווייב די וואך, דעמאלטס ביסטו אסאך ערגער ווייל דעמאלטס ביסטו שוין א שקרן. יעצט ביסטו א ליגענער און גייט מען אסאך ווייטער, אבער דאס איז געווען זייער שטארק געשטופט די גאנצע געדאנק אז ס'איז נישט דא עפעס ווי א משפחה, און אונז האבן גערעדט פריער ווען אנטלויפן וועגן דעם וויל איך מיך אויסדרייען צו א בחור וואס איך האב געטראפן אין כנישתא חדא, כ'וועל זאגן דעם אמת, ווען כ'האב געטראפן שלום שכנא האראוויץ האב איך געהאלטן נאך נאנט צו צוויי טעג נישט שלאפן, מיינע אויגן האבן זיך כמעט פארמאכט אבער נאכדעם איז עס געווארן אויפגעלעבט. פון צער און ווייטאג און אלעס וואס גייט אריין, און איך וועל מיך איצט ארומדרייען צו דיר, הערנדיג אביסל וויאזוי האט זיך עס אנגעהויבן, פארוואס האסטו באשלאסן אז מען דארף אנטלויפן פון לב טהור און וויאזוי איז עס געגאנגען פון דארטן ווייטער? ס'איז געווען חול המועד פסח, חול המועד סוכות, האט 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 איין טאג חול המועד ביינאכט האט חיים צבי האט חיים צבי געשיקט רופן מיך מיט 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 נאך אנדערע דריי, און ער האט געזאגט אז אז די חכם נחמן וויל רעדן מיט אונז, און און ער האט אונז ער האט אנגעהויבן רעדן און ער האט געזאגט אז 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 חיים צבי האט אים פארציילט אז אונז טוהן זאכן די פיר טוהן זאכן באהאלטענערהייט אונטן די ערד וואס קיינער וואס קיינער חלומ'ט נישט וואס אונז טוהן, אונז פרובירן צו עס באהאלטן, אבער למעשה האט די אייבערשטער געעפנט זייער אויגן און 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 זיי האבן עס אויסגעפונען, זיי האבן אויסגעפונען וואס אונז טוהן. איז ער געזאגט אז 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 עכט עכט וואלט ער געדארפט גיין אסאך שטרענגער מיט אונז, אבער אבער ער וויל אנהייבן ווייך, טאמער אונז גייען גיין מיט אמת, אונז גייען אלעס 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 עפענען, אלעס פארציילן, גייט זיין גוט, קען אונז גיין באקומען א תיקוני תשובה אבער מ'גייט נישט ארויסווארפן מ'גייט עס לאזן אין חבורה אבער טאמער נישט גייט מען אונז דארפן ארויסווארפן. איז ער האט אנגעהויבן מיט איינס, ער האט אנגעהויבן מיט איין מיט מיט איין מיט איין איין אינגערמאן האט אים געפרעגט, ער האט אים געפרעגט וואס געווען די וואס געווען די מעשה די לעצטע צוויי חדשים, האט ער געזאגט ס'איז גארנישט געווען. איז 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 ער האט אים געזאגט ביסט זיכער ס'איז גארנישט געווען? האט ער געזאגט יא. האט ער געגאנגען צו א צווייטע, די צווייטע איז געבליבן שטיל. שפעטער איז ער אנגעקומען צו מיך, ער האט מיך געפרעגט האט האב איך אויך געבליבן שטיל, אבער אינמיטן האט זיך אראפגעלייגט די טעלעפאן, בקיצור געשיקט א מעסעדזש צו מיט חיים צבי צו צו אונז זאגן אז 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 ער איז נישט אנגעקומען צו רעדן מיט אונז אבער אבער ער גייט ער ער בעט אז אונז זאלן שרייבן ביז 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 צוויי זייגער נאכמיטאג קומענדיגע טאג צופרי האבן אונז געשריבן אלעס וואס האט אריבערגעגאנגען אויף אונז די לעצטע צוויי חדשים טאמער אונז האבן צו טוהן געהאט און אלע עבירות וואס מ'האט געטוהן. יא. און ענק דו ווייסט היינט וואס ער האט גערעדט? די ענינים איז די עיקר איז טאמער מ'האט צו טוהן געהאט מיט מענטשן פון פון די חבורה און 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 דעמאלטס איז געווען א שטארקע זאך צו נישט צו טוהן מיט מענטשן פון כנישתא חדא און די תקופה איז געווען נאכדעם וואס כנישתא חדא האט זיך געעפנט איז לב טהור איז געווען זייער באזארגט ווייל טאקע די מטרה וואס מ'האט עס געעפנט דארט אין זייער לאקאל דאס האט זיי זייער שטארק געבאדערט אז ס'איז דא א פתח פאר קינדער צו אנטלויפן און דאס האבן זיי זייער שטארק נאכגעגאנגען צו זען אויב קינדער גייען אהין און מ'דרייט זיך דארט. און און בעיקר דאס האט ער געמיינט צו זאגן אז טאמער מ'האט צו טון געהאט מיט מענטשן פון נישט פון נישט פון די חבורה און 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 למעשה האבן אונז אונז האבן אנגעהויבן שרייבן און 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 איך האב למעשה טאקע נישט צו טון געהאט מיט מענטשן פון אינדרויסן אינדרויסן פון לב טהור יענע צייט פארדעם יא אבער איך האב שוין באקומען א שטראף אויף דעם שוין באקומען תיקונים שוין אלעס. אויף וואס? אויף וועלכע זאך? ווייל איך האב געגאנגען אפאר מאל צו כנישתא חדא איך האב גערעדט צו זיי אויף די טעלעפאן און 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 ביז ביז מ'האט אויסגעפונען פון דעם, און דאס וויאזוי מ'האט אויסגעפונען איז אויך געווען דורך די גר, און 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 כ'האב געדארפט כ'האב געדארפט באקומען תיקונים, איך ס'איז געווען מיך מיט נאך צוויי אנדערע צוויי, און מיין תיקונים איז געווען אז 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 ערשטע זאך פאר אלעס יעדער ווייסט אז איינער טוט א יעדער פון לב טהור ווייסט אז נישט קיין חילוק וואס מ'האט געטון, איינער דארף באקומען א תיקון, די ערשטע תיקון איז נישט צו נישט צו נישט צו אהיים גיין נישט אריין אין די הויז, נישט קיין חילוק א בחור אדער א אינגערמאן, טאמער מ'האט שוין חתונה געהאט טאר מען נישט גיין צו די צו די צו די הויז, און א בחור טאר נישט אהיים גיין צו די מאמע'ס הויז. איז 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 די ערשטע תיקון פאר אלעס איז נישט צו אהיים גיין. די מינימום איז א האלבע איז א פאר א האלבע יאר זעקס חדשים. ווען דו רעדסט נישט אהיים גיין מיינט סתם נישט אהיים גיין אדער אויך נישט האבן קיין קשר מיט די משפחה? אויך נישט צו האבן קיין קשר, ס'איז געווען ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט א אויסנאם אמאל אמאל האבן זיי יא געמעגט רעדן, כ'מיין נאך א נאך א לאנגע צייט וואס וואס מ'האט נישט געמעגט רעדן מ'קען אמאל אמאל רעדן אויף די טעלעפאן. בעצם אפגעהאקט פון יעדעם. יא. און און למעשה האב איך באקומען א תיקון, איך מיט די אנדערע צוויי, נישט צו אהיים גיין פאר פאר א האלבע יאר, און דאס איז געווען איין תיקון, און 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 צווייטע זאך אויך נישט צו צו מאכן תענית דיבור מיט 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 די מיט די גאנצע עולם, די גאנצע חבורה, נישט קיין חילוק ווער, אויך מיט די מאמע טאר מען נישט רעדן, שפעטער האט מען געזאגט מיט די מאמע מעג מען יא, אבער לכתחילה האט מען געזאגט אויך נישט מיט די מאמע. ווען דו זאגסט אז מ'טאר נישט רעדן מיינט אז דו טארסט נישט רעדן צו קיינעם, א צווייטער מעג יא רעדן צו דיר? ניין, זיי האבן אויך נישט געמעגט רעדן מיט מיך. סאו ביסט געווען פאר ווי לאנג פאר ווי לאנג האט קיינער נישט געמעגט רעדן צו דיר און דו האסט נישט געמעגט רעדן צו קיינעם? ס'איז געווען פאר, זיי האבן געזאגט פאר א האלבע יאר אבער למעשה האבן זיי עס געמאכט קלענער פאר פאר דריי פיר חדשים. זיי האבן אראפגענומען א חודש צוויי. און און דאס איז געווען דער צווייטער תיקון און די דריטע תיקון איז צו איז צו זיצן אויף די ערד יעדע יעדע מאנטאג און דאנערשטאג און און אין בית מדרש, דווקא אין בית מדרש נאכמיטאג ווען די גאנצע עולם איז דארט, און זאגן תיקון חצות מיט אש אויף די קאפ און אויסטון די שיך, און יעדער זאל זען אז אונז מיינען ערנסט די תשובה, און חוץ פון דעם האט מען געדארפט שרייבן מעמד, זיי האבן עס אנגערופן מעמד מצב רוחני, מיינט צו זאגן שרייבן אלע עבירות וואס מען האט געטון, סיי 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 בין אדם למקום סיי בין אדם לחבירו, און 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 טאמער מען האט צוטון געהאט מיט איינעם פון אינדרויסן. אדער בקיצור פון אלעס, מ'האט געדארפט שרייבן ס'האט געהייסן א מעמד מצב רוחני און און דאס האב איך געדארפט שרייבן מיט די אויך די אנדערע צוויי פון וואס איז געווען די געדארפט איבערשרייבן אלעס יענע נאכט ווען ער גערופן. וואס? די נאכט ווען די נאכט נאך וואס נחמן האט גערופן. ניין דאס איז געווען דאס איז געווען נאך פארדעם, איך פארצייל עס וואס געווען ווען איך בין נאך געווען לב טהור ווען כ'בין אהין געגאנגען אפאר מאל און און מ'האט געדארפט שרייבן מעמד מצב רוחני און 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 עס אויפהענגען אין בית מדרש פאר די גאנצע עולם און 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 אבער אבער נאך פארדעם ווען מ'האט אויסגעפונען איך גיי צוריק איז נאך פאר ווען מ'האט גראד מ'האט אויסגעפונען האט מען אונז געסטראשעט אז מ'גייט אונז ארויסווארפן ס'איז געווען א ס'איז גראד די טאג וואס מ'האט אויסגעפונען האט זיך אנגעהויבן ווייל די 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 קאר וואס איז צוזאמען געגאנגען האט עס פארציילט פאר די גר, איז געווען די חברים אין די גר, און די גר האט געגאנגען פארציילען פאר די הנהלה, און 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 די און די קאר די גוי די דרייווער האט געגאנגען פארציילן פונקטליך וועלכע שעה מען גייט און פונקטליך דורך ביי וועלכע פלאץ גייט מען ווי שטעלט ער זיך אפ ווי סטאפט ער, און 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 ביי יענע שעה האבן זיי טאקע דארט אפגעווארטן, און און און. און און פונקט דעמאלטס האט האט איינער פון די דריי חברה וואס האבן וואס האבן מיטגעקומען מיט מיך האט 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 גערעדט צו געווען גערעדט משה יוסף דעמאלטס ממילא האט ער נישט געקענט קומען און און די צווייטע די צווייטע האט אויך אויך עפעס האט ער נישט געקומען בקיצור איך האב אליינס געגאנגען און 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 ווען איך קום צוריק איך האב געקומען פון עפעס א אנדערע וועג. ווען איך קום צוריק זעה איך חיים צבי מלכה מיט מיט הערש ראזנער מיט נאך אפאר מענטשן אבער יעדע מענטש איז געקומען פון א צווייטע זייט איינער געקומען פון די גאס איינער געקומען פון לב טהור איינער פון די וואלד ארויס יעדער זיי האבן געקומען ענק פון א אפגעווארט. וואס? זיי האבן ענק אפגעווארט וויסנדיג ווען עטס גייטס קומען. יא. האבן מיך אפגעווארט ווען ווען איך קום צוריק. איז למעשה איך האב אנגעקומען איך האב זיי געזען גראדע האב איך שוין געפילט אז מסתם האט מען מסתם האט מען מיך געכאפט איז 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 חיים צבי האט אנגעקומען צו מיך ער זאגט מיך און פארשטייט זיך אלע מענטשן האבן געקומען פון אלע זייטן און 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 גאנץ לב טהור זענען געווען אויפגעשוידערט אלע האבן מיך געגאנגען זוכן און אויף די גאנצע די גאנצע גאס געווען אנגעפולט מיט מענטשן אלע פרויען מיט אלע קינדער האבן שוין גערעדט און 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 למעשה קום איך אן, חיים צבי זאגט מיך אז מ'האט אלעס געזען, מ'האט געזען איך קום פון פון די מורדים, און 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 בקיצור מיך געפרעגט שאלות, טאמער איך ווייס נאך איינער וואס האט צו טון, און בקיצור אזעלכע מיני שאלות, און שפעטער ביינאכט האט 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 נאך מעריב האט משה יוסף אריינגעקומען אין בית מדרש, און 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 מיט א סוויטער געריסן קריעה אויף זיין אויף זיין אויף זיין קאפטן, ער געריסן קריעה און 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 און. משה יוסף מיינסטו דער ריש מתיבתא, יא? ריש מתיבתא. ער געריסן קריעה אז וויאזוי קען זיין אז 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 אזעלכע אזעלכע פירות וואקסט אויס פון פון די חבורה מ'האט זיך געפלאגט אלע יארן צו צו אז מ'זאל אויסוואקסן ערליך און און נישט צו טון מיט מענטשן פון אינדרויסן און למעשה למעשה זעט מען וואס קומט ארויס און און עס קומט פון עבירות און מ'דארף תשובה טון בקיצור געריסן קריעה. און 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 ער גערעדט א גאנצע דרשה, ער ער האט געזאגט און פארציילט פאר די גאנצע עולם, די עולם האט געוואוסט אבער דעמאלטס איז פארשעמט ברבים פארציילט אז שוין געגאנגען צו די מורדים נישט איינמאל אסאך מאל, און בקיצור גערעדט א דרשה, און שפעטער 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 שבת האט האט חיים צבי מלכה אונז געגעבן די תיקונים, און און אונז האבן געדארפט שרייבן א פאר תיקון מעמד מצב רוחני מיט אלעס אלע תיקונים וואס כ'האב פריער אויסגערעכנט. און און חוץ פון דעם האט מען אויך געדארפט אסאך מאל אויסקלאפן אין בית מדרש אז מען וויל תשובה טון און און זאגן די עבירה וואס מען האט געטון און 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 שפעטער האט מען געדארפט פאלן צו די פיס פון ריש מתיבתא און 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 איך אויך איך איך מיט די אנדערע האבן אויך געריסן קריעה שפעטער מוצאי שבת ס'איז געווען ס'איז געכאפט דאנערשטאג און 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 עס איז אנגעגאנגען תיקונים ביז מוצאי שבת, מוצאי שבת האבן אונז געריסן קריעה פאר די גאנצע עולם, נאך די נאך נאך וואס משה יוסף ריש מתיבתא האט גערעדט תורה האבן אונז געריסן קריעה, און אונז האבן אויסגערופן אין בית מדרש אונזערע עבירה, מ'האט געזאגט מ'וויל תשובה טון, און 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 מענטשן האבן געזען אז אונז טוען תשובה האבן זיי זיך אויך אויפגעוועקט צו תשובה, און זיי און מענטשן וואס האבן אויך צו טון געהאט פארדעם האבן האבן אויפגעשטאנען און געזאגט זיי ווילן אויך תשובה טון, און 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 ס'איז יעצט א א זמן פון תשובה, און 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 בקיצור דאס איז שוין געווען א גרויסע עבירה, מ'האט עס געוואלט ארויסווארפן אבער צום סוף האט מען געזאגט אז מ'זעט אז עס מיינט ערנסט די תשובה און מ'האט אונז קען געלאזט. יעצט בלייבן פאר יעצט. וואס? קען מען פאר יעצט בלייבן דארט? יא. האט מען געזאגט ס'איז ביזדערווייל, טאמער טאמער מ'גייט זען אז אז מ'הייבט אן נאכאמאל צו טון און אדער מ'טוט נאך עפעס א עוולה, איז עס מ'גייט עס ארויסווארפן. איז בקיצור דאס איז שוין געווען א גרויסע עוולה, שוין געווען אויף די ליסט פארוואס צו ארויסווארפן, עס איז אריבערגעגאנגען א חודש צוויי דריי, ביז ביז די מעשה וואס איז געווען סוכות, און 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 אזוי ווי איך האב פארציילט נחמן האט גערעדט צו אונז זיך אראפגעהאקט און מ'האט געדארפט שרייבן. מען דארף שרייבן אלעס וואס מ'האט געטון. יא, איז איך האב טאקע למעשה גארנישט צו טון געהאט מיט נחמן האט אויך געזאגט מ'דארף שרייבן טאמער מ'ווייסט עפעס אויף אנדערע וואס האבן וואס האבן צו טון געהאט, אבער איך למעשה פריוואט האב איך גארנישט צו טון געהאט מיט די מיט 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 מענטשן פון אינדרויסן, נאר איינמאל האב איך גערופן איינעם פון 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 כנישתא חדא און מיך אפילו נישט אויפגעהויבן, און למעשה האב איך גארנישט צו טון געהאט, אבער איך האב געוואוסט פון אנדערע וואס האבן צו טון פון די אנדערע, אבער איך האב עס נישט געשריבן, איך האב נאר געשריבן איך האב אסאך מאל בארעדט איך האב גערעדט איך האב בארעדט ריש מתיבתא מיט נחמן מיט די חכם און און איך האב געשריבן אפאר אזעלכע זאכן, אבער למעשה האבן זיי האבן זיי געוואוסט אז ס'איז נישט אמת. ס'איז געווען אמת, אבער זיי האבן חושד געווען אויף זיי האבן אסאך נישט יענץ ערגער. געמיינט, זיי האבן נישט יענץ געוואלט הערן. יא, זיי האבן געוואלט הערן אסאך ערגער, און די עס איז געווען איינס וואס האט יא אלעס פארציילט אז ער האט א טעלעפאן און ער האט צו טון מיט מענטשן פון אינדרויסן, אבער אבער איך מיט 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 די אנדערע צוויי האבן גארנישט געשריבן. ס'איז געווען איינער וואס האט אויך גארנישט צו טון געהאט למעשה, אבער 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 ער האט געוואוסט פון א אנדערע וואס האט צו טון, איז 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 האבן גארנישט גארנישט עכט געשריבן, איז מ'האט געזען די אז מ'מיינט נישט מיט די בריוו ערנסט האט מען אונז ארויסגעווארפן. איז מ'האט אונז ארויסגעווארפן אזוי, נחמן, נחמן האט גערעדט צו אונז, בקיצור יענע טאג האט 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 חיים צבי געשיקט די בריוו פאר די חכם און פאר נחמן און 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 ביינאכט האט נחמן געזאגט אז ער וויל רעדן מיט אונז, געשיקט דורך חיים צבי, פארשטייט זיך מ'האט געדארפט ווארטן פינף זעקס שעה ביז ביז מ'האט געקענט אנקומען צו צו די חכם צו נחמן, און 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 ביז בערך צוויי אזייגער האט ער אנגעהויבן רעדן, און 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 ער האט אלע אנגערופן מיט די אלטע נעמען, ווייל איינער איינער וואס וואס איז שוין נישט אין די חבורה פארלירט ער זיין נשמה, און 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 זיין גאנצע הייליגקייט כ'האק גייט איבער אוועק. איין מינוט, איינע פון די זאכן וואס איז דא דארט, כ'מיין כ'וואלט עס נישט אנגערופן א עינוי, אבער ס'איז א א מח עינוי איז עס. דארט טוישט מען נעמען, מען נעמט אוועק נעמען, מען טוישט ארום נעמען מאנטאג און דאנערשטאג, ס'איז א חלק פון די תיקונים אז מען טוישט נעמען, ס'איז נישט נאר מ'טוישט א נאמען, נאר ווען די זעלבע ווען א מענטש האט א נאמען און מ'נעמט עס אים אוועק, ביי די נעקסטע קינד וואס ער געבוירט צו א אייניקל וואס ער געבוירט באקומט עס זיין פאריגע נאמען. איז איינע פון די זאכן דארט איז איז א נאמען. איז כ'וועל נישט צו לאנג איבערהאקן, ס'איז געווען א. איינער פון די וואס האבן געהאט שייכות מיט כנישתא חדא וואס זיי האבן ארויסגעווארפן, איז זיי האבן נישט געוואלט זאגן ביי די דרשה אז זיי ווארפן אים ארויס ווייל ער האט געהאט שייכות מיט כנישתא חדא, ווייל זיי האבן נישט געוואלט אויפברענגען די גאנצע זאך ארויפצוברענגען אין מחשבה פון די קינדער פון די בחורים אז ס'איז בכלל דא אזא זאך, ווי ווייניגער רעדן דערפון. איז געווען איין נאכט זענען זיי געגאנגען, ווייל ער האט געהאט שייכות פון דארט אהין, צוזאמגערופן די גאנצן עולם אין בית מדרש, און נחמן, ווען מען רעדט נחמן רעדט מען פון תפיסה, ברוך השם האט ער שוין אפגעשטעלט, ער זיצט אין פארט דיקס דא אין תפיסה פאר די קידנעפינג וואס איז געווען פאר זעקס יאר צוריק, ער האט געהאט א סעלפאון אין תפיסה פון ווי ער האט אלעס אנגעפירט געהעריג, איך האב איך האב געהערט אים דאווענען פארן עמוד פארגאנגענע יום הקדוש נעילה, האב איך געהערט א רעקארדינג פון זיין נעילה, ער האט יעדע וואך שבת געזאגט דריי פיר שעה שלש סעודות תורה אויפן סעלפאון, ער האט געהאט א סעלפאון דארט אין תפיסה, עס איז אויך געווען א ארבעט פאר זיך עס אפצושטעלן, על כל פנים. איז נחמן האט געגעבן א דרשה דארט פארן ציבור אז מען מוז ארויסווארפן דעם בחור, ער איז נישט קיין בחור ער איז א אינגערמאן א חתונה געהאטער, מען מוז אים ארויסווארפן, און די סיבה וואס מען דארף אים ארויסווארפן האט ער נישט געוואלט זאגן ווייל ער האט געהאט שייכות מיט כנישתא חדא, ווייל מען האט אים געכאפט האבן שייכות. מיט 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 גוים מיט מורא'דיג אראפגעש און די אלע פרויען און מענער יעדער געדארפט זיין אין בית מדרש, זיין טאטע האט דער דער אינגערמאן האט נישט זיין טאטע דארט אין לב טהור, זיין טאטע איז איז כעת נישט אין לב טהור, זיין מאמע האט געדארפט פון ווייבער שול קריעה רייסן און מאכן מיטן שם המלכות א דיין האמת, און אלע מענער האבן געענטפערט אמן, און פון דארט האט די מאמע געדארפט נעמען דעם קינד גיין צום עירפארט טראגן קיין ניו יארק, די מאמע האט אים אראפגעלייגט אין נוארק עירפארט, די מאמע איז ניטאמאל ארויסגעגאנגען פון עירפארט, די מאמע האט גענומען א פלייט גראד צוריק צו גואטעמאלא, די מאמע האט מודיע געווען פאר איינעם אז זי ברענגט דעם קינד, די קינד איז אנגעקומען אין עירפארט, אונז זעמיר אויפגעווען א גאנצע נאכט ווייל אונז האמיר געוואוסט אז מ'האט אים ארויסגעווארפן, און אונז האמיר נישט געוואוסט וואו מ'גייט אים טראגן, סאו מ'האט געטרייט דורך די אינטערפאל צו וויסן וואו ער קומט אן, ער זאל נישט פארלוירן גיין, ווייל כ'וועל באלד פארציילן א מעשה וואס זיי האבן געטון שוין פאר אפאר יאר צוריק. און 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 איז איז בקיצור למעשה די מאמע האט מודיע געווען פאר איינעם און מ'איז געקומען אפנעמען דעם קינד. די קינד האט געהאט ביי זיך גארנישט, בגפו יבוא בגפו יצא, די דרייווער וואס האט געדרייווט די קאר האט מיר געזאגט אז ער האט געעפנט אלע פענסטערס אז ער זאל קענען אטעמען, און מיט אלע פענסטערס אינאיינעם קען ער נישט אטעמען, דער קינד האט נישט געהאט קיין שאוער חדשים לאנג פארדעם, נישט נישט קיין שאוער, נישט קיין וואסער, נישט קיין נישט קיין פרישע וועש, נישט גאר, כ'מיין ממש נישט געקענט שטיין לעבן אים. יעצט די נעקסטע טאג פארשטייט זיך מ'האט אים אפגעווארט דא, מ'האט אים אויפגענומען, און פארשטייט זיך די ערשטע זאך וואס מ'דארף טון ווי יעדער איינער וואס קומט ארויס איז די ערשטע זאך דארף מען איינקויפן וועש, האבן דאך גארנישט ווייל די וועש פון דארט איז דאך נישט צום נוצן, איז מען געגאנגען איינקויפן וועש, פארציילט מיר די א איד וואס איז געגאנגען מיט דעם יונגערמאן וואס מ'האט אים ארויסגעטראסקעט אן זיין ווייב, אז ער האט געהאלטן אינמיטן איינקויפן וועש, און די טעלעפאן פון דעם יונגערמאן, דער בחור יונגערמאן רוף איך עס, האט זיך צוקלינגען, און ער זעט אינמיטן דעם בחור ממש הענט און פיס ווארפן זיך אים, פרעגט ער וואס איז געשען? זאגט ער נחמן האט מיר יעצט געקאלט, מ'האט מיך געהאט צוגעגעבן א נאמען יוסף, נחמן האט מיר יעצט געקאלט אז ווייל איך בין ארויס פון די חבורה פארליר איך דעם נאמען יוסף. יעצט דא עט א מענטש לאכן, ער די בחור האט ממש געוויינט, מען ווארפט מיך ארויס און מען נעמט מיך נאך אוועק מיין נאמען נאך אויך. איך זאג נאר א טיפה מן הים, אבער איך וויל יעצט ערווענען דא נאך א מעשה וואס איז געווען. ס'איז געווען א מיידל פון צוועלף יאר וואס האט זיך קעגן געשטעלט חתונה צו האבן. געוואלט חתונה מאכן זי האט זיך קעגן געשטעלט. זיי האבן גענומען דאס מיידל ארויסגעווארפן. וויאזוי? מען האט גענומען א שליח, איינעם פון לב טהור, וואס זאל פארן מיט די מיידל ביז טאראנטא. פארוואס טאראנטא? ס'איז אריכות, אבער ביז א עירפארט אין טאראנטא. ווען דער שליח איז אנגעקומען מיט די צוועלף יעריגע מיידל אין טאראנטא, האט ער געזאגט פאר די מיידל אין עירפארט, ווארט מיך דא איין מינוט, איך קום שוין. דער יונגערמאן איז געגאנגען און גענומען א פלייט צוריק צו גואטעמאלע, און איבערגעלאזט די צוועלף יעריג מיידל, נישט קענענדיג קיין ענגליש, קיין שפראך, גארנישט, אין א עירפארט. איך האב געהערט, כלי ראשון, די מיידל האט אזוי געוויינט אז זי האט שוין נישט געקענט זען וואו זי וואקט פון טרערן דארט אין עירפארט. א צוועלף יעריג מיידל האט refused חתונה צו האבן, האט מען איר אראפגעדראפט אין א עירפארט אן קיינעם מודיע זיין, קיינער האט נישט געוואוסט, יא פארשטייט זיך די עלטערן דארט האט מען געזאגט אז מען דארף ארויסטראסקענען די קינד, א געפערליכע עבירה, א געפערליכע חטא, און איבערגעלאזט דעם קינד, דער קינד האט זיך געוואלגערט, אנגעקומען child protection, בקיצור למעשה אנגעקומען צו אידישע שטיבער, דאס איז א טיפה מן הים, כ'האב נאר איבערגעהאקט, שלום שכנא קענסט ממשיך צו זיין. שלום שכנא אז אונז גייען מיר צוריק, דאס איז געווען מ'האט אים געהאט געמאלדן אז מ'נעמט דיך צו די נעמען וואס מ'האט אים געהאט צוגעגעבן, דאס מיינט זיי זענען שוין נישט קיין חלק פון די חבורה, דעמאלטס געווען דיך מיט נאך צוויי? נאך דריי. נאך דריי בחורים, איז פון ווי איז מען געגאנגען דארטן? און פון דארט האט מען נחמן דעמאלטס געזאגט אז ער גערופן איינער פון כנישתא חדר האט אים געפרעגט טאמער ער איז מסכים צו אריין נעמען איז האט ער געזאגט אז ער דארף זיך נאך דורך רעדן מיט די אנדערע און ער גייט זען האט ער געזאגט ביזדערווייל טאמער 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 נעמט עס אריין גייט מען גיין דארט און טאמער נישט גייט גייען אונז זיין ביי עפעס א ביי עפעס א דירה צוויי מינוט צוויי מינוט פון דארט און ס'איז א פלאץ פון גוים און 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 דארט גייען אונז זיין אויף יום טוב. דאס איז געווען ערב שמחת תורה. יא, ס'איז געווען ערב שמחת תורה. ערב שמחת תורה. אויך זיי האבן עפעס זיי האבן עפעס א ענין אז ווען זיי ווארפן ארויס א מענטש איז זיי ארויסווארפן דווקא ביי ביי עפעס א צייט למשל שבת, פרייטאג, ערב יום טוב, דווקא אזא קריטישע צייט. און און דאס איז איינע פון פון זאל פארלוירן ווערן, ער זאל נישט וויסן וואס צו טון מיט זיך. יא, אזוי זיי פירן זיך. אזוי אזוי האבן זיי געטון מיט מיך. דאס איז ער געווען פארנומען מיט פון די טורמע דאהי אין אמעריקע צו טון. סאו למעשה זענט עטס אנגעקומען אהין אויף כנישתא חדא. און מ'האט אונז געלייגט ביי יענע ביי יענע דירה, און און ממש צוויי שעה פאר פאר די זמן פאר יום טוב האט חיים צבי געקומען צו אונז, ער האט אונז געזאגט אז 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 טאמער אונז ווילן אונז קענען גיין צו כנישתא לחדא אויף יום טוב, און טאמער וויל מען קען דארט בלייבן פאר יום טוב. און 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 איז כ'האב אים געזאגט, איז כ'האב אים געפרעגט וויאזוי קען מען לאזן וויסן ווי מ'גייט, איז כ'האב אים געזאגט אז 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 ס'האבן נישט קיין טעלעפאן, סאו מיר זאלן קויפן א טעלעפאן. כ'פרעג פריוואט טאמער כ'מעג קויפן א טעלעפאן. כ'בין אזוי פון די חבירה, כ'האב געפרעגט אז כ'מעג קויפן א טעלעפאן, האט ער געזאגט פארוואס דארף איך קויפן א טעלעפאן, כ'האב א טעלעפאן, פרעג איך פון וועם, ער זאגט פון די גוי, קענסט בארגן פון די גוי, איך זאג די גוי האט א סמארטפאן, איך בארג זיין סמארטפאן, ער זאגט מיך יא, איז איז כ'האב אים געזאגט אז אבער ביי ביי אין די חבירה האקט מען אויף סמארטפאנס א גאנצע טאג, ער זאגט שוין דו ביסט פון די חבירה יעצט ניין, דו גייסט ארויס פון די חבירה קענסט טון וואס דו ווילסט, קיינער טיילט דיך נישט איין וואס צו טון, און און יעצט האסטו נישט די קאנטראל פון קיינעם, איז למעשה קענסטו נעמען א סמארטפאון, קענסט עסן וואס דו ווילסט, אז דו ווילסט קענסטו גיין צו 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 א גוי'אישע געשעפט און קויפן עסן, קענסט טון וואס דו ווילסט, מ'האט נישט קיין קאנטראל אויף דיך, ער זאגט מסתם יעצט ביסטו זייער פרייליך אז אז מ'האט אראפגענומען די קאנטראל און דו קענסט טון וואס דו ווילסט, ער זאגט בקיצור קענסט גיין בארגן די סמארטפאון פון די גוי. איז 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 שוין שפעטער צוריק געגאנגען, און ס'האבן מיר געגאנגען צו למעשה האבן אלע אלע פיר געגאנגען צו כנישתא לחדא. און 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 דארט האבן אונז געבליבן בערך פיר חדשים און און שפעטער האט אונז יעדער געגאנגען צו א מינוט א מינוט א מינוט אונז האבן דא איבערגעהיפט עפעס. ביסט אנגעקומען אויף כנישתא לחדא אויף שמיני עצרת, ריכטיג? יא. ווילסט דערציילן וואס איז געווען יענע נאכט? ס'איז געווען שמיני עצרת און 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 שמחת תורה צופרי האט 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 מיין מאמע דארט אנגעקומען. פון פון לב טהור? יא, זי קומט פון לב טהור צופיס צוזאמען מיט איר טאכטער, און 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 זי האט מיך ארומגעזוכט דארט אין די גאנצע פלאץ, ביז זי אנגעקומען צו די הויז וואו איך וואו איך בין געווען, מ'האט געהאלטן דעמאלטס אינמיטן די סעודה. זי האט דיך געזוכט? הא? זי האט דיך געזוכט איבעראל יא, זי האט דארט? מיך ארומגעזוכט, און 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 זי געפרעגט וואו איך בין, האבן אלע געענטפערט זיי ווייסן נישט. איז ביז ביז זי האט מיך געטראפן דארט אין אין יענע הויז ביי די סעודה און ביי כנישתא לחדא האט זי מיך אנגעכאפט זי מיך געוואלט צוריק שלעפן איז כ'האב איר געזאגט אז אז מ'טאר נישט גיין אין יום טוב סא ס'מער ווי מער ווי די בחינה. יא איז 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 זי געזאגט ניין דארט טוט מען ערגערע עבירות בעסער טון איין עבירה ווי און אפהאלטן פון אסאך אנדערע עבירות איז איז אבער למעשה דאך דאך א רחמנות געהאט אויף איר מיין מאמע האט זיך געשלעפט ביז דארט געקומען מיט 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 רויטע אויגן פון וויינען איז שוין כ'האב מיטגעגאנגען מיט איר. צוריק צו לב טהור. יא. איז זי געוואקט צוריק א גאנצע וועג פון 45 מינוט בערך, און איך אנגעקומען דארט האט זי מיך געוואלט צוריק אריין צו פשוט אריינגיין און אריין צו איר הויז אין די שטעטל, אבער איך מעג נישט. האב איך איר געזאגט אז איך וויל נישט, איך וויל דארט בלייבן, איך וויל בלייבן אינדרויסן, איך וועל שיקן איינעם רופן חיים צבי און און כ'גיי פרעגן חיים צבי וואס צו טון. איז כ'האב דארט אנגעקומען האב איך געשיקט איינעם רופן חיים צבי, חיים צבי איז געקומען, איז האט מיך געפרעגט וואס איז געווען דא, איז כ'האב אים פארציילט אז מיין מאמע האט מיך צוריקגעשלעפט, איז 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 פארשטייט זיך האט זיך געמאכט זייער שיין אז נעבעך נעבעך די מאמע האט דיך צוריקגעשלעפט, האסט געהאלטן נעבעך אינמיטן עסן, און אזוי ווי ער האט רחמנות. איז ער געזאגט ער געזאגט אז ער האט מיך געפרעגט אויב איך וויל יעצט צוריק גיין צו כנישתא לחדא האב איך געזאגט איך האב געזאגט יא פארוואס נישט איך וויל איך וויל צוריק גיין איז ער געזאגט אז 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 ער גייט גיין פרעגן די רב די רב איז טעלער און ארי טעלער גייט אים גיין פרעגן טאמער מען מעג טאמער מען מעג צוריק גיין אין יום טוב איז למעשה טעלער האט ער געגאנגען פרעגן האט טעלער געזאגט אז מען טאר נישט מען טאר נישט צוריק גיין איז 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 זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה איז זיי האבן מיך געזאגט אז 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 זיי האבן מיך צוויי פלעצער צו זיין אדער איך זאל צוריק גיין צו צו יענע בנין צו יענע הויז. קעגן איבער. ס'איז קעגן איבער ס'איז ווייטער בערך צוויי דריי מינוט פון דארט, אדער איך זאל דארט זיין אויף יום טוב צווישן גוים אן קיין איין איד, די אנדערע שטייט אליינס גאנץ יום טוב. און און זיי גייען מיך ברענגען עסן און וואס איך דארף, אדער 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 כ'גיי זיין דארט ביי ביי דארט א א סעקיוריטי צימער, אדער כ'גיי דארט זיין פאר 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 יום טוב. אין די סעקיוריטי צימער? יא, ס'איז א צימער ממש א אמה על אמה. און געזאגט אדער זאל איך דארט זיין אויף יום טוב, און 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 אבער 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 דארט טאר איך נישט רעדן צו קיינעם, קיינעם פון לב טהור, און איך טאר נישט צו טון האבן מיט קיינעם, חוץ פון חוץ פון פון די הנהלה, חיים צבי, יואליש ראזנער און און יואליש גאלדמאן, פסח יואל, איז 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 למעשה בין איך טאקע דארט געווען, און און שמחת תורה א' בין איך געווען בין איך געווען ביי ביי אין יענע אין יענע בודקע, און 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 פארשלאפן האב איך געגאנגען בעטן א ספעציעלע רשות טאמער איך מעג טאמער איך מעג טאמער איך מעג אהיים גיין ווייל ווייל ס'האט געהייסן אז קומענדיגע צופרי דארף דארט זיין א איבערפאל, זיי האבן יעדע מאל געוואוסט אז ס'האט געהייסן ס'דארף זיין א איבערפאל צופרי, און די ערשטע פלאץ פאר זיי קומען אריין איז ביי יענע בודקע. דארט פענסטער צו די גאס, כ'האב געזאגט כ'האב מורא צו דארט שלאפן אליינס, איז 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 כ'האב געבעטן רשות, כ'האב אויסגעפועלט ביי זיי איך זאל קענען אהיים גיין, זיי האבן געזאגט כ'מעג אהיים גיין אבער אבער איינער דארף מיך באגלייטן אהיים צו זען אז כ'גיי נישט קיין ערגעץ און כ'רעד נישט מיט קיינעם, און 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 למעשה האב איך באגלייט און מיין מאמע האט מיך צוריק באגלייט, שפעטער אינמיטן טאג נאכמיטאג פאר פאר די מצות כמעט מצות שמחת תורה האט מיין מאמע דארט געקומען און זי מיך גענומען צו איר הויז און ווייל ס'איז שוין געווען כמעט כמעט די זמן און זי מורא געהאט כ'גיי צוריק לויפן ווען זמן מוצאי שבת זי האט מורא געהאט אז צוריק לויפט צו כנישתא לחדא. יא. זי האט מיך געוואלט האלטען ביי איר הויז זיכער מאכן אז איך אנטלויף נישט איז איז כ'האב דארט געווען איז איז און ביז ממש צוויי שעה פאר די זמן האט זי מיר געזאגט אז איך קען נאך אריינכאפן אויספועל'ן ביי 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 ריש מתיבתא ביי משה יוסף אז מ'זאל מיך דארט לאזן אז איך זאל בלייבן ביי די חבורה. זאגט דו ביסט שוין דא האסט ס'מיר א ס'מיר א כ'האב א כ'האב א נו כ'האב א כ'האב יעצט א מתנה אין די הענט האט זי מיך צוריק געשלעפט און און איך קען מיך יעצט ראטעווען און דא בלייבן אבער נאר טאמער איך וויל טאמער איך וויל נישט איז זי געטון איר חלק און און טאמער איך וויל נישט דאס איז שוין מיין זאך. למעשה האט זי מיך געוואלט נעמען צו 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 ריש מתיבתא צו משה יוסף און וויינען אז מ'וויל תשובה אז איך וויל תשובה טון איך וויל בלייבן ביי לב טהור אבער איך האב נישט מסכים געווען איך האב געזאגט זי זאל אליינס גיין און זי זאל אליינס אויספועלן איך גיי בלייבן אינדערהיים און און איך גיי איר אפווארטן קודם זאל זי אליינס גיין שפעטער גיי איך קומען מיט איר איז האט זי געגאנגען און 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 למעשה האט זיך געשלעפט ביז ממש אפאר מינוט פאר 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 רבינו תם. און און דעמאלטס האב איך זיכער געמאכט אז קיינער זעט נישט און דעמאלטס האב איך אנטלאפן. איך בין צוריק געגאנגען צו יענע בודקע, איך האב געווארט אפאר מינוט ביז ס'ווערט ביז ס'ווערט רבינו תם, און און דעמאלטס האט האט די הנהלה אליינס מיך גערופן א קאר און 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 אזוי בין איך צוריק געגאנגען. לאמיך דיך פרעגן אזא שאלה, זמן די מאמע האט נישט געוואלט זאל גיין אין דעם, האסטו אמאל געהאט גערעדט צו דיין מאמע אלעס, האסט געהאט א לענגערע שמועס, איך ווייס נישט וויפיל זאלסט אריינגיין און וויפיל נישט, האסטו געהאט א לענגערע שמועס איבער אלעס וואס איז געווען אין לב טהור, אלעס וואס איז פארגעגאנגען מיט דיר, סיבות פארוואס דו האסט טאקע אנגעהויבן אפילו צו רעדן מיט ילהענעך און מיט כנישתא חדא, זאכן וואס דו ביסט אריבער, האסטו אמאל גערעדט צו דיין מאמע וועגן די זאכן? צו מיין מאמע, מיין מאמע איז געווען מער א מאמע וואס מ'האט יא געקענט רעדן אביסל, אבער זי איז פייער פאר די חבורה אבער זי זי מער אויסגעהערט זאכן. כ'האב געקענט רעדן מיט איר פארשטייט זיך ס'האט גארנישט געווארן פון דעם, זי האט נישט געקענט גיין וויינען צו די הנהלה אז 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 מ'זאל מ'זאל אפלאזן. למעשה וואס האט מען דיר געזאגט נאכן גיין צו כנישתא חדא? וואס איז ענדערשער ווי איז ענדערשער צו גיין ווי כנישתא חדא? האב איך געזאגט אז ענדערש איך זאל גיין עסן ביי א גוי, עסן ביי א גוי זייער זייער עסן ווי נישט ווי נישט עסן עסן פון זיי. ווער האט דיר דאס געזאגט? ווער האט ווער האט דיר דאס געזאגט אז זאלסט ענדערשער גיין צו א גוי נבילות וטריפות ווי צו בלייבן ביי כנישתא חדא? איינער פון לב טהור האט מיך עס געזאגט. ס'איז א מעשה און איך האב נאך איין מעשה פון איינער. ס'איז אויסגעקומען אמאל אז מ'זאל דיך קנס'ענען מיט עסן? מיט אוועקנעמען עסן? אסאך מאל וואס גאט, נישט נאר איך, אלע פון לב טהור האבן שוין אריבערגעגאנגען די אלע זאכן. וויאזוי ארבעט א קנס פון עסן? וואס וואס הייסט מען קנס'עט מיט עסן? ס'הייסט וואס מעג וואס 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 קען מען עסן וואס קען מען נישט? אדער באקומט מען א תיקון נישט צו עסן צו צו פאסטן א גאנצע טאג, אדער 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 פאר אזוי ווי א שטראף א קנס צו צו עסן פאר די גאנצע טאג נאר ברויט. ווי לאנג קען אזא קנס אנגיין? דא א טאג אבער אסאך מאל איז אויך דא פאר צוויי טעג. און ס'קען אנגיין פאר לענגער ווי צוויי טעג? איך האב נישט געהאט לענגער פון צוויי טעג, איך ווייס פון אנדערע מענטשן. איך וועל איבערהאקן, איינעם מיט וועם דו האסט געהאט געשמועסט, איך האב געהאפט אז ער וועט דא זיין אויף יום טוב, למעשה ער איז שוין ברוך השם ארויס פון לב טהור, אבער האט א וויזע אישו אריינצוקומען דא קיין אמעריקא, איינער וואס ער איז געווען איינגעשפארט, ער איז איינער פון די פיר וואס זענען דעמאלטס ארויסגעקומען יום טוב, ער איז געווען צען חדשים איינגעשפארט אין א שטוב, קיינער נישט געמעגט רעדן צו אים, ער האט נישט געמעגט רעדן צו קיינעם, און איינע פון די זאכן וואס ער האט געהאט איז יעדע פרייטאג האט ער געדארפט פאסטן א פולע תענית, פארגעס נישט מען רעדט דא פון א יונג קינד, א יא יא ווייניגער אפילו יא דרייצן יאר, האט ער געדארפט ער האט חתונה זיין חתונה איז אויסגעקומען דריי טאג נאך זיין בר מצוה, אויב איינער וויל פונקטליך וויסן, געווענטליך איז עס א וואך נאך די בר מצוה, אבער ביי אים איז שוין געווען דריי טאג נאך זיין בר דער מצוה. בחור, ביי דער בחור דארף מען דערמאנען ווייל ס'איז סתם א מעשה וואס איך וויל נאך לאזן פאר שפעטער, אונז האבן אים געוואלט רעדן צו אים, דער בחור איז דא א סיבה פארוואס מ'האט אים חתונה געמאכט, ווען ער איז געווען ניין יאר אלט דאכט זיך, האט זיין טאטע מצליח געווען צו אנטלויפן פון לב טהור מיט פינף פון זיבן קינדער, די איינציגסטע צוויי וואס ער האט נישט מצליח געווען ארויסצונעמען איז געווען דער בחור און די יונגסטע קינד, די יונגסטע שוועסטער. און ס'האט אים אייביג זייער געבאדערט, די מאמע איז אויפגעשטאנען אינמיטן די נאכט און זי זי ווערט גערופן א מוסטער, א ראול מאדעל ווי מ'זאגט אין ענגליש, אין לב טהור פון וואס מיינט א אידישע מאמע, און און זי איז אויפגעשטאנען זי האט פארטריבן דעם מאן, זי האט געטרייט נאך צוריק צו כאפן די אנדערע קינדער, דאס האט זי שוין נישט געקענט, אבער כדי זיכער צו מאכן אז דער מאן קומט מער קיינמאל נישט צוריק אהין, איז זי געגאנגען אין קאורט און געברענגט טאקע א ניין יעריג קינד, געהייסן דעם ניין יעריג קינד זאגן אויפן עדות טאטן צו זאגן אז דער טאטע האט עפעס כל מיני זאכן אז זיי זאלן מער זאכן. קיינמאל נישט קענען אריינקומען אין גואטעמאלע, אבער דער איז א מורא'דיגע, דער בחור איז א געוואלדיגע בחור, כ'האב געשמועסט אים א לאנגע צייט, כ'גיי אפשר באלד צוריק קומען צו אים, און ער האט די גאנצע צייט געוואלט רעדן צו זיין טאטע, מורא'דיג א ווארעמע הארץ און באמת האט זיך געבענקט נאך טאטן זייער שטארק, און זיי האבן געזוכט, פון די צוועלף האט זיך שוין אנגעהויבן דעם שמועס דארטן אז ער דארף א חתן ווערן ווייל ער בענקט זיך נאכן טאטן, דאס איז געווען איינע פון זיינע ערגסטע חטאים דארטן. על כל פנים איז ער געווען איינגעשפארט אין א שטוב ביז ער איז אנטלאפן, ס'איז געווען צען חדשים, ער האט יעדע פרייטאג געדארפט פאסטן א פולע תענית, א גאנצע וואך האט ער באקומען ברויט, זאלץ און וואסער צוויי מאל א טאג, קיינער האט נישט געמעגט רעדן צו אים, ער האט נישט געמעגט רעדן צו קיינעם. די ברויט, זאלץ און וואסער איז געווען איינער א שליח וואס האט עס געדארפט ברענגען, ער איז נישט געווען בארעכטיגט מודיע צו זיין פארן שליח אז ער זאל עס ברענגען אויב ס'קומט נישט אן. די זמן וואס מ'האט געקענט אריינברענגען די עסן איז געווען א זמן מיוחד פון א געוויסע האלבע שעה צופרי א געוויסע האלבע שעה ביינאכט, אויב די שליח איז אנגעקומען נאך די האלבע שעה האט ער געדארפט ווארטן ביז די נעקסטע זמן וואס מ'איז בארעכטיגט אריינצוברענגען פאר אים עסן. אזוי איז ער געווען דארט איינגעשפארט פאר צען חדשים, געשלאפן אויף א סעמענטענע פלאר אן גארנישט מיט זיך, ער האט נישט געמעגט בעטן קיין פרישע וועש, און דאס איז ער געלעגן דארט פאר א תיקון וואס ער האט געדארפט מתקן זיין פאר א חטא וואס ער האט נאך קיינמאל נאכנישט חוטא געווען. יעצט. איינע פון די זאכן וואס איך וועל לאזן זיי, שלום שכנא דו ס'איז דיר אויסגעקומען אז מען זאל דיר אוועקנעמען פון דערהיים זאלסט איינשטיין ביי אנדערע משפחות? כ'בין געווען אפאר מאל ביי אנדערע משפחות אבער אבער ווייניג, בעיקר ווען מען האט מיך אויסגעלייגט ביי אנדערע משפחות האט מען געלייגט צו שלאפן אין ווייבער שול. חברים האסטו געהאט וואס מען האט זיי אוועקגענומען פון דערהיים און מען האט זיי איינגעטיילט ביי אנדערע משפחות? יא זיכער. פאר ווי לאנג? רוב קינדער. רוב קינדער? זענען איינגעשטאנען ביי אנדערע משפחות, נישט ביי זייערע עלטערן? די מאמע קען עס גענוג מחנך זיין לויט לויט אזוי ווי לויט וויאזוי די חבורה וויל, נעמט מען זיי ארויס און לייגט ביי א צווייטע וואס מיינט מחנך זיין לויט אזוי די חבורה וויל? און ס'איז א פשוט'ע חינוך וואס א מאמע געבט פאר די קינד, זאל מחנך זיין, למשל מיך האט האט נחמן געזאגט פאר מיין מאמע אז זי איז זייער א גוטע מאמע אבער זי ווייסט נישט וויאזוי צו מחנך זיין די קינדער, ווייל מען זעט וואס ס'איז ארויסגעקומען פון מיך, למעשה בין איך יעצט בין איך פון די חבורה, איך האב עס גוט מחנך געווען. נאר א קלייניקייט, איך האק איבער, אויף מיין פליגער די וועג אהיים יעצט ערב פסח, איז ארויסגעקומען א יונגערמאן בחור, געווען אויפן פליגער, האט ער מיר פארציילט אז ביי די צוויי א האלב יאר האט די הנהלה וויאזוי מען רופט עס אפגעמאכט אז זיין מאמע איז נישט גוט מחנך, און מען האט אים אריינגעלייגט צו א צווייטן אין שטוב ביז זיין דרייצן יאר, ער איז געווען בארעכטיגט איין מאל א וואך פרייטאג צונאכטס צו גיין זאגן גוט שבת פאר זיין מאמע, חוץ דעם האט ער נישט געמעגט האבן קיין שום קשר מיט זיין מאמע, ער איז איינגעשטאנען ביי וויינגארטן פון זיין צוויי א האלב יאר ביז די דרייצן, וואס דאס אזוי ווי איך זאג, שלום שכנא האט דערמאנט אז דאס איז אלע חברים דארט, רוב עולם, מענדל דו ביסט איינגעשטאנען אמאל ביי אנדערע? האט דיך אמאל איינגעטיילט ביי אנדערע משפחות? וואס איז געווען די מעשה מענדל מיט דיין דיין מאמע זאל רוען רעכט אין גן עדן? וואס איז געווען די מעשה וויאזוי דיין מאמע איז נפטר געווארן? ס'איז געווען, איך בין א אייניקל פון די אמאליגע פירער שלמה העלבראנץ, סאו מיין מאמע איז געווען זיין טאכטער, ס'איז געווען ווען די קהילות האט זיך איינגערעדט אז אז מ'גייט גיין קיין קיין אז די ציונים, ס'איז געווען א לויער וואס האט געוואלט מאכן געלט, און אזוי ווי די קהילה רעדט זיך איין אז די ציונים קומען האט ער איינגערעדט אז עס אז די ציונים גייען אז די ציונים גייען קומען, זיי האבן געבעטן 25 טויזנט דאלער, זיי האבן עס פארשטייט זיך געגעבן, און און זיי זענען געגאנגען קיין מעקסיקא, דארט איז יעדער איינער געווען דעפרעסט וועגן צוריק גיין קען מען נישט וועגן ער האט נישט אויפגעהויבן די טעלעפאן, דער לויער האט זיך אפגעהאקט פון זיי, געמאכט א גוטע שטיקל, און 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 סאו ס'איז געווען דעמאלטס אפאר וואכן נאכדעם, איך ווייס נישט פונקטליך די מעשה, סאו מיין זיידע איז געגאנגען איך מיין זיידע איז געגאנגען אין מקווה און מען האט געזאגט אז ער האט זיך דערטראנקען, דאס האט מען געזאגט פאר די עולם, סאו דאס ווייס איך, און למעשה האט מען אים למעשה האט מען אים אריבערגעפירט קיין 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 גואטעמאלע און דארט האט מען אים באגראבן, אין די שבעה פון מיין זיידע האט. איז זיין עלטסטע קינד נחמן איז געווארן דער רבי, און ער האט שוין אנגעהויבן מיט זיין תקנות מיט זיין זאכן, סאו איך בין געווען דעמאלטס א קינד פון זיבן יאר אלט, איז מיין מאמע איז ווען זי פון ווען זי איז געבוירן איז זי נישט געווען אזוי געזונט, זי איז געווען allergic פון אסאך זאכן, און און ווען ווען עס האט מיין מאמע האט מיך געשיקט זי האט מורא זי האט מיך געזאגט פארדעם אז זי האט מורא פון נחמן זי איז געגאנגען פרעגן רשות טאמער קען זי קען גיין צו צו טאמער זי קען גיין צו hospital וועגן זי האט נישט גוט געפילט so נחמן האט האט מיר געשיקט מיט מיך א נחמן האט געשיקט מיט מיך א טעלער ס'איז געווען sesame seed מיט א שטיקל חלה האט ער אונז געזאגט אז זי זאל עסן זי זאל האבן אמונה טאמער זי גייט עסן גייט זי האבן רפואה שלימה און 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 פארשטייט זיך זי האט צוריק צוריק געקריגט זי איז געגאנגען האט זי האט מיך צוריק געשיקט זאגן פאר נחמן אז זי טאר עס נישט עסן זי איז געגאנגען בעטן הילף פון פון איר אנדערע שוועסטער אבער למעשה נחמן איז אראפגעקומען צו איר אין שטוב און און ער האט איר עס געהייסן צו עסן דעמאלטס האט ער מיך געשיקט צו גיין שלאפן אבער די ביסל וואס האב איך געזען האב איך געזען וויאזוי וויאזוי מיין מאמע איז אנגעהויבן צו ווערן אינגאנצן רויט זי האט כמעט אנגעהויבן צו אויסגיין האב איך געגאנגען ארום צו די שטאט ס'איז געווען עפעס א גר וואס איז א דאקטער און ער האט איר גענומען און געטרייט צו נעמען שנעל צו צו אין שפיטאל אבער למעשה אויף די וועג איז זי נישט זי האט נישט געהאט די shot דעמאלטס און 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 למעשה ס'איז געשען וואס ס'איז געשען זי האט אויסגעגאנגען און איך האב רוב פון דאס איז געווען כדי נחמן זאל קענען אויפווייזן די אמונה וואס מען האט אין אים. יא. וואס איז געווען וויאזוי האט ר' נחמן מנחם אבל געווען דארט אינמיטן שבעה וואס האט ער דיר געזאגט? ער האט געזאגט אז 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 זי געליטן וויפיל זי געליטן, זי איז נישט געווען געזונט און אלעס איז געווען באשערט און ס'האט די אייבערשטער צוגעפירט פון הימל, ס'איז נישט געשען דורך אים, איך ווייס נישט א גאנצע מעשה, און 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 ער האט געטרייט צו זאגן צו צו בארואיגן אז ער האט זיך געפילט שלעכט אז ער האט עס געטון, ער האט געטרייט צו זאגן אז אז למעשה האט ער עס נישט געטון. ווייל ס'איז געווען פון הימל ווייל ער נאך א מאמין אויך. ער האט געזאגט אז למעשה איז זי שולדיג ווייל זי האט נישט געהאט געהעריגע אמונת צדיקים, ווען א מענטש האט אמונת צדיקים אפילו ער איז בסכנות'דיג טויטליך allergy צו א געוויסע עסן, מען האט אמונת צדיקים וואלט גארנישט געשען, ממילא דאס אז זי איז געשטארבן איז געווען איר פראבלעם ווייל זי האט נישט געהאט אמונת צדיקים. שלום שייך איך וויל צוריק קומען צו דיר א מינוט, ווייל איך האב געהאט גערעדט מיט דיר א לאנגע לאנגע צייט, און אונז האבן פריער גערעדט פון מחנך זיין, האסט אנפארציילט וויאזוי א מלמד און א רבי און קינדער אין לב טהור האט אויסגעלערנט וואס זיין וועג פון חינוך איז געווען, ווילסט עס אפשר ווידער פארציילן? ס'איז געווען איין מלמד איין מלמד אין חדר וואס וואס איז געווען ער איז א מלמד שוין אסאך יארן כמעט פון עס האט זיך געעפנט לב טהור און און ער האט געזאגט אז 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 זיין ארבעט זיין דזשאב איז צו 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 שלאגן צו געבן מלקות און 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 געווען און אלע יארן איז ער געווען א מלמד יעדע מאל פון א אנדערע כיתה און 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 זיין וועג פון שלאגן איז געווען אז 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 ער געזיצן און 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 געלייגט זיין די קינד צווישן צווישן זיין פיס, א קינד א בחור א אינגערמאן פאר וועם ער האט געטון, ער האט געלייגט צווישן זיין פיס און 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 אזוי האט ער אראפגעלייגט די קינד, און די און די און די צוויי הענט פון די קינד האט ער געלייגט אין back, ער האט עס אנגעכאפט מיט איין הענט, צוגעבינדן די הענט און די פיס, און ער געלייגט די קינד צווישן זיין פיס איז איז ער האט אראפגעלייגט די קינד, און און זיין צווייטע פיס האט ער געלייגט אויף די פיס פון די קינד, אז ער זאל זיך נישט קענען שטויסן, זאל זיך נישט קענען רוקן, און אזוי האט ער געלאזט די קינד אזוי פינף צען מינוט, און די ס'איז א שטראף אליינס, די יסורים איז שוין אז ווען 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 מ'בינדט צו, אבער ער האט געלאזט אזוי פילן די יסורים אפאר מינוט, ווען ווען ווי ביטער עס איז צו טון עבירה, און שפעטער שפעטער האט ער האט ער האט ער געזאגט א לשם יחוד מיט א קאפיטל תהלים און ער זאל אויפטון די פעטש מיט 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 כוונות מיט שמות און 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 געמורמלט שטיל כאטש וואס ער געזאגט און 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 שפעטער שפעטער האט ער האט ער האט ער אנגעהויבן צו געבן פעטש און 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 ער געבן ער געבן יעדן צווישן יעדע פראסק האט ער געווארט נאך אפאר מינוט און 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 אזוי האט ער געקענט געבן דרייסיג פערציג הונדערט שטיק וויפיל וויפיל ס'האט זיך אים געשמעקט, אסאך מאל האט דער קינד געשריגן איז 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 און וויפיל האט ער געשריגן האט ער נאר געגעבן אסאך מער. און און לאמיר זאגן אויב א קינד האט געשריגן און מ'האט עס געהערט איז איינער געקומען העלפן? וואס? אויב מ'האט אויב א קינד האט געשריגן איז וואס איז געשען? געשריגן און געשריגן גארנישט. געפאלן אויף די פיר ווענט, און דאכט זיך מיר אז ער האט געהאט געזאגט אז ס'איז נישט זיין שולד ס'איז פשוט זיין עבודת השם וואס ער האט צו טון. ריכטיג? דאס איז זיין ארבעט. יא, ער האט געזאגט מען קען נישט האבן קיין טענות אויף אים, אפאר מענטשן האבן אים געזאגט אז וואס טוט ער אזוי, כ'מיין די קינדער אליינס, וועם האט ער וועם ער געשלאגן האבן אים געזאגט אז וואס טוט ער, מען האט נישט געטון דאס, מען האט די מעשה געווען אזוי, ער זאגט וואס ווילסטו פון מיך, דאס דאס איז מיין ארבעט און דו קענסט נישט האבן קיין טענות אויף מיך, ער טוט וואס ער דארף. יעצט יעצט ס'דא, איך איך וויל נישט איך ווייס נישט וויפיל מען קען רעדן פון פיין אין דעם ווייל למעשה אונז האמיר דא אונז רעדן מיר דא ברבים, איך קען נאר זאגן אז איך בין אהין געפארן אלס א שרייבער איך בין צוריק געקומען אלס א איד מיט א צובראכענע הארץ וויפיל מעשות איך האב געהערט, איך איך מיין אונז אונז קען מען אונז קען מען נאך זאגן אפשר נאך איין מעשה פון זאכן. ס'איז הזמן יכלו והם לא יכלו, איך וויל זאגן אז רוב זאכן איז אפילו שווער צו באגרייפן, כ'וועל זאגן פאר מענדל נאך איין מעשה, נאכדעם וועל איך זאגן פון זאכן וואס איך האב געהערט, און מיט דעם וועט מען ענדיגן מיט די חלק פון די עינויים וואס וואס מען טוט דארט מיט די קינדער. מענדל, זאג מיר וואס איז געווען מיט ווען דו האסט געכאפט מלקות? ס'איז געווען אז נאך נאך מיין מאמע איז אוועק האט מען, ס'איז געווען נאך איינער, ס'איז ער האט געהייסן שי' לעווי, און ער האט געהאט א אינפעקשאן ביי די פיס, מ'האט אים נישט געלאזט גיין צו שפיטאל, און למעשה איז ער אוועק. עס איז פארשטייט זיך מיין כ'וויל טאטע'ס. אבער אפשטעלן איין מינוט. נישט דא אזא זאך ווי גיין צום דאקטער דארט אן דעם וואס מ'באקומט רשות פון די פון די אנפירערס דארט. מ'דארף האבן רשות צו גיין צום דאקטער, און ס'האט שוין אסאך קרבנות געקאסט, קליינע קינדער מיט ערוואקסענע, די מעשה וואס ער פארציילט יעצט איז אויך געווען, מ'האט נישט געלאזט גיין צום דאקטער ווייל פארשטייט זיך א רבי זעהט דאך הויעכע זאכן, און אז די רבי זאגט אז מ'זאל נישט גיין צום דאקטער זאל מען נישט גיין צום דאקטער. כ'רעד שוין נישט ס'דא געוויסע זאכן וואס זיי קענען נישט אלס לעגאלע חלקים גיין צום דאקטער, אבער כ'רעד אפילו סתם ווען א מענטש פילט נישט גוט ווערט מען אויך אפגעהאלטן פון גיין צום דאקטער, מ'דארף האבן רשות צו גיין צו א דאקטער. איז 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 פאר מיין נחמן, מיין טאטע איז געווען דעמאלטס זייער אויפגערעגט, ער האט געוואלט אוועקגיין פון די קהילה אז מ'האט אים מ'האט אים געהארגעט זיין ווייב, און און למעשה נחמן האט אים נחמן האט אים צוזאמגעשטעלט א שידוך, האט ער אים חתונה געמאכט מיט יענע פרוי, און וואס איר מאן איז אוועק, און זי האט מיטגעברענגט ניין קינדער, זי האט מיטגעברענגט מיט איר אינדערהיים, און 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 ווען איך האב נישט געוואלט איינשטיין ביי איר, ווען אין חדר האט מען, ווען כ'בין געווען קליין, געווען א קינד פון זיבן יאר, האט מען מיך געפלעגט שלאגן וועגן איך האב איר אנגערופן ביי די נאמען, איז איך האב געוואוסט אז ס'איז נישט קיין מאמע, איך האב איר אנגערופן לוי האט מען מיך געפלעגט שלאגן נאר פאר דעם אליינס, און און איר קינדער האבן מיך, אזוי ווי ס'איז געווען פון צוויי שטיבער האבן מיך נישט געקענט פארטראגן, ווען כ'בין שוין געווען אביסל עלטער ביי די צען עלף יאר, האט האבן זיי גאנצע צייט געגאנגען פארציילן פאר די מלמד, אז כ'בין געווען א מחוצף, כ'בין נישט געגאנגען שלאפן ביי צייט, און זיי האבן געפלעגט אויפמאכן מעשות, זיי האבן ליב געהאט אז זיי מיך שלאגן, און ס'איז געווען כמעט טאג טעגליך וואס וואס טאג טעגליך וואס די די וואס מ'האט יעצט גערעדט ער הייסט מיכאל יודא גאלדמאן, און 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 יעצט הייסט ער שוין א אנדערע נאמען דאס און. וויאזוי הייסט ער היינט? היינט ער הייסט שמואל מיכאל אריה, מ'האט אים געטוישט די נאמען, און ער האט מיך געפלעגט שלאגן טאג טעגליך, מיך געפלעגט שלאגן אזוי שטארק כ'האב מיך נישט געקענט אראפזעצן, כ'האב נישט געקענט שטיין און איך האב נישט געקענט זיצן, ער האט מיך געפלעגט שלאגן טאג טעגליך, און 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 ס'איז געווען אויף איינער וואס האט זיך אנגענומען, האט ער האט זיך אנגענומען אויף די קהילה האט אים געשטראפט וועגן ער האט זיך אנגענומען אויף מיך. און וויאזוי ווען ווען ער שלאגט וויאזוי וויאזוי שלאגט מען אויף די בגדים? ניין, ער האט מיך לעבן די גאנצע כיתה, און ער האט מיך געשלאגן, און און שפעטער האט ער מיך געזאגט איך דארף שטיין אויף די בענקל זאגן א צעטל, איך האב געטון די און די עבירה, און ער האט געפלעגט אויפהענגען אויף די וואנט אז יעדער איינער זאל געדענקען, און אז יעדער איינער זאל געדענקען וואס האב איך געטון. ס'איז מעשה אזוי ווי איך האב פריער געזאגט וואס מ'קען גלייבן ווען מ'נישט אליין מ'הערט נישט דא די ערגסטע מעשות און נישט אויך נישט נאנט צו דעם ס'דא זאכן וואס מ'קען פשוט ציילן איך מיין צום ענדיגן פון די חלק פון ענין מיט די איין מעשה. ס'איז געווען איין קינד די האט פריער דערמאנט די טאטע מיט די מאמע האבן זיך נישט פארטראגן בנוגע די הנהגה דארט אין לב טהור, די טאטע איז געווען דערקעגן און די מאמע איז געווען שטארק דערפאר, בדרך כלל איז עס אזוי זייער שטארק אז די פרויען זענען אסאך שטערקער ווי די מענער, פארשטייט זיך ס'האט מיט די תמימות אפצוקויפן די אלע זאכן וואס מען פארקויפט דארט, איז די טאטע האט איז זייער אסאך תקנות איז אויסגעקומען אז די טאטע און די מאמע, די טאטע האט געזאגט פאר די קינדער פאלגטס נישט די הנהלה וויאזוי ס'רופט זיך דארט, און די מאמע האט געזאגט אז יא, האט מיר די קינד פארציילט, ער איז געווען ניין יאר אלט, און ס'איז געווען א געוויסע תקנה דארט אין די קהילה, און זיין טאטע זאגט אים מאך דיך נישט וויסנדיג, זיין מאמע זאגט אים אז יא, ער זאגט ער איז געווען אזוי ווי מ'זאגט צובראכן פון די צוריסנקייט אין שטוב, טון אהער טון אהין. וואס ער האט געטון האט די צווייטע די טאטע געוואלט ער זאל טון אזוי די מאמע געוואלט ער זאל טון אזוי, זאגט ער ס'איז געלעגן דארט אינדערהיים א spray פאר roaches, זאגט ער די קינד האט זיך געגעבן א רוף אן פאר זיין מאמע, איך פיל איך דערהייב עס נישט, איך נעם די spray איך spray מיך אן. ס'ארבעט דארט איז אז יעדע חטא וואס א מענטש טוט, פריער דערמאנט, גייט עס מיט צעטלעך, מיט שלוחים, מיט נאך שלוחים, יוצא משרתים ואשר משרתים. קיצור, די מאמע האט גענומען א צעטל, אפגעשריבן אויף א צעטל וואס די קינד האט יעצט געזאגט. פאר דעם צעטל האט מען אריינגענומען דעם קינד אין א שטוב, אויסגעטון זיינע בגדים, מיט צוויי שטעקענעס, צוויי מענטשן האבן א האלבע שעה געשניטן שטיקער אין אים, עס האט גערינען בלוט פון זיין גוף, און איך וויל זאגן א זאך, איך בין געווען אין court ווען די קינד האט פארציילט וואס מען האט געטון מיט אים, און ווען די minors טרעטן אויף מאכן זיי א physical exam אויף די גוף פאר סימנים. די דאקטער איז ארויסגעקומען האט מיר די דאקטער געזאגט אז אפילו ער וואלט עס נישט פארציילט וואלט איך עס פארציילט, ער איז געווען ניין יאר אלט, זיין חטא איז געווען אז ער האט זיך אנגערופן פאר זיין מאמע אז ער דערהייבט נישט די חלק אז זיי פארטראגן זיך נישט איבער די חלק פון די הנהגה. די קינדער אין די פלאץ זענען ממש קען זאגן א garbage ביי אונז איז מער respectful מען וועט זיך בעסער אומגיין דא אין אמעריקא, אין אונזער לאנד דא, כ'מיין ס'נישט אונזער לאנד, כ'מיין זעמיר אין גלות, אבער כמובן אין די לאנד ווי אונז וואוינמיר דא, ווען א מענטש זאל זיך אומגיין מיט א בעל חי, און איך רעד נישט פון א כלב, וואס א כלב איז מער, א סיי וועלכע בעל חי, זאל זיך א מענטש אומגיין אזוי ווי מ'גייט זיך דארט אום מיט די קינדער, מיט די בחורים, וואלט א מענטש געזיצן אין תפיסה כל ימי חייו. די קינדער דארט זענען underweight, באלד 50 פראצענט underweight. אונז האמיר געדארפט קויפן מלבישים פאר די קינדער. כ'וועל פארציילן א זאך מענין לענין. ס'איז געווען א משפחה וואס איז ארויסגעקומען. ס'איז געווען די court און די עלטערן האבן זיך געבראכן. זיי גייען לאזן איבער לב טהור, ס'איז געווען די court, א טאטע מאמע מיט זעקס קינדער, איז אונז האמיר א טיעם דארט פון דריי lawyers וואס ארבעטן, ס'איז איינס די main lawyer איז א פרוי, האט מיר די lawyer געזאגט, זי איז געווען דארט ביי די געריכט, און איך בין אויך דארט געווען, אבער איך בין נישט געווען ממש ווי מ'זאגט מער אין די בילדינג אזוי ווייט, זי איז געווען ממש ביי די court, ס'האט זיך געענדיגט די משפט, די עלטערן האבן געזאגט זיי לאזן איבער די קהילה, די לב טהור, זיי גייען ארויס און זיי באקומען צוריק די קינדער, די lawyer איז א זייער א איבערגענומענע, ווי אזוי מען רופט עס, נאך אלץ נישט קיין אידיש קינד, אבער זייער א איבערגענומענע, ווייס, קינדער ווערן צוריק מאוחד מיט די עלטערן, זיי גייען ארויס, ס'איז געווען זייער מורגש. so די לב טהור, די אלע נשים גייען דאך אנגעטון ווי אזוי זיי גייען אנגעטון, ממילא ס'איז נישטא קיין נפקא מינה פון קיין size, פון אלעס so ווייזט מיר די גויטע מיט די האנט, זאגט זי מיר, כ'בין געווען אזוי איבערגענומען אז כ'האב געוואלט ארומנעמען די מאמע, אזוי ארומהאלזן די מאמע. ווייזט מיר די גויטע מיט די האנט, די lawyer, זאגט זי מיר עס מיט בדמעות, זי האט נישט געקענט רעדן, זאגט זי מיר אזוי, כ'האב געזען די מאמע, כ'האב געוואלט ארומנעמען, אזוי א מענטש רישט זיך, ער גייט ארומנעמען א זאך, און ער רעכנט זיך אז זיין הענט גייט זיך דא אפשטעלן. זי זאגט מיר בדמעות, איך האב גערוקט מיין הענט אריינציר, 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 איך קום נישט אן צו קיין גוף, די קלייד רוקט זיך, די קלייד רוקט זיך, זאגט זי, איך בין אנגעקומען, איך האב געפילט הויט און ביינער, און איך וויל זאגן, די פרוי איז נאכן איבערלאזן לב טהור פאר די court, במשך די פאר טעג, איז זי געווען hospitalized, ס'האט נישט געוויזן קיין hemoglobin, קיין iron, ווער ס'ווייסט, האט נישט געוויזן קיין number, בכלל, ס'איז נישט ארויפגעקומען קיין number, געדארפט געבן בלוט. מען נישט משיג וואס מען די רציחה, איך גיי נישט אריין אין קיין זאך, איך רעד יעצט סתם פיזיש, גייסטיש, מען קען זיצן דא א גאנצע נאכט און רעדן זאכן, מען וועט נישט אנקומען צו קיין 20 פראצענט וואס יעדע קינד באזונדער קען ארויסגעבן א בוך, ס'האט מיר פארציילט קינדער דארט וואס מען האט די מען האט זיי גענומען, אויסגעלייגט אויף די floor, און יואל וויינגארטן וואס זיצט אין תפיסה, אויך איינע פון די פעדערל תפיסות דא אין אמעריקא, נישט אין פארט דיקס, כ'דענק נישט די נאמען, ער איז געטאנצן אויף זיי, ממש, מען רעדט פון קליינע קינדער, מען רעדט, כ'מיין נישט אז מיט א adult מעג מען עס יא טון, ער האט געטאנצן אויף זיי מיט די שיך, געטאנצן אויף זיי non stop, געטאנצן אויף זיי, די קינדער דארט, די, א מענטש אויף די פלאץ איז ממש מען קען זאגן עס איז בכלל נישט עס איז נישט דא די משל וואס מען קען געבן וויאזוי מען באגייט זיך אום דארט מיט א גברא, און כ'וויל נאכאמאל ערווענען. קיינער זאל נישט אראפנעמען די קינדער פארציילן זאכן, חס ושלום ס'איז גארנישט קעגן זייערע עלטערן, די עלטערן האבן נישט קיין שום בעלות אדרבה זאלן די קינדער זאגן צו די עלטערן קענען זיך קעגן שטעלן סיי וועלכע עני, קודם זייער אסאך עלטערן האלטן באמת אז ס'איז די טובה פון זייער קינד, באמת, באט אפילו ווען עלטערן האלטן אז לאמיר זאגן ס'איז צו א שטארקע עקסטרעמע אופן, זיי האבן נישט קיין שום בעלות, קיין שום, די עלטערן, די, דאס אז די טאטע מאמע האבן געבוירן דעם קינד מאכט גארנישט אויס דארט כלפי די בעלות אויף די קינדער ווי די הנהלה'ס אייגענע קינדער. זיי טוען על פיו יצאו על פיו יבואו, זיי דארפן נישט אפגעבן קיין דין וחשבון פאר קיינעם, זיי דארפן נישט פרעגן קיינעם, פארשטייט זיך פארן רבונו של עולם, זיי דארפן נישט פרעגן קיינעם, און זיי קענען און זיי טוען מיט יעדע קינד וואס זיי ווילן. מענדל, ווען מ'איז דיך צוגעקומען זאגן אז דו גייסט חתונה האבן, ווי אלט ביסטו געווען? ווי אלט ביסטו געווען? דרייצן יאר. ווען מ'האט דיך געזאגט אז דו גייסט חתונה האבן ביי די דרייצן האסטו געקענט זאגן ניין? ניין. דיין מאמע, דיין טאטע האבן געקענט זאגן ניין? כ'האב גארנישט געקענט זאגן. ס'איז דא אזא זאך ווי מ'הייסט עפעס טון די הנהלה און מ'קען זאגן ניין? ווען מ'זאגט ניין באקומט מען א תיקון. באקומסט א פרישע עונש. ביסטו געווען ווען דו האסט חתונה געהאט? 12 יאר. דיינע חברים ווען האבן חתונה געהאט? אויכעט ביי די דרייצן. אויכעט ביי די דרייצן. וויפיל פון דיינע חברים זענען געווען separate פאר חדשים לאנג אהין און צוריק? כאטשיג פינף. מיין עידזש. וויאזוי? כאטשיג פינף זענען מיין עידזש. פון זיין עידזש. סאו איך וויל נאר מודיע זיין ס'איז נישט דא נאך פון זיין עידזש. סאו אלע פון דיין עידזש. יעצט ווער מאכט אפ מ'זאל זיין separate? ווער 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 מאכט אפ אז מ'איז צוטיילט? און צבי, נחמן פון תפיסה זאגט און ס'גייט דורך צבי און די און די עלטערן קענען אריינרעדן? קען גארנישט זאגן. קען גארנישט זאגן. כ'דארף נישט מסביר זיין, מ'דארף עס נישט ארויסברענגען, מ'נעמט א קינד פון דרייצן יאר, מ'מאכט אים חתונה, רובא דרובא פון די צייט איז מען separate. די חתונה מאכן מאכן זיי נישט ווייל זיי ווילן חתונה מאכן די קינד, זיי האבן עפעס א מטרה. די חתונה מאכן האט איין מטרה, נאך א וועג וויאזוי מ'כאפט אן א מענטש, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס מ'פלאגט זיך יעצט זייער שטארק. ס'דא זייער אסאך יונגעלייט וואס וואלטן היינט זיך אויפגעהויבן און ארויסגעגאנגען פון לב טהור, אבער זייער פרייז איז, זיי פארלירן זייער ווייב, זיי פארלירן זייערע קינדער. ס'דא אסאך פרויען וואס מ'האט ארויסגענומען קאפלעך, די פרויען האבן נישט געוואוסט אז זיי גייען ארויס פון לב טהור, זיי האבן געמיינט זיי קומען צו א דאקטער קיין אמעריקע פאר א געוויסע רפואה, מ'האט געדארפט מאכן ארמות, כ'וויל נישט אריינגיין צופיל ווייל ס'איז דא זאכן וואס האלטן יעצט אינמיטן process און כ'וויל נישט שעדיגן קיין הצלת נפשות וואס מ'האלט אינדערמיט. מ'איז נישט משיג די מענטש, א מענטש אין לב טהור האט נישט קיין שום זאך וואס געהערט צו אים, זיין נאמען געהערט נישט צו אים, ס'געהערט צו די הנהלה, זיינע קינדער געהערן נישט צו אים, זיין שטוב וואס ער האט געהערט נישט צו אים, א מענטש האט נישט zero חפץ וואס געהערט צו אים, ער איז א dummy, ער איז א שטיקל בלוט און פלייש וואס ער דארף טוהן וואס מ'הייסט אים, מ'קען אים אראפשטעלן זעקס שעה שטיין אויף א פלאץ און ער דארף שטיין אויף די פלאץ ער טאר זיך נישט אוועקרירן און דארט דארף ער שטיין, מ'קען אים הייסן זיך אראפבייגן זיך ביקן, וויפיל מאל, שלום שכנא, וויפיל מאל האסטו זיך געדארפט אראפבייגן קישן די שיך פון די ריש מתיבתא? בערך. איך האב איך האב עס געטון בערך כאטשיג צען מאל. כאטשיג צען מאל. דיינע חברים? חברים אויכעט. חברים אויכעט. א מענטש דארט אויף די פלאץ האט נישט ממש ממש גארנישט, zero, די קינדער האבן נישט גארנישט, זיי קענען נישט בעטן גארנישט, באקומען, מען רעדט נישט יעצט פון קיין לוקסוס, פון קיין זאכן, נישט געבן קיין עסן, קינדער, וויפיל מאל אלס קינד האסטו געפאסט? אלס קינד, כ'רעד נישט יעצט אלס תשעה באב, יום כיפור וואס ביי אונז פאסט מען נישט, וויפיל מאל אלס קינד האסטו געפאסט? חוץ פון דעם וואס מ'האט געדארפט פאסטן, מ'האט געמאכט א, מ'האט מ'האט קובע געווען דעם תענית ציבור פאר די גאנצע עולם, סתם עפעס א plain טאג, חוץ פון דעם נאך אסאך טעג וואס מ'האט בכלל נישט געהאט וואס צו עסן. מ'האט נישט קיין אהנונג וואס די קינדער גייען דורך, די עלטערן גייען אויך דורך, אבער די עלטערן ווייסט ווי מ'זאגט, שוין ווייסט ווי מ'זאגט, ס'איז. ס'איז אוי לי אויף זייער חלק אויך, אבער די קינדער, רוחניות, איך וויל א רגע בארירן, שלום שכנא, שעם דיך נישט, ווייל מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועסט קענען, אבער דו קענסט גמרא? ניין. וויאזוי? ניין. ניין. מען לערנט נישט. פארוואס לערנט מען נישט? וואס איז זייער מטרה מיטן נישט לערנען מיט די קינדער? ס'דא אפאר ספרים וואס ארויסגעקומען דארט. ס'דא אפאר ספרים. ס'דא אפאר ספרים וואס ארויסגעקומען דארט פון די מנהיגים וואס דאס קען מען לערנען. בנוסף לזה קען מען מאכן, ביי אונז הייסט עס קלאצן, דארט הייסט עס התבודדות, התבוננות, כ'ווייס אויך נישט פונקטליך, שעות אריכות וואס מ'דארף זיצן און קלאצן. אין אמונה פשוטה זיך מבטל זיין די מח אז מ'טאר נישט האבן קיין קשיות אויף די הנהגה גארנישט אבער א מענטש האט קשיות אויף די הנהגה איז ערגער ווי ער האט קשיות אויפן כביכול להבדיל זיי ווילן נישט מ'זאל לערנען פאר איין מטרה ווייל זיי ווילן נישט אז מ'זאל האבן דעת זיי ווילן מ'זאל זיין קלאטשע זיי ווילן מ'זאל זיין זאמביס קיינער זאל נישט טראכטן קיינער זאל נישט האבן קיין קשיות יעדער זאל מקבל זיין אלעס וואס מ'זאגט אים, און פאר די סיבה לערנט מען נישט גארנישט מיט זיי, דאס וואס זיי זאגן מ'האט געכאפט קלעפ פון די רבי מיינט נישט מ'האט געלערנט דארט גמרא, מ'גייט אין חדר, זייערע ביכער, כ'רוף עס נישט אמאל קיין ספרים, ביכער וואס מ'לערנט מיט זיי, כלומרשט ארויסגעקומען דארט, מיט דעם שטופט מען דורך זייער טאג, מבוקר עד ערב, ערב עד בוקר, קיינער קען נישט זיי קומען ארויס, כ'וויל זאגן א זאך, אין די כנישתא חדא איז געווען דארט יונגעלייט, בחורים, און מען האט במשך די יאר צייט, איבער יאר צייט וואס איז געווען אפן, האט מען געברענגט אסאך מענטשן פון ניו יארק וואס זאלן זיך אביסל פארברענגען מיט זיי אפאר טאג, לערנען מיט זיי, אלעס. האט מיר פארציילט איינער וואס איז געקומען צו פארן, כ'וועל נישט זאגן זיין נאמען ווייל כ'האב נישט געפרעגט פארדעם, ער האט געפרעגט דארט יונגעלייט פון פופצן יאר, לאמיר עס אנרופן בערך דרייצן, פופצן, זעכצן, וואס זענען דארט געווען. וויפיל חלקים איז דא אין שלחן ערוך? מ'קען פרעגן יעדע קינד ביי אונז פון כיתה ז', ח', ער וועט וויסן צו זאגן, ט', ער וועט וויסן צו זאגן. ער זאגט מיר, קיין איינער האט נישט געענטפערט קיין פיר, רוב אירע האבן געענטפערט פינף, ווייל זיי האבן זייער אסאך מאל געהערט ס'איז דא די פיפטע חלק אין שלחן ערוך, ממילא האבן זיי געוואוסט ס'דא פינף חלקים אין שלחן ערוך, און א חלק האבן געענטפערט זעקס, רוב האבן געענטפערט פינף. ס'איז דא א אינגערמאן וואס איז ארויסגעקומען פון לב טהור, ברוך השם, מ'האט אים צוגעשטעלט א חברותא צו לערנען, פארציילט מיר די חברותא וואס לערנט מיט אים, ער האט די ערשטע מאל געלערנט תוס' מיט א אינגערמאן פון 22 יאר, און ער האט אנגעהויבן תוס', פירוש הקונטרס, פרעגט אים די אינגערמאן פון וועלכע קונטרס רעדט מען דא? ער האט געוואוסט ביי לב טהור איז דא קונטרסים, פון וועלכע קונטרס רעדט מען דא? א אינגערמאן פון 22 יאר. וואס ווילן זיי? זיי ווילן מען זאל נישט לערנען תורה אלס ביטול תורה, זיי ווילן איין מטרה, יעדע נקודה וואס קען אויסשארפן א מענטשנ'ס קאפ, עס קען עפענען א מענטשנ'ס קאפ, ווערט אוועקגענומען און אראפגעריסן, איך וויל נישט זאגן קיין זאכן וואס זיי טוען דארט, וואס אלע וואס זיי מאכן אוועק, איך וויל נישט נאכזאגן זייערע לשונות וואס זיי דרוקן זיך אויס אויף זאכן וואס אונז לערן מיר, וואס וויאזוי ס'ווערט ביי זיי אראפגעריסן, פארוואס מ'דארף עס נישט לערנען, מ'טאר עס אפילו נישט נאכזאגן, א איד טאר עס נישט נאכזאגן אפילו פאר אפילו פאר די טובה וויל איך עס נישט נאכזאגן. על כל פנים, כ'וויל לאזן די שואל ממשיך זיין, ווייל. איך מיין אונז קען מען רעדן אויף דעם אזוי לאנג ווייל מ'וועט נישט ענדיגן, איך האב אריינגעקוקט אין זייערע ביכער אזוי ווי דו האסט עס גערופן, זאל זיך נישט זארגן, קיין תורה איז נישט דא דארטן, אסאך לאקשן יא, אבער אונז עמיר נישט אנקומען דא אין ערגעץ, ווייל באמת פון די פייניגונגען פון לב טהור קען מען זיצן און שרייבן ביכער אויף ביכער און מ'וועט נישט אנקומען ווי מ'האלט. איינע פון די זאכן איז עס הערשט א געוויסע צומישעניש ביים ציבור איבער וואס ס'גייט פאר מיט געוויסע cases און געוויסע זאכן, און אונז האבן געהאט געגעבן די אפציע פאר מענטשן וואס האבן געוואוסט אז די שמועס גייט זיין צו פרעגן שאלות, מענטשן ווילן פארשטיין די תירוצים און ארויסהאבן וואס ס'גייט פאר דארטן, ממילא וועל איך איבערגיין געוויסע פון די שאלות. אונז האבן דערמאנט אנפאנג די שמועס אז ס'איז געווען אכט מיידלעך וואס זענען געווען אין די shelters צוזאמען מיט די עלטערן, און ווען מ'האט געפרעגט יעדעם איינעם ווי אלט די קינדער זענען, האבן זיי געזאגט זיי זענען איבער די אכצן אפילו זיי זענען געווען סאך יונגער, זיי זענען ארויסגעקומען פון די shelters צוריק צו לב טהור, און חיים צבי מלכה האט זיי צוריק גענומען, האט זיי אריבערגעפירט די גרעניץ קיין בעליז וואס איז א לאנד לעבן גואטעמאלע. יעצט אויף די מינוט איז חיים צבי ארעסטירט דערויף, און די קינדער זענען אין לב טהור. און אויב איך פארשטיי גוט איז האט איינער געהאט געפרעגט פארוואס זענען זיי דארט, פארוואס גייט מען נישט זאגן פאר די רעגירונג אז זיי זענען דארט, וואס גייט יעצט פאר? די איינע פון די הויפט זאכן וואס פלעגט אייביג זיין, די קינדער קענען עס מעיד זיין, אז ווען ס'פלעגט זיין א איבערפאל ביי לב טהור פלעגן זיי שוין וויסן אפאר טאג פארדעם, ס'איז געווען אונטערגעשמירט די לאקעל אוטאריטיס, די פאליס, די דזשאדזשעס, די לאקעל חברה פלעגן זיין אונטערגעשמירט, מילא לב טהור פלעגט שוין וויסן פארדעם, און וואס פלעגט מען אים אנזאגן, וואס טוט מען, וואס טוט מען, ס'גייט קומען א איבערפאל, נעם די מייק, וואס פלעגט מען אים אנזאגן, וואס דארף מען טון ווען ס'איז דא א איבערפאל? ערשטע זאך דארף מען. ערשטע זאך גראד ווען זיי קומען אריין דארפן דארפן אלע דארפן אלע מענטשן מאכן אלע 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 פרויען זיך צוזאמקומען אין די ווייבער שול און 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 די מענער זאלן דארט אריין אריינגיין און און מאכן א רינגל ארום די פרויען און מאכן א וואס? א א רינגל ארום די פרויען. א ריקוד ארום די פרויען. און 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 זיך אנכאפן שטארק אזוי טאמער זיי ווילן איינעם איינעם כאפן זאל זיי נישט קענען אריינקומען און און אבער טאמער זיי כאפן יא איינעם זאלן די גאנצע עולם טאנצן טאנצן אויף די אויף די פאליס און און פראבירן צו צו צוריק כאפן די קינדער. למעשה, איינע פון די הויפט זאכן וואס זיי האבן אייביג פרובירט צו פארהוילן ביי יעדע איבערפאל איז געווען אויף א דאס אז זיי מאכן חתונה יונג געצווינגענערהייט איז אויף די מענער איז דאך שווערער עס פאר הוכחות האבן זיי אייביג באהאלטן די חתונה געהאטע פרויען איז ממילא האבן זיי גענומען די אכט פרויען זענען חתונה געהאטע פרויען ס'דא דערפון וואס זענען אין געוויסע אומשטענדן פופצן יאר און זיי לויפן ארום מיט די פרויען פון איין פלאץ צום צווייטן זיי ווילן באהאלטן די פרויען סיי ווייל זיי ווילן נישט די פרויען זאלן אנקומען צו די שעלטערס און דורכגיין די פראסעס פון די קאסטעדי, און בעיקר ווייל דאס איז זייער שטארקע עווידענס אויף די קלאגעס, א חלק פון די קלאגעס זיי ווערן אנגעקלאגט אויף די חתונות וואס זיי מאכן. למעשה פארוואס מען טוט נישט גארנישט דערצו, מען טוט יא דערצו, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף מ'וועט קענען ברענגען גוטע בשורות דערוועגן, ס'איז. מען האט דן געווען, ס'דא געוויסע אופנים וואס מען האט געקענט טון, למעשה אויב זאל מיר אונז יעצט זען אז די רעגירונג זאל וויסן ווי די קינדער זענען און זאלן באפאלן די קינדער, גייען די קינדער אנקומען אין די שעלטער, און למעשה האבן מיר אונז געזען במשך די לעצטע תקופה אז די דורכגיין די קאורט סיסטעם איז זייער א לאנגע סיסטעם, מילא למעשה ארבעט מען מיט די אמעריקאנער רעגירונג, דאס איז קינדער פון אנדערע סיטיזענס, וואס מען וויל אז די אנדערע רעגירונגען זאלן קומען אויפפיקן די קינדער און גראד דעפארטירן די קינדער, אן קיין קאורט סיסטעם. מען זאל נישט דארפן דורכגיין די גואטעמאלע קאורט סיסטעם, די אמעריקאנער רעגירונג צו די קאנאדישע צו די ווי די קינדער געהערן, אז זיי זאלן קומען אויפפיקן די קינדער און גראד נעמען ארויס צום צווייטן לאנד, אז מען זאל נישט דארפן דורכגיין די גאנצע זאך. צוליב דעם האט מען נאך דערווייל נישט געוואלט מיטטיילן, ווייל די גואטעמאלע רעגירונג זיי אליין זאלן טרעפן די קינדער פאר זיך, קען עס נעמען חדשים. קען עס נעמען לאנג. יעצט, ס'איז געווען שמועות וואס האט זיך געדרייט צירקולירט אין די היימישע גאס אז ס'זענען געווען לב טהור פאמיליעס וואס האבן צוריק באקומען קאסטעדי אויף זייערע קינדער, מענטשן וואס זענען נאך דארט, ספעציפיש איז געווען איבער קליינע קינדער א בעיבי, און וואס איז עס האבן איז דא קעיסעס וואס זיי געווינען זיי באקומען צוריק קינדער, וואס זענען בנוגע די איז אזוי, שמועס? אזוי ווי איך האב פריער דערמאנט אז למעשה איז איינע פון די זאכן וואס זיי קוקן זייער שטארק איז אז זיי מוזן האבן א קריים אויף יעדע טאטע מאמע עקסטער כדי די עלטערן זאלן נישט קענען צוריק באקומען די קינדער און אז נישט זאגן זיי קענען זיי צוריק געבן די קינדער פאר די עלטערן. יעצט איין זאך איז אמאל זיכער ווען זיי געבן צוריק קינדער פאר די עלטערן געבן זיי עס נישט צוריק און אן א סופערוויזשען, די קאסטעדי, פון איינער וואס נעמט אחריות אויף דריי זאכן וואס זיי שטעלן זיך. נאמבער איינס איז, טאר נישט האבן קיין שום קשר מיט לב טהור, שום שייכות. נאמבער צוויי איז, די קינדער דארפן זיין אין פאבליק סקול, גיין אין פאבליק סקול. אין די גויאישע סיסטעם, זיי שטעלן זיך דירעקט, קענסט נישט קומען זאגן האסט א אייגענע סקול קיין זאכן, זיי ווילן אייגענע סקול, די פאבליק סקול. נאמבער דריי איז, וואס מען שטעלט זיך דא אויך, אימוניזעישאנס. יעצט די אימוניזעישאן חלק איז די גרינגסטע חלק, ווייל זיי זענען נאך צוריק געבליבן, אזוי ווי דא איז געווען פאר צען יאר צוריק, מען האט געמאכט צעטלעך און מען האט אליין געמאכט, סאו די חלק געבן זיי זיך די גרינגסטע אן עצה. ווייל זיי געבן נישט קיין אימוניזעישאנס, ווייל ס'ליגט טשיפס דערין, און מ'קען טרעקן נאכדעם יעדעם איינעם, מילא איינע פון די זאכן זיי געבן נישט דארט, דארט איז קיינער נישט וואקסינעיטעד. ווען מ'קומט ארויס דא דארף מען, איז איינע פון די זאכן וואס מ'דארף וואס מ'נעמט קעיר פון דערפון. על כל פנים איז יעצט אזוי, די צוויי די משפחות וואס האבן צוריק באקומען קינדער האבן געדארפט ברענגען צום געריכט, דארט געווען א. משפחה, מ'קען נישט ברענגען א גוי אליינס, ווייל מ'קען נישט זאגן א גוי גייט קעיר נעמען פון קינדער, ס'דארף זיין א פרוי, מ'דארף ברענגען א קאפל, א גוי מיט א גויטע, צום געריכט, וואס די גוי און די גויטע דארפן דארט זיין אין געריכט און זאגן, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אזוי ווי א משפחה קומט זאגן אז איך קום נעמען קאסטעדי פאר מיין קאזינ'ס קינדער, פאר מיין פעטער'ס קינדער, פאר מיין משפחה'ס קינדער, קומט די גוי זאגן אז איך בין גרייט צו זיין סופערוויזשען ארייננעמען די קינדער צו מיך אינדערהיים, ביי די גוי אינדערהיים, און איך נעם אחריות נאכצוקומען אלעס. בנוסף דארפן די עלטערן ברענגען צו די געריכט א אז זייערע קינדער זענען שוין געווארן אנגענומען אין די פובליק סקול סיסטעם פון גואטעמאלא. יעצט ווייטער אזוי ווי איך זאג, דאס איז בנוגע עלטערן וואס מען קען נישט אויף די עלטערן אויפווייזן אז זיי האבן געטון א געוויסע קריים, און די סיבה וואס מען קען עס נישט אויפווייזן איז ווייל די קינדער זענען נאך צו קליין אז זיי זאלן רעדן קעגן זייערע עלטערן וואס מען האט זיי געטון, אדער ס'איז גאנץ קליינע קינדער אפילו שוין אביסל עלטער אבער זיי זענען נאכנישט גענוג זיי כאפן נאכנישט ווי זיי זענען און זיי מיינען נאך אז ס'איז זייער טובה צוריקצוגיין, ממילא גייען זיי נישט פארציילן וואס זיי זענען אלס דורכגעגאנגען, האט די קאורט נישט גענוג. איין זאך אבער צוצולייגן, ס'ענדיגט זיך נישט ביי די קאורט, עס ווערט אפיעלט און ס'גייט ארויף צו די העכערע קאורט, און די גוואטעמאלע גאווערמענט ארבעט אויף א געזעץ בנוגע קולטס, די אמעריקאנע גאווערמענט ארבעט עקסטער אויף די חלק צו פארלאנגען די קינדער, אלע זייערע סיטיזענס, מילא אפגעזעהן אפילו זיי געבן צוריק קינדער פאר די משפחות איז עס א צייטווייליגע זאך, די קענעדישע גאווערמענט קומט כהיום אראפ צו יעדע געריכט, זיי פארלאנגען אלע זייערע סיטיזענס, זיי האבן דעם דינסטאג חול המועד אריינגעגעבן די פיינעל פעיפערס, זיי האבן שוין געהאט אריינגעגעבן, אז די גוואטעמאלע די קאורט סיסטעם האט געהאט פארלאנגט געוויסע שינויים, אז זיי ווילן מען זאל דעפארטירן אלע סיטיזענס פון קענעדע זאל מען דעפארטירן אויף קענעדע, סאו דאס איז איינע פון די השתדלות וואס מען טוט בסייעתא דשמיא, בנוסף וואס מען גייט מיט מיט די קאורט סיסטעם אין גוואטעמאלע, ארבעט מען מיט די רעגירונגען אז זיי זאלן נעמען זייערע בירגער צו יעדע לאנד, אסאך משפחות אין קענעדע האבן באקומען קאלס פון די רעגירונג אין קענעדע, אידישע משפחות, היימישע משפחות אין טאהש און מאנטריאל, מענטשן האבן מיך גערופן צו זיי זענען גרייט אריינצונעמען קינדער, ס'גייט אנקומען אידישע קינדער, צו זיי זענען גרייט אריינצונעמען, און אפילו ס'אינוואלווט ארץ ישראל'דיגע סיטיזענס אויך, אונז ווייסן מיר אז איינע פון די זאכן וואס לב טהור האט די לעצטע דרייסיג יאר אייביג געטרייט צו שפילן פאר די גאס, אז די ציונים ווילן כאפן קינדער, און יעצט ווען ס'איז געווען די איבערפאל, מ'האט גענומען די קינדער, האב איך באקומען, אני הקטן בנוסף צו אנדערע, באקומען צענדליגע קאלס פון היסטארישע מענטשן, ביידע סאטמארע רבנים, פון וכו', נאך אסאך קהילות, גרויסע רבנות האבן געקאלט אז די ציונים, כ'מיין, פארשטייט זיך, כ'האב באקומען א קאל פון סקווערע דיין פון מאנטריאל, ער זאגט מיר זיי האבן אים געזאגט ציונים, ער זעט ס'איז דא מער היימישע אידן אין ארץ ישראל ווי ס'איז דא דא אין אמעריקא, ער זעט נישט וואס איז אזוי שלעכט אז זיי גייען אויף ארץ ישראל, סאו דאס האבן זיי נישט געכאפט, אבער זיי טרייען צו נעמען די שוואכקייטן פון יעדע פלאץ און טרעטן אויף דעם, סאו דא אין סאטמאר האבן זיי געקאלט אז וואס הייסט די ציונים קומען כאפן. סאו מ'האט מיך גערופן, האב איך געזאגט איך בין דא אין גואטעמאלא, בעטס אן אדרעס ווי די ציונים זענען, און לאמיך אריבער גיין טשעקן צו ס'איז דא ציונים. קיינער ערווארט נישט צו הערן אז זיי האבן געגעבן אן אדרעס, און דאס איז א שפיל וואס יעדע קינד וואס איז געבוירן געווארן אין לב טהור ווייסט פון געבוירן אן אז די ציונים ווילן זיי כאפן יעדן טאג, אז די ציונים ווילן זיי כאפן. עס קען זיין די ציונים וואלטן זיי געוואלט כאפן ווען זיי זענען געזונט, אבער די ציונים, חוץ געלט גייט עס זיי גארנישט קאסטן. און זיך אפצוגעבן מיט די אלע נפשות. איז למעשה רעדט מען פון צוויי קעיסעס וואס דאס אויכעט קען ווערן איבערגעדרייט אויף אפיעל אין די לענדער, אנדערע לענדער קענען צוריק באקומען קינדער וואס זענען זייערע סיטיזענס. יא וואס דאס האלט זייער שטארק, מען ארבעט דערויף זייער שטארק און ס'רוקט זיך, ס'איז אויך ס'איז א פראסעס, ס'איז נישט א גרינגע זאך פאר א לאנד צו בעטן אז מען זאל דעפארטירן סיטיזענס, ובפרט אז א שיינע מספר פון די קינדער זענען געבוירן געווארן אין גואטעמאלא זענען נאר אמעריקאנע צו קאנאדישע סיטיזענס ווייל די עלטערן זענען, ס'איז אביסל. ס'איז קאמפליצירט. יעצט א שווערע שאלה און ס'איז עפעס וואס איך האב אליין מיטגעהאלטן. אונז האבן גערעדט מער ווי איינמאל איז זייער אסאך מאל זענען דא עלטערן, די טאטע ער איז גרייט צו פארלאזן די פלאץ וואס ער איז גרייט אוועקצוגיין און פארשטייט שוין וואס גייט פאר באט ס'איז זיין ווייב די מאמע וואס וויל נישט פארלאזן די פלאץ. אונז האבן אפילו געהאט ס'איז אפילו געווען קעיסעס ווי אונז האבן שוין געהאט א טאטע איז שוין אנטלאפן פון לב טהור, א מאן איז שוין אנטלאפן און ער געגאנגען צו קיין חדר און געווארט ס'איז געווען מער ווי אזא איינער, און די ווייב איז געבליבן אינעווענדיג אין לב טהור און נישט געוואלט ארויסקומען מיט דעם וואס איר מאן איז שוין געווען אינדרויסן. די איינציגסטע וועג וויאזוי זיי זענען ארויסגעקומען איז געווען נאך וואס זיי האבן פארשטאנען האט ער צוגענומען די קינדער און געלייגט אין די שעלטער און זיי האבן פארשטאנען די איינציגסטע וועג זיי גייען צוריק באקומען די קינדער און גייען זיי ארויס און פארלאזן לב טהור וואס יא זיי דארפן זיך איבערשרייבן קאסטעדי פאר די עסקנים אז נישט וועט יעדער פון לב טהור קומען זאגן איך גיי היינט אהיים. איך לאז אפ לב טהור באקומען די קינדער און צוריק גיין, דעריבער מאכט מען עס אויף די מהלך וואס דארף איבערגעבן custody פאר די עסקנים, אבער אויף אזא מהלך טאקע אז בעצם האלטן זיי נישט ביים ארויסקומען, זיי ברעכן זיך נישט לאמיר עס רופן אין די פאלשע אמונה פון לב טהור, נאר עס איז פשוט די קינדער וואס זענען אינדרויסן וואס זיי ווייסן די איינציגסטע וועג זיי צוריק צו באקומען איז אפצולאזן גואטעמאלע און לב טהור, און זיי טוען עס פאר די קינדער, און ביי זיך בעצם האבן זיי די לב טהור דעה, די אידעלאגיע וואס מ'ווייסט איז נישט קיין גרינגע זאך אויסצורייסן פון א מענטש, זיכער ווערט נישט געמאכט די decision פאר זיך אז ער וויל גיין פון די פלאץ און עס נאר געטון פאר די קינדער, איז מהיכא תיתי בעצם קען מען זאגן עס איז א גוטע זאך אז זיי זענען דא און זיי קומען אהער ווייל זיי האבן עס נישט געטון פון זייער אייגענע באשלוס זיי האבן עס געטון וועגן די קינדער וואס זיי האבן נישט געקענט צוריק באקומען און בלייבן זיי דארט. מציאות איז, ס'איז ארויסגעקומען די לעצטע יאר. כ'דענק נישט די פונקטליכע number, אבער לכל הפחות צען משפחות, כ'רעד יעצט פון טאטע מאמע, מ'רעדט יעצט נישט פון קינדער אליין, טאטע מאמעס מיט קינדער, לעצטע פאר חדשים, מסתמא מער שוין, מער ווי צען. די מציאות איז אז די גאנצע וועג וויאזוי זיי קענען אנהאלטן זייער, די מענער, די פרויען, די קינדער, זיי קענען אנהאלטן איז ווילאנג מ'איז אפגעהאקט פון די דרויסנדיגע וועלט. די רגע וואס זיי קומען ארויס דא און זיי הייבן אן זען די הלוך ילך פון א אידישע לעבן, זיי הייבן זיך אן ממש רייסן די האר פון קאפ אז מ'האט זיי בא'גנב'עט, יעדער איינער ווי אלט ער איז, צוואנציג יאר, פינף און צוואנציג יאר, ממש בא'גנב'עט די יארן פון זיין לעבן, מ'האט אים אויסגעפייניגט, ס'דא ממש עלטערן וואס ממש זיי ממש זיי גייען צוגרונד אז זיי האבן זיך אויס. ווילאנג זיי זענען דארט געווען האבן זיי געמיינט, שוין, א מענטש ליידט, ער ליידט פארן אייבערשטן, ער גייט זוכה זיין צו ביאת המשיח, ער דארף זיך ליידן, אנדערש וועט ער נישט זוכה זיין, שוין, א איד ווייסט דאך, א איד פלאגט זיך, און ווי זאגט מען, פלאגט זיך צו קענען האלטן אידישליך און צו מאכן א נחת רוח פארן רבונו של עולם, אבער זיי קומען ארויס דא, זיי ווערן גאר, זענען געפייניגט געווארן על לא עוול בכפם, ס'איז נישט קיין אידישקייט, פארקערט, זיי זענען צוריקגעשטאנען מיט אידישקייט נאך, אלעס איז אנדערש. אונז האבן נאך נישט דערווייל געהאט א פראבלעם אז א פרוי זאל נאכן ארויסקומען, איך וויל דיר זאגן א זאך, משה חיים צבי מלכה שם רשעים ירקב, איך האב געהערט א שמועס וואס ער האט געהאט מיט איינעם פאר צוויי טאג צוריק, ער האט גערעדט צו איינעם אויפן טעלעפאן, איך האב מיטגעהאלטן די שמועס, ער ווייסט נישט אז איך האב עס מיטגעהאלטן, און יענער האט אים גע. עס איז דא א אינגערמאן וואס איז געווען זיין רעכטע האנט, יענער האט נישט געווען אזוי ווייט אויסגעפירט קיין רשעות אבער איז געווען זיין רעכטע האנט, דער אינגערמאן האט געבעטן הילף ארויסצוגיין און ער איז ארויסגעקומען זייער בשתיקה, קיינער האט נישט געוואוסט אז ער קומט ארויס, אונז האבן געארבעט מיט אים, ווילאנג ער איז נישט געזעצן אויפן פליגער ארויסצוקומען קיין ניו יארק איז די האט קיינער קיינער נישט געוואוסט אז דער אינגערמאן אנטלויפט, איך וויל זאגן דער אינגערמאן איז אנטלאפן נאר מיט איין קינד, ער האט נאך פינף קינדער אין shelter, זיין court וועט זיין מערטשעם נאך פסח, מאנטאג נאך פסח איז סליחה, איז די court, מערטשעם זיינע קינדער וועלן ארויסקומען קיין ניו יארק, ער איז שוין דא, ער דארף נישט אהין גיין, שיקט א שליח, נישט קיין חילוק די technical חלק. די חלק וואס איך וויל צוקומען איז, האט איינער געפרעגט משה חיים צבי מלכה, ימח שמו, וואס זאגסטו צו דעם יונגען, דעם יונגערמאן וואס האט דיך איבערגעלאזט דיין רעכטע האנט, דו האלטסט, זיין ווייב האט נישט געוואוסט פונקטליך וואס די פלאן איז, דו האלטסט, האט ער געזאגט, נישט אז איך דארף אנקומען צו אים, איך וויל עס נאר זאגן כלפי די תשובה אז דער ראש, א פרוי וואס קומט אן קיין ניו יארק גייט קיין לב טהור נישט צוריק קומען, און איך דארף נישט שיקומען צו אים אז ער זאל עס מעיד זיין, די מציאות ביז ער איז עס מעיד, און מען קען עס זען ביי יעדעם איינעם, זיי קומען אהער, זיי ווערן געוואר אז זייערע קינדער האבן קיין חינוך קיינמאל נישט באקומען, מען קען נישט ווערט געוואר מען לערנט פארדאמט, איך געדענק איך בין געגאנגען איינקויפן, איך האב געהאלפן איינקויפן א אינגערמאן, די אינגערמאן איז אנגעקומען ער געלאנדעט דא ערב ראש חודש סיוון, האט ער געלאנדעט אין ניו יארק אין airport, פארשטייט זיך די ערשטע זאך פארן זיך אפרוען, קיין וועש, די ערשטע זאך מוז מען גיין איינקויפן וועש, געגאנגען איינקויפן מיט אים, ס'איז געווען ערב ראש חודש סיוון, איז ער געגאנגען א גאנצן טאג איינקויפן, קודם די emergency זאכן מוז מען אויף די מינוט, געווען ערב ראש חודש סיוון, ס'איז געווען אין וויליאמסבורג. און איך קוק, זעה ראש חודש סיוון, לאמיר אריין גיין דא אין בית מדרש, איינע פון די סאטמארע בתי מדרשים, אריינקומען אין בית מדרש, געווען ראש חודש סיוון, עס געווען דארט א מנין תהלים, געווען דארט מסתמא א 500 אידן, און נאכדעם האט מען געענדיגט תהלים האט מען געזאגט דארט תפילת השלמה, די אינגערמאן שטייט דארט, און איך שלאף, איך בין אויף, די זענען דאך ערב רב, די גייען דאך נישט גיין קעגן משיח, מען זעט אידן שאקלען זיך איבער א תהלים, מענטשן, מענטשן. מיט בחירות, אן בחירות, אבער עס איז געווען א מורא'דיגע ערנסטע אטמאספער, עס איז ראש חודש סיוון, תפילת השלמה. ער זאגט מיר, איך פארשטיי נישט. מיך האט מען 22 יאר איינגערעדט אז איך בין די איד וואס גייט גיין קעגן משיח, כ'מיין איך האב נאך קיינמאל לב טהור נישט געזען אזא מחזה וואס איך זעה דא, האב איך נאך אין מיין לעבן, מ'רעדט נישט יעצט וויפיל נפשות, אזא מחזה האט קיינמאל נישט עקזיסטירט, מ'קען פרעגן די קינדער, דארט הייסט מ'דאווענט זעקס שעה, מ'דאווענט זעקס שעה, קיינער דאווענט נישט קיין זעקס שעה, זאג מיר חיים צבי מלכות ביי שחרית אין בית מדרש? ניין. קיינער פון די הנהלה טרעט נישט אריין אין בית מדרש, זיי דארפן נישט דאווענען, יא זיי דאווענען מסתמא באהאלטן, ניין וואס מיינט מען ווען דאווענט ער? ער דארף נישט דאווענען? צו ער שטייט אויף געדאווענט? וויאזוי וואס וואס ווייסן די די בחורים? איינער וואס איז אין לב טהור מען זעט נישט משה חיים צבי ביי שחרית, וואס טראכט מען? ער איז פארנומען צו ראטעווען די גאנצע קהילה סא. ער איז פארנומען צו ראטעווען די גאנצע קהילה. און אזוי איז די הנהלה, נישטא קיין שחרית נישטא קיין פינטל אידישקייט ביי זיי, איך זאג זיי גלייבן נישט אין השארת הנפש, זיי גלייבן נישט אין קודשא בריך הוא ושכינתיה, זיי גלייבן נישט אין גארנישט, און נאר אזוי קען מען פארשטיין וויאזוי זיי קענען טון וואס זיי טוען. נישטא קיין שבת קיין יום טוב קיין גארנישט, זיי גלייבן נישט און זיי טרייען ארויסצורייסן פון די יוגנט דארט יעדעס פינטעלע וואס זיי קענען. זייער זייער שטארק, כ'וועל נאר צולייגן אויף דעם אז איך האב געהערט עדות ווי א דרוש און איך האב יענעם נישט געפרעגט קיין רשות צו זאגן זיין נאמען דא, האט מיר א איד פארציילט וואס ער איז געווען מ'קען זאגן די רעכטע הענט פון שלמה העלבראנץ, האט ער מיר געזאגט דער איד האט נישט אנגעטון קיין תפילין מדי שבת לשבת, ער האט נישט אנגעטון קיין תפילין און ער איז געזיצן אין צימער און יעדער האט געוואוסט אז ער דאווענט אין צימער, און נישט ארויס זיי קענען נישט, זיי קענען זיי קענען נישט קיין גוי'איש געדענק ריכטיג, אבער די ווען מ'פרעגט עלטערע וועלן זיי וויסן אז דער מענטש פלעגט דאווענען אין צימער, געדאווענט האט ער נישט, געלייגט קיין תפילין האט ער אויך נישט, אבער דאס איז על כל פנים וואס מ'האט פארקויפט. לאמיר גיין צו אביסל א אנדערע נושא, יעדער ווייסט דא די רבנים וואס האבן פריער אויסגערעכנט וואס זענען פארמישט אין די יעצטיגע פרשה וואס גייט פאר פון ווען מ'האט טאקע גענומען די קינדער אין shelter אזוי ווי איר האט דערמאנט ר' חידא ווייס איז געווארן גערופן דורך לב טהור באט אזוי ווי א ריכטיגע גדול האט ער געמאכט זיין information און געקוקט וואס ס'גייט דא פאר און פארשטאנען אז ס'איז דאס איז וואס מ'האט צו טון יעצט. למעשה ס'איז געווען מיט א שיינע פאר וואכן צוריק ווען די גואטעמאלע רעגירונג האט ארעסטירט געוויסע פירערס אין לב טהור צו חיים צבי מלכה, פסח הרב יואל גאלדמאן מיט וועם איך האב געהאט א שמועס ממש א וואך פארדעם פאר מאמענט און איך האב גערעדט מיט אים א לענגערע שמועס און איך האב אפילו באקומען א phone call דעמאלטס פון די פאליס ווייל מ'האט געדארפט אים קענען אידענטיפיצירן און ס'האט איינער געפרעגט אזא סארט שאלה אז ס'איז גאנץ קלאר אז די עסקנים האבן געהאט א חלק דערין אז מ'זאל אנקומען צו יענע פלאץ און די שאלה איז מענטשן פרעגן צו האבן די רבנים צוגעשטימט דערצו מ'זאל גיין מסר'ן אויף דעם מענטש זיי צו קענען אריינלייגן אין טורמע צו דאס איז בהסכמת הרבנים וואס לאזן טון אזעלכע זאכן אדער מ'טוט זאכן אויף די אייגענע הענט. פאר מ'האט אנגעהויבן ארבעטן בנוגע צו זען וואס מ'קען טון בכלל צו ראטעווען די קינדער, נאך פאר מ'האט א אהנונג צו מ'גייט קענען עפעס טון, צו ס'דא עפעס וואס צו טון, פאר מ'האט זיך אריינגעלייגט, פון דעמאלטס איז מען בקשר מיט רבנים אויף יעדע ריר וואס מ'טוט, פארשטייט זיך די רבנים האבן געבעטן און אונז זעמיר מקיים פסק אז ס'זאל נישט גיין public ווער זיי זענען, נישט ווייל זיי זענען מסופק צו זיי טוען ריכטיג צו נישט, יעדער איינער ווייסט, אונז זאלן נישט מאריך זיין, ס'איז היינט א וועלט וואס יעדער, כ'מיין נישט יעדער, אבער א גרויס ציבור אידן זענען מחליט אויף א רב צו ער טוט ריכטיג צו נישט, און טאמער איז ער מחליט אז די רב טוט נישט ריכטיג, עט ער גיין אראפרייסן און טון אלע פעולות. יעצט דאס אז די רב זאל ארויסקומען public איז דא צוויי נקודות, כ'מיין בעיקר איין נקודה פארוואס ס'זאל אויספעלן ארויסקומען public, איז די עיקר חלק איז אז די עסקנים וואס טוען דערין זאל נישט ווערן אראפגעריסן אלס מסירה צו אזעלכע מיני זאכן, אז ס'איז דא א בריוו פון רבנים. איז די חלק האמיר אונז עסקנים צווישן זיך אפגעמאכט אז די מצב איז גענוג ביטער און טאמער די רבנים זענען נישט בכח דורכצוגיין קיין טעראר פון מענטשן וואס זענען loyal פאר לב טהור, וואס מען דארף פארשטיין אז פאר די חידא ווייס איז אנגעקומען אהין האבן אונז זיך גערישט אז א גרויסע פראצענט כלל ישראל גייט אראפרייסן אויף די מציאות וואס טוט זיך דארט, און ס'וואלט ווען טאקע אזוי געווען ווילאנג א מענטש קומט נישט אהין פערזענליך און זעט פון די נאנט וואס דארט גייט פאר, ממילא האבן די רבנים נישט געוואלט ארויסקומען ברבים, ווייל אזוי ווי איך זאג, אונז זעמיר גרייט געווען צו נעמען די שטיינער און אז מ'גייט אונז אראפרייסן און טון וואס מ'האט צו טון צו ראטעווען די קינדער. פארשטייט זיך במשך הזמן, אזוי ווי איך האב שוין דערמאנט, איז געווען מערערע אסיפות רבנים אויף א שטילע אופן. ס'איז געווען איין אסיפת רבנים, כ'האב נישט געוואוסט וועלכע רבנים זענען דארט געווען, אויך געבעטן מ'זאל נישט רעדן, איך בין נישט דארט געווען, איך בין געווען אין גואטעמאלא דעמאלטס, זיי האבן מיר געקאלט אז זיי דארפן עדות, זיי זאלן אויפטרעטן. זיי מיר געקאלט נאכדעם פון די אסיפת הרבנים, מיט די פיר רבנים, האבן זיי מיר געזאגט פארוואס מען ארעסטירט נאר די רבנים תביעות, פארוואס מען ארעסטירט נאר די אנפירערס פון לב טהור, יעדע טאטע וואס הייבט זיך נישט אויף און גייט ארויס, נעמט זיינע קינדער און גייט ארויס פון דארט און זיצט דארט, דארף מען ארעסטירן און אים אוועקנעמען זיינע קינדער. פארשטייט זיך ס'איז א זאך וואס פעלט נישט אויס און מען טוט עס נישט, אבער די חלק פון ארעסטירן איז יעדע רב וואס האט אויסגעהערט כלי ראשון, ס'איז דא היינט גענוג און נאך עדות וואס מען קען אויסהערן, פארשטייט זיך רוב וועלן נישט גיין אויפטרעטן ברבים, אבער אזוי ווי איך זאג ס'איז געווען אסאך רבנים וואס האבן גערופן, און וועלכע רב ס'האט גערופן און געוואלט הערן וואס ס'גייט פאר, האבן אונז אייביג פרובירט נישט אליין צו פארציילן גארנישט, נאר בעטן דעם רב צו מ'קען אים אריבערשיקן א עדות, איינס, צוויי, דריי, וויפיל ער וויל, ער זאל אויסהערן פונקטליך פונעם survivor צו די וואס האט מיטגעמאכט וואס דארט גייט פאר, און נאכדעם מחליט זיין צו דער רב האט עפעס וואס ער האלט אז מ'דארף טון אנדערש אדער מ'זאל טון אנדערש. יעצט די קומענדיגע שאלה איז מער א יסודות'דיגע, ווי אונז שטיי מיר דא, וואס אונז טו מיר אויף למעשה. פון איין זייט ערווארט מען אז די אידן דא אין אמעריקע זאלן אויפנעמען די יוצאי לב טהור אזוי ווי אידישע קינדער דארפן אויך זיך אויפנעמען איינער דעם צווייטן אזוי ווי אונז האבן פריער דערמאנט זענען אלע קומען פון חסידישע משפחות למעשה פון א חסידישע הינטערגרונד פון משפחות דא הי צו אין ארץ ישראל. יעצט און פון אנדערע זייט איז דא אסאך מענטשן וואס די קשיות הערט מען נאכאנאנד, א געוויסע פחד אז זענען זיי געווען אין זייער א שווערע מקום אין א טונקעלע פלאץ ווער ווייסט וואסערע דעות זיי טראגן מיט זיך און מיט דעם מענטשן האבן עס צוגלייכט צו אנדערע צייטן ווען מען האט אהער געברענגט קינדער אונטער כל מיני situations. באמת אסאך אסאך מענטשן האבן, ס'איז א קשיא וואס מען הערט פון זייער אסאך מענטשן, און ס'איז נישט נאר מען הערט עס פון מענטשן, עס ס'קומט אן קינדער צו דא צו אויף וויליאמסבורג צו ווי ס'קומט אן און ס'קומט אן אריינצולייגן קינדער אין די מוסדות איז עס א זאך וואס מ'פלאגט זיך זייער שטארק דערויף ווייל מענטשן זענען זייער די information וואס די ציבור האט איז אמת אבער ס'איז זייער צומישט וואס די מציאות איז ביי יעדע stage יעצט יעדער איינער פארשטייט ווען ס'קומט ארויס איינער וואס איז חתונה געהאט גייט נישט אין קיין ישיבה, כ'מיין נישט קיין חילוק ווי אלט ער איז, ער גייט נישט קיין ישיבה. יעצט, זאכן וואס זענען ארומגעגאנגען אויף די גאס, זייער אסאך זאכן, זענען מענטשן נישט קלאר, זאכן וואס איך קען נישט אויסקלארן ברבים, אבער די מציאות איז, און כ'זאל זאגן וויאזוי מ'זאגט בדידי הוה עובדא, איך האב ברוך השם א צדיק ביי מיר אינדערהיים, און איך האב ברוך השם א שטוב מיט קינדער, און כ'האב נישט געדארפט ארייננעמען ווייל ס'איז מיין משפחה און כ'האב געהאט עפעס א פראבלעם, און כ'בין אויך ברוך השם א טאטע פון קינדער וואס געבט אבאכט. און כ'וויל זאגן נאך א זאך, אז די ערשטע משפחה וואס איז ארויסגעקומען פון לב טהור, זענען די קינדער אנגעקומען אויף וויליאמסבורג, און די יונגלעך זענען אלע אנגעקומען אין, מיין טאטע זאל זיין געזונט, אין קאשוי מוסד. ס'דא, און כ'וויל דאס באטאנען ווייל כ'ווייס ס'איז אנגעקומען א משפחה אויף וויליאמסבורג, און די קינדער האבן זיך געוואלגערט אויף די גאס פיר וואכן. מ'דארף פארשטיין, די קינדער קומען ארויס, כ'גיי נישט אריין וואסערע טראומא דאס איז פאר זיי, צובראכן, צוקלאפט, וואס זיי זיי ווארטן אויף א העפליכקייט, אויפנעמען, זיי דארפן אריינקומען, זיך באקומען חברים, ווערן אנגעקוקט ווי א נארמאלע מענטש צווישן מענטשן, וואס זענען זיי נעבעך שולדיג אז זיי זענען אנגעקומען ווי זיי זענען געווען ווי זיי זענען געווען. די מ'האט זיי איינגעשריבן די קינדער אין א מוסד אין וויליאמסבורג, א גרויסע מוסד, די administrator פון די מוסד האט געזאגט, עטס האסט נישט קיין אהנונג וואסערע pressure כ'באקום פון עלטערן זאלן נישט ארייננעמען די קינדער. יעצט, כ'פארשטיי, עלטערן זענען באזארגט פאר די פאר די קינדער פאר די קינדער, יעדער איינער וויל ס'זאל זיין ערליך זאל אלעס זיין פיין, but כ'וויל מ'זאל פארשטיין אז קיינער איז נישט דא דא צו ראטעווען קינדער, דאס איז נישט קיין fun, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין activity, דאס איז די דם התמצית קען מען זאגן וואס דאס קאסט, איך זוך מיר נישט אויפצוטון, אבער איך וויל זאגן אז איך האב אין די לעצטע זעקס וואכן פארלוירן איבער צען פונט, נישט איך זאג עס דא ברבים, ס'איז אפשר נישט קיין בכבוד'יגע זאך צו זאגן, אבער איך זאג עס נישט אויפצו, איך וויל מ'זאל פארשטיין, מ'קומט נישט דא זיך אוועק, קיינער זיצט נישט אין גואטעמאלע פון די עסקנים פאר vacation. אויב איינער וויל גיין vacation וויל איך אים זאגן, איך בין נישט ביי אויסגעקאכט אין די וועלט, איך בין קיינמאל נאכנישט געווען vacation, אבער אין גואטעמאלע זאל ער נישט פארן, קען ער זיך פלעצער צו פארן, כ'ווייס נישט ווי איך בין געווען, קיינער זאל נישט אהין פארן. ס'איז ממש מ'קען זאגן שבעה מדורי גיהנום צו זיצן דארט, מ'דארף אמת'דיג, נאך אונז האבן נישט אויסגעארבעט צום איין לשם שמים, אבער על כל פנים מ'דארף אמת'דיג וועלן, על כל פנים בגשמיות'דיג, ראטעווען די קינדער פון די עינויים קשים ומרים וואס זיי גייען דורך, צו קענען דורכטראגן צו זיצן דארט, איך רעד נישט פון א וואך, איך רעד פון זיצן דארט א טאג, פון זיצן דארט צוויי טאג. די אהינגיין זיך מפקיר זיין און זיך אוועקגעבן צו ראטעווען קינדער, אהערברענגען דא קאליע צו מאכן אונזערע קינדער, האלט איינער איין מינוט אז איינער איז דא פאר דעם? איינער איז זיך גרייט מפקיר צו זיין זיין טאג וואס? צו גיין אוועקנעמען קינדער? דאס איז עפעס א נצחון? דאס איז עפעס א זאך מ'וויל זיי צופיקסן מ'גייט אוועקנעמען א קינד פאר דעם גייט מען חס ושלום ביי אונז מאכן פראבלעמען? יא, די קינדער דארפן הילף ווען זיי קומען ארויס צוצולערנען די לימודים וואס זיי האבן פארפאסט, וואס זיי קענען נישט, וואס מ'האט זיי בגניבה ברציחה מיט די רשעים די רוצחים אוועקגענומען פון זיי, אז זיי קענען נישט, זיי קענען אבער זיי כאפן אויף, זיי קומען נאך, מען העלפט זיי, און זיי דארפן, און עלטערן זאלן וויסן אחריות, ווען א טאטע call ט אן א מוסד, איך וויל זאגן די קינדער דארט יענע מוסד, די רבי פון יענע מוסד האט זיך אריינגעלייגט און די קינדער זענען אין די מוסד, אבער די administrator האט געזאגט, קוק אן, מען רייסט מיך אראפ אז איך נעם אריין די קינדער. מענטשן זאלן וויסן, איך גיי נישט זאגן אז א טאטע טאר נישט מאכן א טעלעפאן call צו א מוסד, אבער איין זאך, פאר דו טוסט עס, פארבינד דיך מיט די עסקנים, פאר אראפ אויף, דו ווילסט יעצט גיין צו א מוסד בעטן מען זאל נישט ארייננעמען דיינע קינדער, די קינד גייט זיך דרייען אויפן גאס, איז א וודאות אז די קינד גייט נישט אויסוואקסן א אידיש קינד חס ושלום, ווייל אפילו אונזערע קינדער אויב דרייט מען זיך אויף די גאס, כל שכן ווען א קינד קומט ארויס פון דארט וואס ער דארף האבן אזא שטארקע קירוב, און ער ווייסט אז ער זיצט אינדערהיים ווייל די מוסדות ווילן אים נישט ארייננעמען, ער איז זייער עלול אז ער זאל חס ושלום אוועקפאלן, איז פאר א טאטע נעמט א step און בעט א מוסד נישט אריינצונעמען א קינד, זאל ער וויסן ער איז דן דיני נפשות, איז פונקט אזוי ווי די מוסד דארף דן זיין פאר זיי נעמען אריין א קינד, זיכער מאכן און איבערגיין הונדערט פראצענטיג אז זיי טוען א אויסגעהאלטענע זאך און א ריכטיגע שריט, זאל דער טאטע וואס שטייט פארקערט און בעט אז מ'זאל נישט ארייננעמען, וויסן אז ס'קען זיין אז ער הרג'עט דא אפ דורות לעולם ועד על לא עוול בכפו, ס'ליגט נישט דא גארנישט, איז אדער פארבינד דיך מיט די עסקנים, אדער הייב דיך אויף, אזוי ווי איך זאג, גיי אריבער אויף גואטעמאלע, טרעף דיך מיט די קינדער, הער מיט די קינדער, שמועס מיט זיי, ס'דא קינדער דא אין ניו יארק, דו ווילסט הערן וואס זיי גייען, וואו זיי שטייען, ברוחניות ובגשמיות, טוה עס דורך, פארוואס הייבסטו אויף א טעלעפאן, חס ושלום איך האב נישט קיין תרעומות אויף קיינעם, איך פארשטיי מענטשן זענען דערשראקן, ווייל ס'איז ארומגעגאנגען זייער אסאך זאכן, און די זאכן וואס זענען ארומגעגאנגען זענען אמת, אבער ס'איז נישט נוגע פאר די קינדער וואס מען שרייבט איין, צו ס'איז יונגלעך צו ס'איז מיידלעך, צו מען שרייבט איין. אדרבה ואדרבה, די קינדער דארפן א געוואלד מיט חיזוק, זיי קומען ארויס און זענען דורכגעגאנגען וואס א מענטש איז גייט נישט דורך אין זיין אכציג יאר אין לעבן, זענען די קינדער ביי די צען יאר שוין דורכגעגאנגען, זיי קומען ענדליך אן דא, זיי ווארטן און זיי קוקן ארויס אויף אביסל אור. אויף אביסל ליכטיגקייט, אז מען זאל זיי אויפנעמען, מען זאל זיך אומקוקן אויף זיי, זיי זענען נישט קיין second class מענטשן, זיי זענען סך הכל האבן זיך אפאר רשעים משתלט געווען אויף זיי און זיי בא'גנב'עט. נישט נישט, איך מיין איך מיין אונז וועמער אונז גייען אונז גיימער שפעט, כ'האב נאך חוץ די לעצטע מעשה וואס איך דארף צוריק קומען, דערוויל גיי איך גיין צום לעצטע קשיא וואס איז זייער א האקעלע, און דאס איז וואס אונז האבן געהערט זייער אסאך, כ'גלייב יעדער איינער וואס איז געווען involved האט געהערט די קשיא אסאך. קען דען איינער באשטעטיגן אז די זאך וואס איז פארגעגאנגען אין לב טהור האט אריינגענומען אין זיך א ריכטיגע אידישע חופה קידושין און אז אלעס איז צוגעגאנגען כדת משה וישראל און אז עס זענען כשר'ע אידן אלע קינדער דארטן און אז עס איז נישט דא חס ושלום איך וועל עס נישט ארויסזאגן דא ברבים באט עס איז מען דארף נישט חושש זיין פון פשוטע גרויסע חששות וואס קען זיין קען עס איינער באשטעטיגן אויף אזא פארנעם אויב נישט וויאזוי ברענגט מען זיי אהער? ס'דא רבנים וואס זענען involved אין אלע פרטים אזוי ווי איך זאג, ס'איז דא צענדליגע עדות היינט צוטאגס וואס זענען ארויסגעקומען וואס פארציילן אלעס, פארשטייט זיך נישט ברבים אבער פאר רבנים ווען ס'פעלט אויס. יעצט קודם בנוגע די חופה קידושין, איינער וואס קען אביסל לערנען, איז די חופה קידושין זאל זיין א שאלה, איך רעד יעצט ביי א זיווג ראשון, דארף זיין זייער זייער אסאך זאכן דארפן געשען, דארפן זיין, ס'דארף כמעט זיין בשאט נפש. מ'האט עס אנגערופן אזוי, מ'האט גערעדט א שם הכולל פאר כל מיני שאלות אויף די נושא. יעצט בנוגע די גירושין וואס זיי מאכן. איז די גירושין פלעגן זיי נישט מאכן דארט אויפן פלאץ, זיי פלעגן ארויסשיקן קיין ניו יארק די גירושין, מילא די גירושין פאר זיך פלעגט געמאכט ווערן דורך רבנים דא, די איינציגסטע זאך וואס איך האב געהערט פון רבנים אויפברענגען די נקודה ווייל דארט איז די גירושין כפיות, אזוי ווי איך זאג אז קיינער own ט נישט דארט גארנישט, די ווייבער נישט גע own ט, אלעס איז נכסי קהילה און קיינער own ט נישט דארט גארנישט, ס'איז אים געבארגט ווילאנג זיי לאזן און ווען נישט דארף ער עס צוריק געבן, איז אויף דעם איז דא א נקודה פון חלק פון אז ס'איז געווען כפיות אויף די גירושין, וואס אויף דעם חלק האב איך געהערט, איך האב נישט געהערט אליינס רבנים, איך האב געהערט נאכזאגן רבנים רעדן, אבער נאכאמאל ס'איז ריכטיג אז ס'איז דא גירושין כפיות, דאס גיי איך נישט דאס זאגן פון זיין מציאות, אבער דאס אז ס'איז א שאלה דערויף, אזויפיל קען איך זאגן אז פון די משפחות וואס מ'רעדט אן אנצוקומען דא קיין אמעריקא, חס ושלום נישט אז איך זאג אז די אנדערע איז א פראבלעם, איך וויל נישט חס ושלום מזלזל זיין גארנישט, דאס באלאנגט פאר רבנים, דאס באלאנגט בכלל נישט פאר אונז ביי א שמועס דאס ארויפצוברענגען. איך זאג נאר די חלק אז פון די משפחות דארף מען אנקומען דא ניו יארק, בין איך גראדע דורכגעגאנגען די ליסט, איז אדער איז מען גע'גט אדער איז מען זיווג ראשון. איך מיין separate קען אויך זיין, כ'מיין צו האבן צוטיילט, אבער טאקע פנים נישט קיין נישט קיין זיווג שני. אונז האבן גערעדט פארן שמועס דא אויבן איבער א בחור, אונז האבן געהאט דערמאנט דא געוויסע חלקים פון זיין מעשה און איך וויל עס נאר צוענדיגן. כ'האב געטראפן דעם בחור ער איז פערצן יאר אלט אין כנישתא חדא. פון צרות קען מען מיינען אז דער בחור איז דרייסיג, מען רעדט מיט דעם בחור און און א יונגערמאן שוין און מורא'דיג ערוואקסן די וועג וויאזוי ער רעדט, אזוי ווי איך האב געהאט דערמאנט, זיין טאטע איז אנטלאפן ווען ער איז געווען ניין יאר אלט און ס'איז נאר געבליבן ער מיט זיין שוועסטער. כ'האק איבער איין רגע, די יונגערמאן, די בחור האט מיר געזאגט, פון זיין ניין יאר ווען זיין טאטע איז אנטלאפן און ער האט נישט געקענט דעמאלטס מיטגיין, כ'האב עס געגעבן א האק איבער, בקיצור, בקיצור וואס איז געווען די מעשה איז, זיין טאטע האט דעמאלטס אפגעמאכט אז ער אנטלויפט, און ער האט געוואלט אנטלויפן מיט אלע זיבן קינדער, זיין טאטע האט געהאט א קאר אינדרויסן, ער האט אנגעהויבן אויפצווועקן איין קינד נאכן צווייטן, ער האט געוואוסט, ער האט גענומען א נאכט, ער האט געוואוסט זיין רעבעצן שלאפט טיף, און ער האט אנגעהויבן ארויסצונעמען איין קינד אויף אמאל אריינלייגן אין קאר, ער האט געהאלטן נאך פינף קינדער, און די זעקסטע קינד האט זיך זיין רעבעצן איבערגעוועקט, איז ער געשטאנען דעמאלטס אין א פארלעגנהייט, אדער יאגט ער ארויס צום קאר און ער גייט מיט די פינף קינדער, אדער גייט ער זיך אנהייבן שלאגן מיט איר אויף די נעקסטע צוויי, וואס דעמאלטס קען ער פארלירן די ערשטע פינף. איז דעמאלטס האט ער אפגעמאכט אז ער נעמט נישט קיין chance, ער איז אנטלאפן מיט די פינף קינדער, און די קינד פון וואס דו רעדסט איז געווען די זעקסטע קינד וואס ער האט זיך ממש נישט געקענט מוחל זיין אז זי איז געבליבן דארט, האט ער מיר געזאגט, פון די ניין יאר ווען איך האב אים געטראפן, די ערשטע מאל וואס איך האב אים געטראפן, האט ער געזאגט פון די ניין יאר ביז ווען איך האב אים געטראפן וויינט ער יעדע נאכט אין בעט ביז ער שלאפט איין, פון צובראכנקייט פון זיינע צרות וואס ער איז דורכגעגאנגען. כ'קען זאגן אויף דעם ספעציפיק, ווילסט אריינגיין מער אין details? כ'קען זאגן איך האב אים אויסגעהערט, אנדערע מענטשן וואס האבן אויסגעהערט, אם אבן היא נניח, ס'איז נישט דא א מענטש וואס איז באשאפן געווארן מיט א הארץ וואס עט נישט וויינען ווען ער עט אויסהערן דעם קינד פארציילן וואס מ'האט אים אלץ געפייניגט. איך וועל צוריקגיין פאר אים. נאך איין קלייניקייט וואס איך וויל צולייגן, דער ער האט זייער א גוטע שריפט דער בחור'ל, און ער איז א האט אזא א שטיקל שרייבערישע שריפט. נאכן צווייטן וועלט מלחמה איז געווען, ווי ווייסט מען, איז געווען אסאך וואס האבן געמאכט אזא שטיקל קינות אויף זיך. דער בחור האט זיך אפגעשריבן א קינות. וועם איך האב געגעבן דער קינות צו ליינען, וואס דער בחור האט אפגעשריבן אויף זיך ביי זיין דרייצן יאר אויף זיין לעבן, וועם איך האב עס געגעבן צו ליינען, האט געוויינט. יעצט איך וועל צוריק גיין, ער האט מיר גראדע געהאט געזאגט, ער האט נאך געהאט געזען די קאר אוועק פארן ווי זיינע טאטע און זיינע געשוויסטער זענען געווען און ער האט נישט געהאט קיין chance, איך בין נישט זיכער צו ער האט געזאגט געזען אדער געהערט, פונעם ער האט עס געפילט, און די מאמע איז געשטאנען דארטן און זי האט נאר געווען פארנומען וויאזוי די אנדערע האבן געקענט אנטלויפן, מען האט אים געצווינגען צו עדות זאגן אין געריכט קעגן דעם טאטן, אזוי די טאטע זאל נישט קענען אריינקומען קיין גואטעמאלא. איך האב באטראכט זיין שריפט און דער אייבערשטער האט מיך אריינגעלייגט אין די פרנסה פון שרייבן, איך טו שוין א שיינע פאר יאר. איך באטראכט דער בחור איז פערצן יאר אלט, איך האב נאכנישט געזען קיין 25 יעריגע מענטש שרייבן אויף די וועג וויאזוי ער שרייבט, באמת מיט זייער א שטארקייט. איך האב געפרעגט פון ווי קומט אזא זאך צו א פערצן יעריגע בחור? די ענטפער איז פשוטע ווערטער but מען טראכט אריין וואס ליגט אונטער דעם, ער זאגט מיר איך האב נישט געהאט קיינעם אויסער פען און paper, ווייל זיין טאטע איז נישט געווען מיט אים, און זיין מאמע איז ליידער יא געווען מיט אים, זי האט ווען זי האט געקענט, און למשל אזוי ווי אונז האבן געהאט דערמאנט דא פריער, זי פלעגט אייביג אים גיין מסר'ן אויב האט ער זיך געבענקט נאכן טאטן און דאס האט אים באקומען קלעפ מיט דעם, זי געוואלט זיכער מאכן אז די עונש איז גענוג שארף און גענוג הארב אלס די מצוה פון חינוך, זי פלעגט זיך אויפטון פאר אים אז זי איז גוט מקיים די מצוה פון חינוך. נישט געהאט צו וועם צו רעדן, ער האט געפילט אז די איינציגסטע און זיין גאנצע איינציגסטע זאך וואס האט אים געהאלטן ביים לעבן איז געווען דאס אז ער האט געהאט א יונגערע שוועסטער וואס איז בעצם אריבער די זעלבע זאך ווי אים, נאר ער האט געהאט די מעגליכקייט איר צו העלפן און צו געבן פאר איר, און זי איז געווען א שיינע פאר יאר יונגער פון אים. יעצט דער בחור איז למעשה אנטלאפן פון לב טהור נאכן נישט קענען אריבער גיין, ער איז געווען אין כריש תחדי, איך האב אים געטראפן דארטן אפאר חדשים נאך ער איז אנטלאפן, ער האט געהאט געוואוסט און פארשטאנען מיט א מורא'דיגע קלארקייט וואס וועט איבערנעמען יעדע מענטש, פונקטליך וואס האט פאסירט מיט אים און פארוואס און וויאזוי, און וואס זיין מאמע האט אלץ געטון צו אים. איך האב, דער בחור האט מיר געוויזן א בריוו וואס ער האט געשריבן פאר זיין מאמע, א בריוו, נישט געזארגט, זי האט עס קיינמאל נישט באקומען, זי העט עס נישט זען, זי גייט עס נישט ליינען. ער פון זיין הארץ האט עס געוואלט שרייבן. ער האט מיר געזאגט אבער ער האט זיך געמאכט די חשבון אז ער קען נישט שרייבן וואס עס ער וויל איר שרייבן ווייל דעמאלטס וויל ער ווערן נאנט מיט איר צוריק און דאס קען זי דאך שוין נישט, די חבירה לאזט נישט און אלס א מוסטער און לב טהור עט זי עס נישט טון, האט ער איר געשריבן א פשוטע מעשה. און אין די מעשה, כ'האב געליינט די מעשה, ער שרייבט איבער א בחור וואס איז געווען אין א ישיבה און מ'האט אים ארויסגעווארפן, א גאנצע לאנגע געשיכטע וואס די תמצית הדבר איז ווי יענע בחור אין יענע מעשה איז מסביר פאר די עלטערן אז ס'איז נישט אז ער האט זיי פיינט, ס'נישט ער האט עפעס קעגן זיי, פשוט ער קען נישט בלייבן דא ווי ער איז, א לענגערע געשיכטע. צוריק צו די נקודה, צווישן די שורות האט זיך געשריגן די ווערטער ווי ער פרובירט זיך הייקל צו זאגן כ'האב גארנישט געמיינט קעגן דיך, כ'האב גארנישט געמיינט קעגן חביב, כ'האב אלץ נאר געוואלט כ'האב געוואלט קענען לעבן. און איך האב געפרעגט צו ער האט עס געמיינט ערנסטערהייט, צו ער האלט טאקע זיין מאמע האט גארנישט געטון. זאגט ער מיר ער האט יא. אבער פונקט פארקערט ווי די מאמע וואס בעצם איר געטריישאפט איז געווען פאר די חבורה האט נישט געזען איר אייגן קינד, ער זיין גרעסטע חלום, זיין גרעסטע האפענונג, איך האב גערעדט צו אים און דער בחור האט געוויינט צו מיר בכיות, אונז זענען געווען זיצן דארט אין טרעם יעצט פון דריי אינמיטן די נאכט ביז דאס האט זיך געצויגן. ער זאגט מיר, אויב איז דא איין זאך וואס איך וויל, איך וויל קענען גיין צו מיין מאמע איר קענען ארומנעמען, איך וויל גיין צו מיין שוועסטער וואס איז דארטן און איר קענען זאגן אז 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 זי פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, זי דארף זיך נישט לאזן פון די אלע וואס זאגן איר אז זי איז שלעכט און זיי און זיי זיי ווערן געפייניגט. די מעשה האב איך געהערט ווען איך בין דארט געווען, איך בין אהיים געפארן אויף א דינסטאג. דאנערשטאג אינדערפרי האב איך באקומען א phone call פון דעם בחור און איך האב געהערט אז עפעס האט זיך געטוישט, פון דעם יונגערמאן דארף מען זאגן, און ער איז נאך דעמאלטס געווען אין כנישתא חדא. שטעלט זיך ארויס אז ס'איז געווען א court case פון זיין שוועסטער. וואס נישט אז דער טאטע זאל באקומען custody ווייל דער טאטע טאר נישט אריינקומען אין גואטעמאלא נאך מ'האט אים געצווינגען פאר אפאר יאר צוריק עדות צו זאגן קעגן דעם טאטן, אבער custody פאר די מאמע'ס טאטע פון ארץ ישראל, און ער האט עדות געזאגט דארטן, און ער געהאט א chance און א געלעגנהייט צו רעדן מיט דעם שוועסטער און פארברענגן מיט איר. אבער א שטערקערע זאך איז די מציאות פון די מאמע פון דעם קינד האט געהאט זיך אויפגעשטעלט און געמאכט א גאנצע טראסק אין דעם court, פון דעם ווען מ'האט איר געוואלט צונעמען custody פון די זיבן יעריג מיידל, זיבן זעקס, און זי האט געוואלט, זי האט געשריגן אז מ'נעמט איר צו דא איר לעצטע קינד, פינף האט זי שוין פארלוירן יארן צוריק, דעם בחור האט זי פארלוירן אפאר חדשים צוריק, און יעצט גייט זי פארלירן די לעצטע קינד. האט זיך אויפגעשטעלט אין דעם court א איד וואס אסאך חסד זיינע ליגט פארמישט דא, כ'ווייס נישט צו וויל מ'זאל זאגן די נאמען ממילא על איך נישט, און ער האט איר געזאגט וואס הייסט דו האסט דארטן א קינד וואס איז גרייט צו רעדן צו דיר, דער בחור ער וויל רעדן צו דיר, גיי צו צו אים זאג אים אז דו ביסט חסידיש אז דו ביסט צופרידן און גליקליך מיט אים. די מאמע, מיט דעם וואס זי איז אייביג געווען אזא דאס נישט געגאנגען בכלל א קוצו של לב טהור אוועק, פון וואס מען דארף זיך אויפפירן אין די חבורה, האט זי זיך געבראכן, זעענדיג אז זי גייט פארלירן לעצטע קינד, גייט זי גיין צו איר בחור וואס איז א חסידישער בחור, ער זיצט און לערנט, און זי גייט אים זאגן. מיט א רציחה זענען געשטאנען די אנדערע פון אין לב טהור און איר אוועקגעשלעפט אז זאל זיך אפילו פון אים נישט קענען געזעגענען. למעשה מיין איך אויב איך פארשטיי גוט קען מען שוין דעם בחור אליין פארציילן גוטע נייעס ערשט היינט אינדרויסן. כ'וויל איין קלייניקייט צולייגן, איך בין געווען דארט ביי די court, איז ווען עס איז געווען די court פון די זיבן יעריגע מיידל, די איינציגסטע קינד וואס די מאמע האט נאך געהאט, איז געקומען א זיידע באבע פון ארץ ישראל וואס זענען פריי, היטן נישט שבת, און זיי זענען געקומען נעמען custody אויף דעם אייניקל. ווען פארשטייט זיך אונז האט מען געהאט גערעדט צו די זיידע באבע, די זיידע באבע האט געזאגט זיי דארפן נישט זיי זענען גרייט די קינד זאל בלייבן א איד מיט אלעס, זענען גרייט איבערצוגעבן די קינד פאר א אידישע משפחה, די עיקר איז די קינד זאל ארויסקומען פון פון לב טהור. ס'האט זיך געענדיגט די court, איז מען געווען דארט אזוי, מען האט עס אנגערופן די waiting room דארט אונטן, און ס'איז געווען דארט פרויען פון לב טהור, און די מאמע איז ארויסגעקומען, און די מאמע האט פארפירט אז איר קינד גייט צו א מחלל שבת, געוויינט און פארפירט, איז געשטאנען דארט א אינגערמאן איינער, און ער זאגט פאר די מאמע, מאמע טייערע, זאג פאר די דיין שווער און שוויגער וואס זענען געקומען פון ארץ ישראל, דיין מאנ'ס עלטערן, זאג זיי. אז דו ביסט גרייט מיך איבערצוגעבן custody אויפן מיידל, קומט זי אריין צו מיך וואוינען, און זי וועט זיין יעצט אידישליך. אבער איך וויל איר נישט נעמען אויב נאר איך באקום איר לעגאל, איך וויל נישט מארגן זאלסטו מיך קלאגן. זיי באקומען custody יעצט דורך די judge, so די court איז פערטיג. זיי זענען גרייט מיך איבערצוגעבן די קינד, בתנאי אז דו sign סט custody. שום אין אופן. זאגט די מאמע איך פארשטיי נישט, דו שטייסט און דו שרייסט אז די זיידע באלד ווען זיי קומען פון ארץ ישראל גייען נעמען די מיידל צו זיך און די קינד גייט נישט קענען בלייבן א איד. שום אין אופן. דאס איז א זאך וואס ווערט איינגע'חזר'ט דארט אז כאטש די קינדער אין shelters מיט גוים מיט אלעס, אלעס איז בעסער זיין ביי א גוי עסן נבילות און טריפות ווי איידער צו גיין צו א איד וואס איז נישט פון נישט פון דארט. יעצט, אונז האבן אנגעהויבן אז ס'איז זמן חירותינו אין די צייט ווען כלל ישראל איז געווארן אויסגעלייזט. אונז קען מיר, אונז פלענען זענען מיר געגאנגען למעשה לענגער פון די פלאן איז געווען סאך לענגער, אונז קען מיר שרייבן, זיך זעצן און שרייבן א שס אויף וואס גייט פאר לב טהור, איך ווייס נישט וועט ענדיגן, ס'קען זיין מ'דארף נאך אסאך ראשונים און אחרונים דערויף. וואס איך יא זאגן איז, איך בין אהינגעפארן אלס א שרייבער און איך בין נישט צוריק געקומען אליינס, איך בין צוריק געקומען אלס איינער וואס איז פשוט געווען צובראכן, איך האב עס נישט געקענט צוקוקן. איך קען אזויפיל יא זאגן, מקצה שבחו פון א מענטש מעג מען זאגן בפניו, ס'זענען דא דא אידן וואס שלאפן נישט יומם ולילה, זענען נישט מיט זייערע משפחות, ר' שיעשל און צאמבער, ר' אברהם גרינהוט וואס געבט זיך אוועק, יעדע זאך וואס פעלט זיך נאר אויס באמת, ווען מ'איז אין court איז עס אהין און צוריק, ס'דא דארטן א גאנצע ליסטע מיט אנדערע court rooms, זיי לויפן פון איינס צום צווייטן אהין און צוריק, און אינצווישן ווען זיי גייען ארויס ווערן זיי געשטופט און אנגעשריגן בקולות דורך לב טהור און זייערע שליחים. דא קומט מען צוריק צו די בית חבד דארף מען זיצן מיט די lawyers און אהין און צוריק זיין אויף און מען פרובירט נאך ווייסט אריינצושטופן עפעס א טעלעפאן call מיט די קינדער but אינצווישן מוז מען רעדן מיט דעם politician און מיט יענע עסקן און non stop ארום די זייגער איך האב שוין מיטגעהאלטן מיר זענען אנגעקומען נאנט צום זמן דא אין ניו יארק און צום גוט אז איסרי חי גייט זיין א court עפעס א וועג גייט מען פארטרעטן לב די קינדער דארפן ארויסקומען, מוצאי יום טוב פארט מען ארויס. מוצאי יום טוב פארט מען ארויס, און מען דארף פארשטיין דאס איז נישט קיין, ס'איז נישט כאילו די איד דא אויף מיין רעכטע זייט וואס טוט אזוי סאך כאילו ס'איז עפעס זיין פערזענליכע פראבלעם אז ס'איז דא אידישע קינדער וואס ווערן אזוי געפייניגט פון רבי אברהם גרינהוט, און מיט דעם וועל איך ענדיגן, just הכרת הטוב וואס כלל ישראל דארף האבן פאר די אידן וואס זיי טוען. כ'וועל אויך מסיים זיין וואס איך מעין הפתיחה, כ'וויל מודיע זיין פאר כלל ישראל, פאר ווער ס'איז דא, און ווער ס'הערט עס, כל ישראל ערבים, איך האב טאקע משפחה דארט, ממילא אויף א געוויסע חלק האב איך א גרעסערע התחייבות ווי אנדערע, ס'איז דא דארט משפחות, קינדער, וואס האבן נישט קיין גוי לאדם זאל זיך אומקוקן אויף זיי און זיי ארויסנעמען. מ'רעדט דא פון נעמען אידישע קינדער זאלן האבן א געלעגנהייט אויפצואוואקסן אידישע קינדער. מ'זאל וויסן. איך געב איבער די information פאר די מענטשן אז איך זאל נישט דארפן אפגעבן קיין דין וחשבון, די כוחות וויפיל מען קען טון איז באגרעניצט, די טאג איז נאר 24 שעה, די ארבעט איז ממש נישט, מען האט נישט קיין אהנונג, יעדע קינד וואס מען זעט אנקומען קיין ניו יארק, מען האט נישט קיין אהנונג וויפיל הונדערטע שעות, כ'רעד נישט עגמת נפש און קאפ ווייטאג, כ'רעד צייט ס'גייט אריין, אין יעדע ריר ארויסצוברענגען א נפש, כ'רעד נישט יעצט ווען ס'איז מער ווי איין נפש, מ'האט נישט קיין אהנונג ווי מ'שטייט יעצט חול המועד, גאנץ יום טוב, די lawyers מיט זאכן, יעצט איז נישטא קיין court דארט, ס'איז א חגא דבעי, די lawyers, מ'גרייט צו papers, מ'דארף פארן באזוכן אמעריקאנער אידן, די קרעיזי deal מיט יעדעם איינעם, זיכער מאכן יעדע court איז אנגעגרייט, משפחות דארפן קומען נעמען custody, צושטעלן tickets, flights. משפחות קענען נישט קומען אליין, זיי דארפן באגלייטער. יעדער ריר אין זין האבן מיטן אייבערשטנ'ס הילף אז א משפחה זאל קענען, א קינד זאל קענען ארויסקומען. און קיינער זאל נישט מיינען, כ'וויל מודיע זיין, מען טוט נישט גענוג וויפיל מען קען טון. מען זאל וויסן, יעדן טאג לענגער וואס די קינדער זיצן אין די shelter, קען זיין א מעוות שאינו יכול לתקון. מען קען ווען אסאך מער טון, נישט מיט דעם וואס מען, נאכאמאל, מענטשן זענען נייגעריג און מען קען פרעגן, מיט דעם וואס א מענטש קומט פרעגן וואס קען איך העלפן, ניין, דאס איז נישט קיין זאך וואס מען קען העלפן. א מענטש זאל זיך אויפהייבן, קום אהין, קוק, ווער ס'איז געקומען אויף גואטעמאלע פאר א באזוך, פאר א איינמאליגע באזוך, איז געווארן א עסקן, יעצט וואס ער עסקן, נישט יעדער איינער איז פעאיג צו טון אויף יעדע זאך, אבער איך וויל געבן א דוגמא, צושטעלן אז די קינדער זאלן האבן משפחות אויף יום טוב, זעמער אונז נישט געווען פארנומען דערמיט. א איד האט עוסק געווען דערין, כ'גיי נישט זאגן זיין נאמען ווייל כ'ווייס נישט צו ער וויל כ'זאל זאגן זיין נאמען, אבער א איד, וויאזוי איז דער איד געווארן ווארעם? ער איז אראפגעקומען אין גואטעמאלע, ער האט געזען וואס דארט טוט זיך, רבותי איך וויל מודיע זיין, ס'איז דא הונדערטער, בערך כהיום 130 בערך קינדער וואס זענען רובא דרובא, כ'מיין אלע זענען אידישע קינדער, אבער רובא דרובא זענען זיי פון עכטע, מ'רעדט פון אייניקלעך פון גדולים וקדושים, סבותים'ס אייניקלעך, פון אנדערע גדולים, סתם אידישע קינדער, נישט קיין חילוק צו ס'איז גדולים אדער סתם ערליכע אידישע קינדער וואס זענען הפקר כדומן על פני השדה, ס'ליגט די אחריות אויף יעדעם איינעם צוגלייך, מ'זאל וויסן די קינדער זענען האבן נישט קיין מעגליכקייט צו זיין אידן, די רוצחים די רשעים וואס כ'האב פריער דערמאנט, כ'וועל נאכאמאל דערמאנען די נעמען ווייל כ'וויל מ'זאל עס וויסן, משה חיים צבי מלכה ימח שמו וזכרו שם רשעים ירקב. ס'איז נישט דא א איד ביי כלל ישראל וואס האט אזויפיל בלוט אויף זיין הענט ווי די מענטש. די מענטש א גוי, די גויים דארט, די lawyers דארט, די judges דארט, פארשטייען נישט וויאזוי, כ'מיין איין תירוץ וואס קען זיין אז ער איז א שין דלת, זיי פארשטייען נישט, איך האב גערעדט צו א judge דארט וואס איז א judge דרייסיג יאר, ער זאגט מיר איך האב נאך אין מיין דרייסיג יאר history איך האב שוין געהערט אלע מינע abuses וואס קומט ארויף אויפן טיש, אלע מינע abuses אין איין נפש אריין, וואס די קינד האט גארנישט געטון, גארנישט געטון, סתם ווייל דו ביסט בארעכטיגט און דו געוועלטיגסט אויף די נפש, נעמסטו די נפש און דו צוטרענצלסט, דו צונעמסט דעם קינד פיזיש און גייסטיש, דו באראבעוועסט אים זיין לעבן, נעמסט אים אוועק יעדע מינדעסטע זאך וואס א קינד האט ביי אונז ביי די יאר אלט האט נישט א קינד, כ'מיין כ'געב א דוגמא, נישט דאס א ענין, נישטא זאך ווי toys דארט, נישטא זאך ווי toys דארט, נישט חס ושלום איינער זאל מענטש זאל מיינען אז די פראבלעם איז toys, נישטא קיין פראבלעם פון toys, א מענטש האט נישט, א קינד האט נישט דארט קיין, כ'רעד פון קינדער ווייל די קינדער זענען הארצרייסנד זענען נעבעך אומשולדיג, די ערוואקסענע זענען אויך נעבעך געפייניגט, ס'איז אזויפיל אינגעלייט, כ'וויל מ'זאל וויסן, ס'איז דא עסקנים וואס טוען, כ'גיי נישט זאגן אז מ'טוט נישט, מ'טוט נישט גענוג, מ'קען ווען אסאך מער טון, און מ'זאל וויסן אז אין אסאך מצבים פלעגט כלל ישראל איבערגעדרייט ווערן, פארוואס די מציאות איז אזוי אז דא איז אנדערש, כ'ווייס נישט, קען זיין מענטשן פילן אז מ'טוט, כ'וויל דיך מודיע זיין, ווער ס'האט א אידיש הארץ אין זיך זאל וויסן, ס'זיצן איבער הונדרעט קינדער אין גואטעמאלא, פיר שעה אוועק פון דא, און זענען אידישע קינדער מיט אידישע אפשטאם, זענען הפקר, מען קען זיי מאכן פאר אידן, זיי קענען אויפשטעלן אידישע דורות, מען קען זיי צוריק ברענגען זייער לעבן, מער ווייניגער, פאר יעדעם איינעם קען מען, און די אייבערשטער זאל אפהיטן, יעצט איז דא די געלעגנהייט עס צו טון, יעדער ווייסט דאס שטייט שוין באלד דרייסיג יאר, ס'איז נישט געווען די געלעגנהייט, קינדער האבן מענטשן האבן קיינמאל נישט געוואלט פארציילן וואס גייט פאר, קיינער האט נישט גרייט געווען צו פארציילן, זייער שווער געווען אז מען זאל קענען נעמען שריט, ס'איז דא די מעגליכקייט עס צו טון, ס'איז נישט דא גענוג כוחות וואס זאלן טון און העלפן מיטן ארויסראטעווען די קינדער, די אייבערשטער זאל העלפן, פון די אנדערע זייט דארף מען באדאנקן, מען מוז זאגן, איך הער עס אליין פון די קינדער, ס'איז ממש נבהל ונשתומם צו זיין, מען קומט אין בית מדרש, מען זעט בחורים ווי שיין זיי נעמען אויף, זיי גייען צו, זיי געבן שלום, די קינדער, א קינד האט מיר געזאגט, ער איז דא געווען א טאג, נישט פון די וואס זענען דא, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט איך בין עפעס, איך האב אייביג געמיינט איך בין א garbage, וואס א איד קומט צו צו מיר אין בית מדרש, ער געבט מיר שלום, וואס מאכסטו? פרעגט מיך וואס מאכסטו? ער האט געוואוסט, ער עקזיסט נישט, ער איז בכלל נישט קיין בר נש, מען האט נישט קיין, און דאס איז נישט נאר די קינדער, די ערוואקסענע וואס קומען ארויס, די אינגעלייט, זיי קענען האבן א שמייכל אויפן קאפ, מען האט נישט קיין אהנונג, זענען שברי שברים די אינגעלייט, ממש שברי שברים, מען האט זיי בא'גנב'עט זייער לעבן, מען האט זיי גע'רצח'עט זייער לעבן, און זיי קומען אהער, זיי טרייען זיך צאמצוקלויבן, און זיי טרייען אויפצושטעלן א שטוב, זיי טרייען פרנסות מיט זאכן, עס קומט צו דינגען דירות מיט זאכן, א משפחה האט זיך אהערגעצויגן דא אין מאנראו, איך וויל זאגן א זאך, מען האט מיך געקאלט, אן א מספר משפחות האבן מיך געקאלט פרעגן צו זיי דארפן מורא האבן פאר זייערע קינדער ווייל א משפחה נפטר איז ארויסגעקומען און האט אריינגעמופט אין זייער שכינות. כ'וויל חס ושלום קיינעם נישט אוועקמאכן, כ'וויל אבער זאגן איין זאך, אויף די גאס, כ'קען די גאס בצפון, איך קען איינוואוינערס פון די גאס, אויף די גאס וואוינען מענטשן. וואס נאכאמאל יעדער איינער ווייסט ס'איז א שווערע תקופה און ס'מאכט זיך ס'זאגט ס'איז דא שווערע זאכן ס'איז דא פראבלעמען דא אויך ס'איז נישט ס'איז נישט קיין שלימות דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל אויסגעלייזט ווערן. פארוואס באפאלסטו אזוי די משפחה? נאכאמאל א מענטש מעג זיך נאכפרעגן ס'איז א נארמאלע זאך אבער די חקירות און דרישות וויפיל כ'האב געהאט א משפחה וויפיל כ'האב געענטפערט ניין ס'איז נישט גענוג ער דארף אויך איך זאל אים ברענגען ראיות ער וויל כ'זאל ברענגען proof recordings מיט זאכן. כ'האב ממש איינגעהאלטן פאר די משפחה ווייל כ'האב געוואוסט ווי דער מענטש וואוינט. כ'האב אים געוואלט זאגן כ'פארשטיי נישט, דו האסט א שכן וואס וואוינט לעבן דיר מיט סאך גרעסערע פראבלעמען און דו האסט נישט געמופט, דו וואוינסט דארט, דארט בעטסטו נישט, דו ביסט נישט busy, וואס דען? געסטו מיך פאר דיינע קינדער, ביסט מתפלל. נאך אוודאי, איך זאג נאכאמאל, א מענטש דארף האבן שמירה און א מענטש איז בארעכטיגט, אבער מ'דארף געדענקען, ווען א מענטש טוט עס, און די משפחות ווייסן עס, זאלן וויסן אז ס'איז א בחינה אין א געוויסע זין פון שפיכות דמים. יעצט, כ'זאג נישט, א מענטש דארף טון די נארמאלע השתדלות, א טאטע דארף טון נארמאלע השתדלות, אבאכט צו געבן אויף די קינדער, אויף די שכנים, ווער ס'מופט אריין מיט אלעס, אבער אין די זעלבע צייט וואס מ'טוט דאס אז מ'געבט אבאכט אז מ'זאל האבן ערליכע שכנים און די קינדער זאלן האבן ערליכע חברים, אין די זעלבע צייט זאל מען האלטן פאר די אויגן אז דא זענען קינדער וואס זענען ארויסגעקומען, וואס זיי קוקן ארויס פאר אביסל ליכטיגקייט, און און מען זאל ווי מ'זאגט געבן די געלעגנהייט, פארשטייט זיך טאמער ס'איז טאקע שטעלט זיך ארויס אז ס'איז אזוי, גיי צום שכן, פרעג קענסט אים עפעס העלפן, פרעג דיך נאך ביי אים, קענסט אים עפעס אפשר פעלט אים עפעס, געב אים שלום, גיי גיי קומט אין בית מדרש, מאך זיכער ער האט א פלאץ, יעדע קלייניקייט וואס מ'קען. שוין איז איך מיין מ'קען עס נישט זאגן קלארער פון דעם, א גרויס שכוח ר' יעשן די צוויי חשובע יוצאים פון שלום שכנא און מענדל, א גרויסן שכוח און א גוטן מועד.